Ég þekki Guðmund vel. Ég ætla að bjóða áður ég býð honum svona formlega velkominn á svið. Bíddu Gummi. Að þar fer afskaplega heill og góður drengur og þú getur kannski sagt þeim nokkra sögur á okkur félagunum úr hjólaferðum með Rinkeby og eftir. En takk fyrir mig, eigið bara frábæran dag. Gjörðu svo vel Guðmundur Ásgeirsson og takk fyrir mig. Nú þarf ég að hækka mikrofóninn aftur, Ragnar. Takk fyrir þetta, Raggi. Já, við erum búin að þekkjast lengi og gott að fá þig í þennan málaflokk með okkur. Þessa baráttu sem við erum búin að heyja í fjölda ára og mun halda áfram. Baráttuna gegn ofbeldi. Ég var búin að semja svaka ræðu. Ég vissi ekki hvað það að tala lengi, sko. Þannig að tími minn farinn. Ég ætla nú samt að leyfa mér að aðeins að slá á létta strengi áður en við byrjum prógrammið. Ég ætla að segja ykkur smá sögu. Ég hamingjusamlega giftur og búinn að vera þar lengi og kona mín í lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og við höfum svona fylgst í gegnum lífið í löggustarfinu og hennar svona megin fókus síðustu árin hefur verið ofbeldi, heimilisofbeldi, ofbeldi barna og allt sem snýr að því. Og við vorum stödd erlendis á ráðstefnu fyrir nokkrum árum síðan og vorum með erindi þar og yfirmaður minn, hann kynnir okkur fyrir ráðstefnugestum á þessa leið. Þóra, ég ekki að fara að segja neina slæma sögu, sko. Hún hérna í salnum. Hún kynnir sem sagt okkur fyrir ráðstefnugestum á þessa leið. This is Þóra, and she is an expert in domestic violence, and this is her husband. Þannig að hún var handtekinn og ég átti bara frí. En tíminn líður og ég ætla að fara yfir nokkuð praktísk atriði áður en við byrjum. Kannski grunnþörfin okkar, næring. Allir búin að fá sér morgunbita hérna. Þið sem eruð í streymi, mistuð af því. Það verður boðið upp á kaffi í kaffihléum og hvað kemur á eftir næringu, það klósettið.
klósett hér fram í forsal og klósett fram í anddyri. Í hádegishléinu þá verður sem sagt hægt að kaupa mat á Hótel Barnum, samlokur og eitthvað og síðan á Vox veitingahúsinu og svo eru veitingastaðir hérna í nágrenninu. Það táknmálstúlkun hérna í gangi, texti rúllar á streyminu. Fatahengi hérna frammi ef ykkur vantar hérna pláss fyrir yfirhafnir. Og síðast en ekki síst, svo við höldum prógramið og við séum komin aðeins svo seint að biðja þá sem eru með erindi að halda sér í tímaramman. Það eru tímaverðir hér á borðið fyrir framan mig, þannig að þið fáið gullspjald og svo rauðspjald, þá er bara búið. Ég vil síðan bara enda á þeim orðum áður en við byrjum prógramið endanlega að við erum öll hér inni sem tengist ofbeldi á einhvern hátt. Það eru þolendur, það eru gerendur, það eru aðstandendur, það er lögreglan, það er heilbrigðisstarfsfólk, það er öll flóran. Og þetta er viðkvæmt fundarefni sem við erum að fara að fjalla í dag og ég bið ykkur bara að virða skoðanir hvors annars og sýna kurteisi í garð allar sem hér í dag. En við skulum nýta daginn vel, tölum saman, hlustum, við erum heiðarleg það sem við byrjum að fara og þá held ég að þessi dagur skili góðum árangri. Að því sögðu þá ætla ég að bjóða Rannveigu Þórisdóttur hingað í púlt, sviðsstjóra þjónustusviðs ríkislögstjóra, en hún ætlar að fara yfir líkamsmeiðingar, kynferðisofbeldi og manndráp, hvernig eru ofbeldisbrot á Íslandi. Gjörðu svo vel, Rannveig. Lækkast aftur. Takk. Góðan daginn. Og takk kærlega Gummi fyrir þetta. Og bara takk fyrir að bjóða mér og leyfa mér að taka þátt í þessu mikilvæga samtali sem við ætlum að eiga hérna í dag. Ofbeldi er náttúrulega, eins og við höfum rætt hérna, viðamikið samfélagsmein sem hefur fylgt okkur, held ég, bara alla tíð. En þó að það hafi fylgt okkur, þá er ekki þar með sagt að við viljum sætta okkur við það og sætta okkur við að þetta sé bara til staðar. Við getum gert ýmislegt til að vinna gegn því og í þeirri viðleitni var boðað til þessa landssamráðsfundar og náttúrulega bara sérstaklega ánægjulegt að sjá alla þá frábæru sérfræðinga sem hérna eru samankomnir til að læra, til að tala saman, til að skoða hvernig við getum notað þá þekkingu sem hefur skapast víða til að finna lausnir. Mitt hlutverk í dag er kannski svona einhverju leyti að setja tóninn. Ég veit ekki hvort að það megi segja þetta, en ég held samt að einhverju leyti líka geti þetta orðið dauði með slæðum, alveg svo stundum sagt. Ég verð með mikla tannasúpu, með mikið af upplýsingum. Ég ætla að reyna að koma á framfæri svona þannig að það sitji eitthvað eftir. En það verður líka hægt þá vonandi að dreifa þessum upplýsingum eftir á og þannig getur svona rýnt aðeins betur í þessu gögn. En svona megin markmiðið er ekki kannski að greina orsakir ofbeldis eða neitt slíkt, heldur að reyna að ná svona kannski 60.000 feta mynd af því hvað gögn lögreglu geta sagt okkur stöðu ofbeldis í dag. En ofbeldi er ekki bara eitthvað eitt fyrirbæri. Ofbeldi er viðamikið fyrirbæri og hefur óhemju margar birtingarmyndir. Ég ætla ekki að fara að útskýra það fyrir ykkur af því að þið vitið örugglega flest meira skilgreiningar heldur en ég. En mér fannst svona kannski samt mikilvægt að ramma mig aðeins inn og mína nálgun fyrir ykkur. Ég svona bara leitaði þess og náðir einn eða tveir vefjarins af því að þeir bara hafa gert þetta óbúslega vel og sett fram flottar skilgreiningar á ofbeldi. En oftast erum við að tala ofbeldi sem svona eitthvað fyrirbæri þar sem einhver gerir eitthvað viljandi til að meiða eða láta öðrum líða illa. Síðan eru náttúrulega mjög margar birtingarmyndir, það er líkamlegt, það er andlegt, það er heimilisofbeldi, það er kynferðisofbeldi, það er stafrænt ofbeldi, mansal, eltirhellir og ég geti haldið lengi áfram. Það sem ég ætla svona kannski að fá að horfa í sérstaklega eru þá eins og ég sagði gögn lögreglu. Við nálgumst upplýsingarnar út frá svona kannski tveimur sjónarhornum. Við erum með annars vegar þolendakönnun lögreglu sem er þá í rauninni leið okkar til að spurja fólk út í samfélaginu
hvort og þá hvernig það upplifir ofbeldi. Þar eru við kannski ekki bundin lagalegum skilgreiningum, heldur við erum að horfa á upplifun fólksins sjálfs. Síðan erum við líka með bara gögn lögreglu, málaskrá lögreglu, þar sem við erum þá með upplýsingar þau afbrot sem að koma fram, sem eru tilkynnt. Og ég ætla að skoða þessar 2 birtingarmyndir. En til að byrja aðeins á þolendakönnuninni, þá í þolendakönnun við spurjum út í nokkrar tegundir ofbeldis og við spurjum reyndar út í fleiri tegundir heldur en þessar sem ég er með uppi hérna, en ég ákvað að velja þessar 4 tegundir af því að við höfum verið að spurja reglulega og lengi þessar tegundir ofbeldis, þannig að ég fæ þá út úr gögnunum kannski aðeins skýrari mynd heldur en ef við erum að bæta alltaf við spurningum og eitthvað álíka. En það sem við erum þá, okkar skilgreining þá að spurja út í líkamlegt ofbeldi og þá spurjum við út í ofbeldi á síðasta ári. Stundum og mjög oft í rannsóknum við verið að spurja reynslu yfir ævina, þannig oft við heyrum þessar rosalega háu tölur hlutfall fólk sem hefur orðið fyrir ykkur ofbeldi, þá verið að spurja ævireynslu sem alveg líka mjög góð aðferð, en við höfum ákveðið að vera svolítið að horfa í bara reynslu síðasta árs sem sýnir þá líka bara hvað að gerast reglubundið. Og þá spurjum við út í líkamslegt ofbeldi, við spurjum út í kynferðisofbeldi, við spurjum út í ofbeldi af hálfu maka eða fyrrum maka og við spurjum líka út í stafrænt ofbeldi. Og í stafræna ofbeldinu og heimilisofbeldinu þá erum við líka að taka með hótanir. Þannig að þá sjáum við kannski hvaðan þessi gögn eru að koma. Þolendakönnun eru upplýsingar sem að lögregla safnar árlega og við erum í rauninni búin að safna með reglubundnum hætti frá því 2007. En ég ætla að nota gögn frá 2017 eða 2019 til 2025. En þá ég með nokkuð stórt gagnasafn, ég með yfir 20.000 svör sem að gefur þá líka dýpri mynd og oft erum við bara með kannski 1.500 til 2.000 svör árlega, en með að skoða þetta heildrænt að fá kannski meiri möguleika á greiningu. Þetta könnun sem framkvæmd árlega og nær til 50 til 60%, eða við erum með 50 til 60% svarhlutfall og þetta eru 18 ára eldri svarendur. Það eru annmarkar á þessari könnun, þó hún gefi mjög góða mynd, þá hún eingöngu send út á íslensku, þannig að það aðeins takmarkar aðgengi ákveðinna hópa að þessari könnun og þetta netpanel, þannig að jaðarhópar, einstaklingar í jaðarhópum eru útilokaðir úr þessari könnun eða eiga síður eða taka síður þátt. En þetta í rauninni bara það sem kannski á við flestar rannsóknir, að við eigum oft mjög erfitt með þessari aðferðafræði að ná til allra hópa. En þessi gögn segja samt svolítið góða sögu og ítarlega sögu kannski þennan hóp sem er daglegt líf meirihluta Íslendinga. Og þá kannski bara fyrsta spurningin, hvað geta þessi gögn sagt okkur, hvað segja þau okkur þessar birtingarmyndir? Þegar við skoðum þetta heilt yfir og bara sem tökum öll ofbeldisbrot saman, þá sjáum við að 7% Íslendinga upplifa ofbeldi árlega, einhverja tegund, sem þýðir að þetta 20 til 30.000 manns kannski á hverju ári. Og þarna erum við bara að tala þessar tegundir ofbeldi sem við spyrjum svo eru til aðra tegundir líka sem að vafalaust fleiri upplifa. Þannig að þetta stór hópur sem þarna undir. Við sjáum að ég setti til gamans bara aðeins þróunina undanfarin ár og það hafa ekki orðið marktækar breytingar. Við sjáum, þó við förum að síða eftir, við sjáum aukningu í tilkynntum ofbeldisbrotum, þá sjáum við almennt ekki þessum gögnum að það hafi orðið aukning. Þetta ekki, þó þetta séu smá sveiflur, þá þetta ekki marktæk breyting nema þarna á COVID-tímanum, sem mjög áhugavert. Að á einu ári þá sjáum við í nánast öllum málaflokkum að þá dregur úr ofbeldi. Það eykst, stafræna ofbeldi jókst, heimilisofbeldi hélst stöðugt og jókst kannski aðeins, en kynferðisofbeldi og líkamlegt ofbeldi það dró úr því á þessum tíma. Sem áhugavert að því sem sýnir þá að ofbeldi ekki fasti. Það eru ytri þættir sem geta haft alveg gríðarleg áhrif á tíðnina. Ég ætla ekki að dvelja mikið við þetta, en það sem við sjáum, ég sé líður tíminn hratt, að þegar við skoðum einstaka, gröfum okkur niður á birtingarmyndirnar,
að þá þetta svona milli 2–3% þátttakanda sem að verða fyrir þá mismunandi tegundum ofbeldis á hverju ári. Sem að segir okkur þá líka það að einhver hluta hópsins að verða fyrir fleiri en einni tegund ofbeldi og þarna ætla ég að minna á líka, ég ekki að spyrja hversu oft þú varst fyrir, heldur við erum bara að spyrja, varstu fyrir? Svo höfum við stundum verið að spyrja út í tíðnina og hún mjög breytileg í þessum könnunum. En það svona flestir verða fyrir einni tegund af ofbeldi, en það alveg 1% sem að verða fyrir fleiri en einni tegund og hérna næstu 2%. Og þetta svipað hjá körlum og konum, en konur eru aðeins líklegri til að segja að þær hafa orðið fyrir fleiri en einni tegund af ofbeldi. Og líklega það vegna þess að oft svona, það kannski fjallað annars vegar heimilisofbeldi og hins vegar kynferðis- eða líkamlegt ofbeldi og þá getur verið jafnvel að það sé verið að tala sama atvikið. Að þið sjáið þið leggið þessar tölur saman þá það aðeins hærra heldur en 7%. En það sem kannski áhugavert að skoða hverjir að verða fyrir þessu ofbeldi sem við erum að tala í þessum gögnum. Það mjög algengt að við skoðum og fjöllum kyn og oft talað að konur verði fyrir ofbeldi og kallar beita því. En samkvæmt þessu gögnum að þá alveg ljóst að bæði kallar og konur verða fyrir ofbeldi. Það marktækur munur á milli hópa, eða sem sagt konur marktæk líklegri til að verða fyrir ofbeldi, en það 6% kalla og tæplega 8% kvenna verða árlega fyrir einhverju tegund af þessum ofbeldisbrotum sem við erum að tala Þegar við skoðum þá hvaða tegundir það ef við skoðum birtingamyndirnar, þá áhugavert að sjá að það marktækur munur, sem konur marktæk líklegri til að verða fyrir kynferðisofbeldi og fyrir heimilisofbeldi, en það ekki munur á líkum á því að konur verða fyrir líkamlegu ofbeldi eða fyrir stafrænu ofbeldi. Kallar og konur jafn líklegri til að verða fyrir stafrænu ofbeldi eða hótunum slíkt og líkamlegu ofbeldi. Þegar við skoðum þessi reynslu eftir aldri, við sjáum að það eftir kyni ekkert mikill munur, en þá mjög áhugavert að skoða eftir aldri af því þar sjáum við allt aðra mynd. Og mér finnst þetta mjög áhugavert og að skoða svona ef þið hafa áhuga á aðferðafræði þá getum við sagt að aldur útskýrir í rauninni 20% dreifingu ofbeldisbrota. Sem þýðir það að í rauninni þá bara ef við vitum aldur þá eigum við auðveldara með að spá fyrir líkur á að verða fyrir broti og þið sjáum þarna að ofbeldisbrot rosalega tengd úr yngstu kynslóðinni. Ég ætla að minna þarna að við erum bara með frá 18 ára. Ég ekki viss það hvernig myndi líta út ef við værum með yngri hópa. Ég gæti trúa að það væri aðeins lægra hlutfall í yngri hópum, yngri en 18 ára. En þannig að líklegast með við þetta þá bara 18–25 ára langlíklegastir til að verða fyrir einhvers konar ofbeldisbroti á hverju ári. Og þetta gríðarlega háar tölur, þetta 18% einstaklinga á þessum aldri. Ég var einhvers staðar í gögnunum mínum búin að umreikna hvað þetta var sirka mikið með við aldurshópinn. Ég bara finn það ekki hérna. Þetta örugglega svona, það örugglega 4.000 einstaklingar í þessum aldurshópum sem að verða fyrir meira 5.000 einstaklingar á þessum aldri sem verða árlega fyrir ofbeldi. Og ef maður skoðar síðan eftir kyni, þá þetta 14% kalla á þessum aldri og yfir 22% kvenna á þessum aldri sem að verða fyrir ofbeldi einu sinni eða oftar eða einn eða fleiri tegunda ofbeldi á ári. Þannig að þetta mjög háar tölur og þarna sjáum við að það bara mjög sterkur marktækur munur á milli þessa yngsta aldurshópar og hinna aldurshópana. Og ef við skoðum þetta aðeins nánar, ég var aðeins að reyna að vera ekki alltaf bara endalaust með einhverja súlur og glærur og smá texta, ég vona að svona létta ykkur og gleði ykkur smá. En þegar við skoðum þetta eftir aldri og brotategundum að þá sjáum við ennþá hærri tölur og sérstaklega til dæmis að svo var þetta kynferðisofbeldi að 16% ungra kvenna eða kvenna á aldrinum 18–25 ára upplifa kynferðisofbeldi árlega. Mjög há tala. Mjög hátíðinni. Og kallmenn, það hæsta gildi á þeim ofbeldisbrotunum 7% kalla verða fyrir ofbeldisbroti árlega á aldrinum 18–25 ára. Og það sem kannski bara sérstaklega áhugavert þarna, eins og við sáum með COVID að þá líka dregur úr tíðni eða reynslu af ofbeldi með
aldri og þetta mjög þekkt innan fræðanna, þetta ekki einhver ný sannindi sem ég að segja ykkur hérna. Þetta oft svona tengt við lífstílskenningar og þá bæði, auðvitað það ekki aldurinn sem lætur þetta gerast heldur, það lífstílinn, það í hvaða aðstæðum fólk kannski á þessum aldri, það meira að vera að skemmta sér, það meira kannski áfengi og kannski aðstæður þar sem ekki þessir svona bufferar eða þessi verndandi þættir líka til staðar. En sem segir okkur aftur líka að það hægt að gera ýmislegt til að vinna gegn ofbeldi, af því að það svona breytilegt. Ef það væri fasti þá myndi myndin aldrei breytast. En ef við skoðum aðeins nánar þá spyrjum við í þolendakönnun líka út í tekjur og bara áhugavert að skoða og við sjáum að það margt munur eftir tekjum og auðvitað getur þarna verið bara ennþá reynt eða ennþá þá áhrif af bara aldri. Yngra fólk með lægri tekjur heldur en þeir sem eldri eru. Það tengsl með menntun sem aftur líklegast tengist aldrinum að einhverju leyti. Þeir sem með minni menntun líklegri til að hafa orðið þolendur ofbeldis heldur en þeir sem eldri eru. En ef við skoðum eftir búsetu, þetta náttúrulega frekar svona róbust skilgreining, það bara höfuðborg landsbyggð, það bara A eða B. En þar ekki marktakamunur. Þannig að ofbeldi alls staðar. Þetta ekki bara bundið við miðborg Reykjavíkur, þó flestir séu hræddastir þar, þá ofbeldi, það fyrirfinnst alls staðar. Við höfum líka frá 2023 spurt út í aðra þætti og þannig ég get bara sýnt fyrir styttra tímabil hér. Við höfum spurt út í til dæmis uppruna, þá spurjum við uppruna foreldra og uppruna svaranda og þar kemur í ljós að það marktakamunur eftir uppruna. Þetta ekki sterkur, þetta við 0,05 en það samt, þetta marktakamunur að einstaklingar sem af erlendum uppruna líklegri til að hafa upplifað ofbeldi heldur en þeir sem með íslenskan uppruna. Og þarna við ekki að tala ríkisfang heldur bakgrunn, fæðingarstað foreldra og eigin fæðingarstað. Og við spyrjum líka út í hinseginleika og það líka marktakamunur. Þeir sem upplifa sig eða skilgreina sig hinsegin líklegri til að verða fyrir ofbeldi heldur en þeir sem ekki skilgreina sig hinsegin. Þannig að það líka sýnir að það ofbeldi breytilegt á milli hópa og upplifunin breytileg. En til að fara kannski svona taka þá aðra nálgun á þessu gögn þá hef ég líka skoðað tilkynnt brot í gögnum lögreglu. Og þá erum við komin í rauninni á allt annan stað og við erum að nálgast gögnin með allt öðrum hætti. Þá erum við að skoða í rauninni það sem lagalega skilgreint sem ofbeldi. Og það ekkert endilega alltaf sama hvernig fólk upplifir það og hvernig lögin skilgreina. Það sem ég þá að reyna að taka saman ekki að því við erum svolítið gjörn á að vera alltaf að tala einstaka brotaflokka eða einstaka lagakafla. Ég að prófa að taka saman líka bara að horfa á þessa tvo kafla, bara kynferðisbrotakaflann og ofbeldisbrotakaflann, 12. og 13. kafla eða 12. og 13. kafla hegningarlaganna og skoða þá saman til að fá aðeins svona stærri og svona, meiri svona, herra upp. Og þetta þá gögn sem berast lögreglu, þetta upplýsingar sem við vitum og við vitum úr þolendakönnunum að lögregla veit kannski bara 20 til, svona cirka 20% kynferðisbrota og kannski 60% ofbeldisbrota. Hitt ekki tilkynnt til okkar. Þetta svona það sem við sjáum, þetta mjög breytilegt á milli ára, en þetta svona heildar, það sem við vitum svona heilt yfir. En auðvitað, báðar myndirnar segja okkur samt mjög mikið. Og svona bara áður en við höldum áfram, þegar við erum að vinna með gögnin, þá erum við að vinna með svona ákveðna mæli einingar. Þegar við tölum brot, þá þetta atvik sem á sér stað á ákveðnum tíma og ákveðnum aðila og fleiri en einn fremja sama brotið, þá telst samt bara brotið einu sinni. Mál heldur síðan utan mörg atvik og þið fá að vita eftir smástund af hverju ég útskýra þetta fyrir ykkur, svona smá spenna hérna. Og það sem síðan, þá erum við að fjalla þau atvik sem skráð undir þessa brotaflokka í málaskrá lögreglu. Það ofbeldi finnst kannski og það gerist en svo getur verið að þessi flokka með öðrum hætti. Það getur verið flokka bara sem útkall út af einhverju öðru og það fer svolítið eftir bara líka hvaða kennsl lögreglan ber á atvikinu á hverjum tíma. Og þegar við tölum gruna þá það einstaklingar sem eru grunaðir brotin en það ekki þar með
sagt að þeir verði ákærðir eða hafi verið ákærðir fyrir brotin. Og þegar við tölum einstaklingana þá hver einstaklingur bara talin einu sinni ári. Þannig að það hefur líka eins áhrif á myndina að því ef maður myndi telja eftir hverju einasta skipti þá fyrir yngra fólki að hafa miklu meira áhrif á myndina. En svona til að útskýra þess þá þegar við horfum á gögn lögreglu að þá sjáum við eins og ég sagði áðan að þá sjáum við verulega fjölgun tilkynninga. Og ég hef alltaf viljað tala þetta sem gríðarlegan árangur lögreglu. Lögregla hefur lagt gríðarlega áherslu á það á málaflokkinn og þá sérstaklega ofbeldi í nánum samböndum, heimilisofbeldi og svo yfirleitt talað Og ég held að og við sjáum merkjum það í gögnum lögreglu, í þolendakönnun að það að aukast tíðni tilkynninga, þannig að það eru fleira tilkynna og það árangur af því við viljum fá málin upp á borðið til að geta byrjað að vinna með þau. En það sem áhugavert líka að því að appelsínugula þið sjáum þess að neðri dökkbláa línan kynferðisofbeldið og efri aðeins ljósbláari sem náttúrulega þetta svona byrjandamistök sem ég að gera þarna með allt og líka liti að það ofbeldisbrotin að þið sjáum að kynferðisbrotunum svona kannski ekki að fjölga eins mikið en aðeins ofbeldisbrotunum fjölga mikið meira en þið sjáum að appelsínugula línan sem þá fjöldi mála hún hækkar ekki af mikið og færist nær bláu línunni. Og það kannski því að við erum að sjá oftar fleiri ofbeldistegundir í sama málinu. Og það kannski svona hluti af þessu með heimilisofbeldi að einu sinni þá var kannski bara annarkvort kynferðisbrot eða ofbeldi en núna erum við að skrá allt sem að eiga sér stað. Það bara verið að fara eftir í rauninni öllum brotunum sem eiga sér stað, ekki bara einhver einu. Þannig að það svona kannski skýringin á þessu. En þó að við séum að segja að kannski raunaukningin ekkert svona mikil í svona heildarfjölda ofbeldisbrota, þá það sannarlega þannig að við erum að sjá aukningu í alvarlegri brotum. Þannig að þó að svona heildin sé kannski ekki að breytast, að þá sjáum við það og við sjáum til dæmis sérstaklega við horfum á það sem að fellur undir 218. greinina, ég er búin að fella saman bæði fyrstu og öðru málsgrein, að við sjáum verulega mikla aukningu. Og við sjáum líka þó þetta séu mjög lágar tölur sem betur fer þá manndráp mjög sjaldgæf á Íslandi og tilraunir manndráps mjög sjaldgæf að þá erum við að sjá mikla breytingar núna síðastliðin 5 ár. Og ef við spáum bara að skoða þannig manndrápstölurnar þá þetta tvöföldun á milli tímabila. Aftur bara þetta mjög lágar tölur og hluti geta breyst hratt en þetta ekki góðar vísbendingar. Þannig að það alveg sannarlega verk að vinna. En ef við skoðum aðeins nánar hverja þá líka fjölda grunara þá sjáum við að þetta 2000 manns, 2100 einstaklingar sem grunaðir ofbeldisbrot hverju ári. Náttúrulega eðli málsins samkvæmt þá það færri í kynferðisbrotum heldur en í ofbeldisbrotum en svona samtals þetta rúmlega 2000 manns. En ef við spáum og skoðum aðeins þá hverjir þetta á bakvið þessi tölur að eins og tölum áðan að þá brotaþolar bæði karlar og konur en við sjáum í gögnum lögreglu að þar gerendur eða grunaðir í ofbeldisbrotum í miklu meirihluta karlar. Þetta 80% grunara karlmenn, 20% grunara konur. Þannig að þarna snýst myndin aðeins við. En aftur minni á þetta bara brotin og upplýsingar sem við með. Þetta ekki reynsla, við erum ekki að spyrja út í hegðun almennings. Þegar við skoðum eftir brotaflokkum þá sjáum við að myndin breytist aðeins að þarna sjáum við að konur líklegri til að vera grunaðar ofbeldisbrot heldur en kynferðisbrot en í báðum flokkum karlmenn ennþá í miklu meirihluta og fara yfir 90% grunara í kynferðisbrotum. Ef við skoðum þetta eftir aldri þá sjáum við líka aðra mynd heldur en við sáum í brotaþolakönnuninni. Því að núna sjáum við ég bara með 22. Ég skal bara hraða mér. Já, alveg búin. Já, þá sjáum við að gerendur, grunaðir gerendur eldri heldur en þolendur. Og þetta ekki ný vísindi heldur, þetta eitthvað sem mjög vel þekkt bara almennt úr rannsóknum að gerendur í ofbeldisbrotum eldri heldur en þeir sem verða fyrir ofbeldisbrotum þeirra. Og við sjáum það sem kannski áhugavert að aldursdreifingin á gerendum, konum og körlum mjög svipuð. Þannig að þarna það ekki munur þarna á milli.
Og síðan bara á lokum bara til að svona, að því ég var með það í þolendakönnuninni, þá ef við skoðum ríkisfang, að þá eru langflestir þeirra sem eru grunaðir ofbeldisbrot á Íslandi með íslenskt ríkisfang eða og yfir 70%. Svo kannski bara svona lokum bara rétt til að fá að draga þetta saman, að þá það bara þannig að með við þetta þá gríðarlega stór hópur einstaklinga sem verða fyrir ofbeldi á hverju ári. Ég ekki að segja ykkur ný tíðindi, en kannski að ramma aðeins inn þessar upplýsingar betur heldur en við höfum haft oft áður. Flestir verða bara fyrir einni tegund brots en geta orðið fyrir ítrekuðu ofbeldi, og það eru þó að karlar og konur verða bæði fyrir ofbeldi, þá eru marktrækt fleiri konur sem verða fyrir ofbeldi en karlar. Og það eru mjög sterkt tengsl á milli ofbeldis og aldurs, og í rauninni langflestir þeirra sem að verða fyrir ofbeldi eru á aldrinum 18–25 ára. En tengsl við aðra svona bakgrunnsþætti eru veik, en það eru kannski aðrir þættir sem að útskýra ofbeldi miklu frekar heldur en þessir þættir sem við höfum í þessari könnun. Og yfir 2000 einstaklingar eru grunaðir ofbeldi árlega, og mikill meirihluti þeirra eru karlmenn og flestir eru á aldrinum 26–35 ára. Ég vona að þessi gögn geti aðeins svona hjálpað ykkur í umræðunni í dag. Alveg ég sagði þann, þetta mikil súpa af gögnum, við gætum reynda miðla eitthvað til ykkar ef þið hafið áhuga að viljið nýta ykkur eitthvað í samtölum í dag, og svo ég á staðnum ef þið viljið spyrja. Takk fyrir mig. Kærar þakkir, Rannveig. Tölurnar tala sínu máli. Það svolítið skrítið að segja frá því að ég búinn að vera í lögreglunni 38 ár, fann að telja niður. Og þegar ég byrjaði sem ungur maður í lögreglunni þá það allavega mín tilfinning að ofbeldismálin hafa orðið grófari. Þau eru orðin erfiðari. Og þetta þróunin sem við erum búin að horfa upp á síðustu ár, en auðvitað seint á síðustu öld, þá var ekki sama skráning, fólk tilkynnti ekki þessi brot, þannig að við áttum okkur ekki alveg á fjölda, en málin eru orðin alvarlegri. Áföll og ofbeldi og mögulegar afleiðingar þess, Sólveig Fríða Kennisted, sérfræðingur í klínískri sálfræði og geðsviði Landspítalans, með næsta erindi, gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Ég heiti Sólveig Fríða og starfa sem sálfræðingur á réttar- og öryggisgæslu Landspítala og hef einnig starfað í mörg ár hjá Fangelsismálastofnun. Og mínu erindi ég svolítið að skoða þessa spurningu, af hverju beitir fólk ofbeldi, en svörin við því geta verið margvísleg. Mér langar aðeins að rýna í hvernig áföll geta haft áhrif á slíka hegðun. Í þessu erindi ég ekki að réttlæta ofbeldi á neinn hátt eða að sjúkdómsvæða ofbeldi. Hins vegar bara held ég að sé mikilvægt að við getum skoðað hvernig áföll geta haft áhrif á slíka hegðun. Það voru skilgreiningar áðan, þannig ég ætla ekkert endilega bara varpa að Alþjóðaheilbrigðisstofnun skilgreini ofbeldi sem ákveðið form af ásetningsbundinni hegðun í formi valdbeitingar gagnvart sjálfum sér eða öðrum, og bara eins og kom fram að birtingarmyndir geta verið alls konar, en þó það sé algengt að segja ofbeldi sé þannig að það sé alltaf ásetningur til staðar, má alveg draga í efa hvort það sé alltaf skýr, hvort það sé ásetningur sé alltaf skýr. DSM-5 sem bandarískt greiningarkerfi skilgreinir áfall sem atburð sem einstaklingur verður fyrir, verður vitni að eða fær vitneskju sem ógnar lífi eða veldur dauðsfalli eða alvarlegum áverka. ICD-11 sem greiningarkerfi Alþjóðaheilbrigðisstofnunar áfall skilgreint sem streituvaldandi atburður eða röð atburða sem sérstaklega ógnvekjandi eða hörmulegir. Og áfall getur bara kallað fjölbreytt tilfinningaviðbrögð og leitt til margs konar afleiðingar. En það kannski óhætt að segja að flestir upplifa áfall einhvern tímann á lífsleiðinni, og takast á við erfiðleika bara hluti af því að byggja upp ákveðna seiglu við erfiðum verkefnum sem lífið hefur upp á að bjóða. Þannig að við erum með innbyggt viðbragðskerfi sem virkjast þegar við upplifum ógn. Þannig að við skynjum ógn sem sendir skilaboð til amygdölunnar, sem sendir svo boð í heilastofninn og losar þá boðefni sem virkjar þetta streitukerfi, fight, flight, freeze, sem kannski margir kannast við, eða flótta, flýja, berjast.
Svo þegar hættan er að fara að líða hjá, þá koma skilaboð til framheila sem sendir aftur skilaboð til amygdölunar að við róum okkur niður. Það ef að svona klassískt dæmi kannski ef einhver svínar fyrir okkur, þá er mjög líklegt að þetta kerfi kikkar inn og þetta getur gerst bara mjög snöggt. Hins vegar, þegar streituástand varir lengi eða ógnir ítrekað koma upp og jafnvel takmörk upplifun og ró og öryggi, þá getur þetta kerfi litið aðeins öðruvísi út. Þannig að eins og í fyrra dæminu, þá er ógn skynjuð, en hvað það er sem við skynjum sig ógn getur bæði verið ómeðvitað og meðvitað. Þannig að til dæmis getur óunnið áfall þróað með þessi sterkt skilyrt viðbragð við einhverjum áfallakveikjum, hvort sem það eru meðvitaðar eða ómeðvitaðar. Þannig eins og áðan þá bara virkja þessi kveikjur amygdölunar, sendið þessi skilaboð frá sér, ólíkt samt eins og í fyrra dæminu, þá koma þessi skilaboð að hætta sig lið hjá ekki til staðar til amygdölunar, þannig að hún verður oft mjög óreguleruð og ofur viðbröðin og þannig getur einstaklingur oft upplifað mjög sterkt tilfinningaviðbrögð án þess að framheilinn eða við getum sefjað þetta kerfi. Og í því samhengi er líka þá bara mikilvægt að spyrja fólk hvað er að gerast akkurat núna sem leiðir til þess að þetta viðbragð sé í gangi. En það er bara rosa mikilvægt líka að taka fram að áfall eitt og sér það er ekki línulegt tengsl milli áfalla og ofbeldishegðunar. Því að flestir sem lenda í áfalli eða verða fyrir áfalli beita ekki ofbeldi. Og Þráinn mun aðeins koma inn á það í sínu erindi. En við vitum hins vegar að niðurstöður ACE eða Adversive Childhood Experience bendir á þegar áfall eins og vanræksla, líkamlegt, kynferðislegt eða andlegt ofbeldi er endurtekið eða veitt af umönnunaraðila sem er ætlað að veita öryggi, þá getur þetta kerfi orðið til þess að börn og ungmenni til dæmis fá ekki jafn tækifæri til að þroska og byggja upp heilbrigðar leiðir til að takast á við erfiðar aðstæður. Og þar af leiðandi getur það haft meðal annars á ofbeldishegðun og annan vanda. En ákvað að taka hérna nokkur þættir sem geta haft áhrif á ofbeldishegðun. Þannig að dæmin því eru til dæmis hvatar og það tengist á einhverjum ávinningi, hvort sem er efnislegur eða andlegur, ná yfirhöndum yfir einhverju eða einhverjum, viðhalda ákveðnu stöðu eða forðast óþægindi. Það er einhver tilgangur með ofbeldinu og getur kannski jafnvel slík hegðun getur orðið svona normaliseru og orðið bara hluti af bjargráðakerfi fólks. Svo erum við með þetta skortur og bremsu eða innri stoppara, af því að það er einhver ástæða fyrir að við beitum ekki ofbeldi. Og inn í því samhengi hefur verið til dæmis talað að þegar fólk skortir kannski ákveðna samhygð eða getur til að setja sig í spor annarra, viðhorf geta mótast eða sjá kannski líka ekki heildarmyndina, því að í ógninni erum við svolítið upptekin af okkur og hvort sem það er þá meðvitað eða ómeðvitað og þá getum við bara að fara að réttlæta kannski ofbeldishegðun sem hluti af því sem ég tel mig þurfa að vera að gera. Svo er það óstöðugleiki, en þetta eru þættir sem geta haft áhrif á ákvörðunartöku, óstöðugleiki í tilfinningum að hegðun sem getur haft áhrif á rökhugsun og þarna geta ýmsir geðrænir þættir komið inn. Þannig að við getum kannski sagt að áfallasaga getur stækkað bensíntankin, kveikt í ofhitnun vélarinnar og slökkt á bremsunum. Ótti við samkennd, mér finnst þetta mjög mikilvægt hugtak. Því að þegar sumir hafa upplifað áföll, þá geta þau líka lært að tengsl við annað fólk getur verið óöruggt. Þannig að ef að tengsl hafa valdið sársauka, þá getur stuðning annarra jafnvel virkið þetta ógnarkerfi. Og því getur sumir átt erfitt með að treysta á góðvild annarra, getur upplifað jafnvel þennan stuðning sem ógn og SEF-kerfi getur verið mjög tengt ógnarkerfinu. Þannig að viðbrögðin geta verið að forðast aðra eða sýna ógnandi hegðun til þess að ýta fólki frá. Og í þessu samhengi er þá líka mikilvægt að við skoðum þegar við erum í þessu samspili að reyna að styðja fólk að við séum ekki að fremja stuðning eða jafnvel að gera eitthvað sem getur ýtt undir ógnarviðbragðið. Þannig að ótti við samkennd getur kallað fram þætti eins og ótti við aðri sjá mig, þessi berskjöldun, að missa stjórn og líka ef ég berskjalda mig eða opna mig eða tjái mig sársaukann, þá get ég orðið fyrir höfnun eða það getur orðið meiri sársauki.
Þannig að mér langar að biðja ykkur, og þið gerir þetta bara í hljóði innra með ykkur, að kalla fram minningu sem tengist skömm eða eitthvað sem þið eru að gera eða hafi gert sem þið myndi vilja síður að kæmi fram í dagsljósið. Eitthvað sem að tilhugsun að ef að næsti maður eða manneskja eða einhver hérna inni myndi vita ykkur. Náðu að kalla fram eitthvað slíkt. Hvað ætli það sé? Hver ætli ógnin sé að ef aðrir vissu þetta, hvað þá? Yfirleitt það að við óttust hvernig við breytumst í huga annarra. Hvernig aðrir munu sjá okkur öðruvísi, en það líka ótti við hvernig viðbrögð fólk getur kallað fram, eins og útskúfun, höfnun, einhvers konar misskilningur eða einhver staða breytist. Þannig að skömmin getur þá ýtt við það að við segjum ekki frá. Við byrgjum þetta inni og það viðheldur þá líka kannski þessu ógnarkerfi og ýtir undir þögn og einangrun sem að líka hefur þá áhrif á það þegar við erum að reyna að fá fólk til þess að tjá okkur. Að skilgreining og trausti til dæmis, að mínum mati finnst mér mjög gagnlega að óttast viðbrögð annarra við því sem skiptir mig máli. Munurinn á skömm og sektarkennd. Sektarkennd til dæmis bara mjög mikilvæg félagsleg tilfinning því það gott að líða illa ef maður hefur gert eitthvað rangt. Það bara partur af því að læra af mistökum, gera breytingar og hún getur stutt við það að við tökum ábyrgð, en þetta ekki þægilegt. Þannig að fara úr skömminni yfir í sektarkenndina getur verið hluti af því eins og það að auka innsýn og það getur verið bara rosalega erfitt. En það þetta að geta tekið ábyrgð, það eitthvað að gerast, við samræmist ekki gildum mínum, en þá ég líka líklegri til þess að tengjast öðrum, leita til annarra, biðja aðstoð eða gera eitthvað til þess að reyna að breyta hegðunni. Og rannsóknir hafa sýnt að eins og með ítrekunartíðni afbrota að það sé líklegri að skömm líklegri til þess að tengjast ítrekunartíðni með að sektarkennd dregur úr henni. Og þetta kannski útskýrir það að einhverju leyti. En þegar við tölum með ofbeldi þá finnst mér þessi spurning líka, af hverju hættir fólk að beita ofbeldi? Eða af hverju gerir fólk einhverjar breytingar? Það þetta, þegar við vitum að áföll hluti af því að byggja upp seiglu og auka víðsýni og allt það. En þegar áfall virkjar óheilbrigt streitukerfi og þá og við festust í einhverju vanabundinni viðbrögðum sem leið til þess að leysa úr fullt af hlutum, en þá þurfa stundum margir aðilar að koma að. En þegar við erum að tala að vinna úr áföllum, þá það eitthvað sem við getum ekki gert fyrir aðra. Þannig að ég held að það er mikilvægt að horfa á öll þessi kerfi eða fólkin í þessum kerfum og hafa þetta í huga, en við þurfum öll einhvern veginn að vinna saman í því. Í samkenndinni okkur bent á að það eru dökkar og ljósar hliðar sem hafa fylgt mennskunni gegnum mannkynssöguna. Ofbeldi dæmi þessar dökku hliðar, en umhyggja og kærleikur dæmi hinar ljósu. Ég held að mér sé óhætt að segja að það kannski sá þáttur sem sameinar okkur hér í dag, að umhyggja fyrir að byggja upp réttlátt og öruggt samfélag. Takk fyrir. Sest maður með drottningunni hérna. Takk Þráinn, kærlega. Ég heiti Eygló Harðardóttir og starfa sem verkefnisstjóri afbrotavarna hjá ríkislögreglustjóra og hefur svo heppin að hafa unnið með Þráinn Faristveit sem fararmyndarétt, ekki framkvæmdastjóri verndarfangahjálpar og varaformaður SA í ólíku verkefnum árin. Og ég vil bara byrja að fá þakka þér kærlega fyrir að vera tilbúin að koma hér sem viðmælandi og fá að fylgja eftir erindinu hennar Sólveigar. Ég veit að þú hefur bæði raunar átt sögur alvarlegum áföllum í æsku
og síðan hefur varið ævinni eins og ég nefndi hérna í að hjálpa öðrum í gegnum starf þitt með hjá Vernd og svo hjá SHA. Og þegar þú hlustar hérna á Sólveig og það sem hún var að segja, að út frá þinni bæði persónulegu og faglegu reynslu, get ég spurt þig, þetta er svolítið stór spurning, hvað hefði þurft að vera til staðar fyrir þig sem ekki var þar eða var til staðar? Það er kannski áheyrn á þessum árum. Ég er nú komin aðeins inn á seinni hluta ævinnar en hérna þegar ég er drengur þá var kannski samfélagið þannig uppbyggt að það var í rauninni lítið eða ekkert samtal. Þannig að það sem að þú talar hér í upphafi það sem ég er að gera, í rauninni má segja það að hérna vettvangur starfsmíns lýsir því auðvitað í góðu ljósi sko hvað ég sjálfur hafði upplifað. En það má segja og draga saman kannski að það sem ég hef haldið utan tölfræði varðandi þá sem að í gegnum úrræðið mitt koma sem að ég get örugglega sagt að skipti einhverju þúsundum, þá er það auðvitað það að hérna, það eru áföll. Það er fjölskyldan, það er hérna, skólagangan og það er mjög áberandi varðandi, að því þetta er nú svona í flestum tilvikum drengir, menn seinna, er hversu illa þeim hefur náða, eða þeir hafa illa geta fótað sig í skóla og oft talað um það að skólinn hafi verið vettvangur þess að uppfylla tilfinninguna skömm, sektarkennd og jafnvel í einhverjum mæli sem ofbeldi. Og þeir hafi í rauninni hrökklast mjög fljótlega úr skóla, annars vegar úr grunnskóla og hins vegar fljótlega úr framhaldsskóla hafi þeir yfir höfuð hafið og við erum að tala kannski 70% af þessum einstaklingum lýsa þessu svona. En mín saga er þannig að hérna, ég elst upp bara við mjög hérna, gott fjölskyldulíf, engin óregla eða neitt slíkt, en ég verð fyrir því sem sagt, að í næru umhverfi, ekki í fjölskyldu minni, þá eru konur sem að hérna, beita mig kynferðislegu ofbeldi og hérna, eins og ég upplifi núna sko, þá kemur skömmin og sektarkenndin og allt þetta kemur allt fram alveg leið og maður byrjar að tala um þetta, að þetta er mjög erfitt. Og ykkur að segja, sko, þá er ég að tala um þetta hérna, en ég held að það sé svona bara kannski Eygló og nær fjölskylda mín, kona mín, börn sem að hérna, þekkja sögu mína, en í ljósi þess, sko, þá hérna sem barn, þá fer ég að sækja mér hérna, einhvers konar stuðning í mér eldri félögum og þá upphefst annars konar ofbeldi sem endar eiginlega með skelfingu og ég lendi í því að lenda á sjúkrahúsi mjög illa farin líkamlega og hérna það var hérna mjög gróft ofbeldi en eftir þetta þá gerist bara það, ég bara breytist og hérna fólk fer að tala um það að hérna hvar þessi drengur sem áður var, hvar er hann? Skólinn snerist algjörlega við, ég var eiginlega meira bara á stólnum hjá yfirkennarunum eða skólastjórnum frekar inn í skólanum og það fór í rauninni bara allt á hvolf og hérna þá var tekin svo ákvörðun af félagsmálayfirvöldum sveitarfélags míns að vista mig í hérna í svona upptökuheimili í sérst vonu það að þetta myndi nú hafa ykkur jákvæð áhrif á mig að því að ég hafði sýnt einhverja svona óskynsamlega hegðun. En þá tók nú ekkert betra við sko, þó að fólki sem að rak þetta úrræði eða þetta var nú á þessu tímum var þetta náttúrulega bara hefðbundin sveitabíli eins og þekkjum kannski þau bakkakotsmáli sem að koma upp núna og svo fleiri og fleiri. Þá var hérna í trausti einhvers trúnaðar og einhverja samband og þá var börnum komið þarna fyrir og þarna höfðu þetta verið fyrir félaga mínir, þeir eru reyndar látnir. En þarna kem ég og er í úrræði þar sem að er vistaður líka annar einstaklingur sem er miklu eldri. Greinilega svona eins og ég annan, svona eins og ef fólk hefur séð myndina Mús og menn þar sem er einhver svona risastór maður, rosalega þykkur og feitur og hann býr á loftinu með mér og mill okkar er aðeins gangur og þessi maður var að koma sýnt og heilat inn á herbyggja á mig, bera sig og fytla við sig. Hann gerði mér aldrei neitt annað en þetta en í ljósi þess sko, þá svaf ég ekki þannig heilt ár og hérna, þannig að þegar ég á svo að fara að sækja skóla minn, þá gerist þetta líka það að þegar ég hérna geng út aðkeysluna að þessu bíli, þar sem bílinn stoppar og þá leðu ég kemur í bílinn, þá færa börnin sig, skólanum satt ég alltaf aftast
Og þannig að þegar ég kem eiginlega í bæinn eftir þetta, þá ég eiginlega algjörlega sturlaður einstaklingur. Þannig að ég réði illa við mótlætið, höfnun foreldrana, afskipti sveitarfélagsins, lögreglunar, allt sem var yfirvald. Ég gerðist bara algjör stjórnleysingi og pönkari og það snerist allt gegn mér á þessum tíma og ég skildi þetta ekki neitt í einu en einu. Og fólk var alltaf að spyrja hvað eiginlega að þér, sko, þú veist, frekar svona hvað kom fyrir þig. Og þarna tóku bara við, sko, 10-12 ár í algjöru svartnætti, inn og út úr meðferðum, inn og út af stofnunum og ég náði bara alls ekki fótunum undir mig og en það gerist síðan 1987 að ég fer inn í vímuefna meðferð hjá SÁ og við tekur annað tímabil og frá þeim tíma hef ég í rauninni gengið þennan veg í trú það að aðrir sem hafa farið þá vegferð sem ég fór eigi einhverja von í því að reyna að standa upp og eignast nýja fortíð, eins og ég segi alltaf. Það er eiga nýja fortíð, ekki þessa sem áður var. Ég held að kannski orðið sem Sólveig kom hérna í sín lokaorðum að bara hvað þessi reynsla þín, þessi erfiða reynsla hefur nýst síðan til þess að á grundvelli samkenndar og þekkingar að hjálpa síðan fjölda annarra. Þannig að það sem var að lýsa þessu milli þessu dökka og ljósa að það sé hægt að velja, að það sé leið til þess að vinna úr áföllum og nýta reynsluna með jákvæðum hætti. En líka leiðin sem þú ert að segja, að sýna þá þennan skilning gagnvart þá þér sem barni og kannski barnin í dag sem mögulega er að upplifa svipaða hluti, hvað við getum gert til þess að hjálpa. Já, bara algjörlega og líka bara það eftir að þetta svarthol lokaðist þá fer ég að mennta mig. Ég menntaður afbrotafræðingur og einnig í félags- og sálfræði. Þannig og hef í rauninni alltaf verið að reyna að byggja ofan á þekkingum mína og vilja til þess að rauninni að benda fólki á það að hlusta á börnin, það sem gerist á einhverju tímapunkti, þar sem börn rétt út hendina og reyna að fá svörun við einhverju að það sé áður hlustað. Því að það oft þannig bara, það bara einn gluggi og þá eins gott að grípa hann. Og börn, eins og ég skildi og skynjaði þetta þegar ég var barn. Ég skynjaði þetta ekki eins og þegar ég var eldri. Upplifun mín þegar ég var yngri, hún endurspeglaði ekki tilfinningum minn á þeim tíma. Það ekki fyrir ég var orðin eldri sem ég sé alvarleika málsins. Og ég bara velti fyrir mér að því ég var með þessa mynd sko, ég 11 ára gamall þegar ég tekin út úr mínu nærsamfélagi frá fólkinu sem ég taldi að elskaði mig og myndi styðja mig og allt þetta og mér bara komið fyrir einhvers staðar. Og það tók mig alveg 20 ár bara af þessum tíma sem ég náði að endurheimta sjálfa mig að bara sættast og fyrirgefa. Það eitt af þessu og ég skilna mjög vel að ef við skoðum ofbeldisbrot ef maður næri ekki endurheimtu í því að geta endurskoða hvaðan maður kemur og hvert maður að fara þá viðheldur maður þessum tilfinningum reiði, sorg, brotnum vonum og væntingum og maður situr uppi með sjálfan sig skemmtan og við það ekkert að bæta. Takk innilega Þráinn. Takk. Takk kærlega Þráinn fyrir að deila þessari erfiðu lífsreynslu með okkur. Þú ert hetja í mínum augum og búin að ganga í gegnum ýmislegt. Og takk Sólveig Fríða fyrir þitt innlegg. Talandi áföll, þá hef ég í mínum störfum síðustu ár verið að kenna verandi lögreglunemum ýmislegt sem snýr að lögreglunni. Og ég hef nokkuð tilfelli orðið vitni að því þegar að nemendur brotna niður í kennslu hjá okkur. Þegar við erum að kenna þeim að nota handjárn eða beita einhverjum handtöku aðferðum og þá hristir upp í gömlum sárum sem síðan brjótast upp á yfirborðið því að 10, 15, 20 árum síðar. Þannig að áföll þau festast innra með okkur og skjótu kollunum þegar hún síst von á. Að brjóta ofbeldishringinn, meðferð foreldra sem beita ofbeldi,
Dr. Paola Cardenas, teymistjóri, sálfræðingur, sérhæfður rannsakandi hjá Barnahúsi, ætlar að fræða okkur það. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn og takk Þráinn fyrir deila þína sögu. Það tengist alveg það sem við erum að tala hér og meðal annars skömmin og þögnin sem fylgir ofbeldi. En ég mun ræða meðferð sem við erum að vinna með í Barnahúsi, þar sem við erum að vinna með foreldrum sem beita andlegu og líkamlegu ofbeldi. En Barnahús veitir fjölbreytta þjónustu fyrir börn sem hafa sætt ofbeldi, meðal annars rannsóknar viðtöl, læknisskoðun, sérhæfða greining og meðferð, og börn eru vísað í sérhæfða greining og meðferð af barnaverndarþjónustu. Og meðferðin sem getur verið bara ýmsum toga, meðal annars við erum að bjóða upp á fræðslu stuðning, hugræn atferlismeðferð og líka áfallamiðuð meðferð. En fjölskyldumiðuð hugræn atferlismeðferð, á ensku heitir þetta Combined Parent-Child Cognitive Behavioral Therapy, meðferð sem hófst í Barnahúsið í fyrra, á þessu ári, janúar 2025, afsakið, já. En þar eru við að vinna með forsjáraðila sem hafa beitt líkamlegu og andlegu ofbeldi, og barnið líka fær aðstoð til þess að vinna úr ofbeldinu sem barnið var fyrir, og fjölskyldan líka fær hjálp við að brjóta vítahring ofbeldis og finna sátt og tengjast. En ofbeldi gegn börnum á sér oftast stað innan fjölskyldunar og meiri hluta tilvika gerandinn foreldri eða annar umönnunaraðili. Og við vitum að það mjög sjaldan erum við að tala bara einn atvik. Þetta á bæði við líkamlegt eða andlegt ofbeldi. Og við vitum að þetta minnstur hegðun sem endurtekur sig. Magnast oft með tímanum og verður hluti af samskiptamynstri innan fjölskyldunar. Þannig að það gæti byrjað sem andlegt ofbeldi og svo versnað og orðið að bæði andlegt ofbeldi og líkamlegt ofbeldi. En ef ekkert gert, við vitum að það veruleg hætta á áframhaldandi ofbeldi. Og andlegt ofbeldi jafnframt eitt algengasta form ofbeldis gegn börnum, og það getur falist í niðurlægingu, stöðugri gagnrýni, hótunum, hræðslu, uppeldi og líka höfnun og hótanir að beita ofbeldi. Og slíkt ofbeldi oft síður sýnileg en líkamlegt ofbeldi, en rannsóknir sýna að áhrif þess geta verið djúpstæð og langvarandi. En nú höfum við byrjað að vinna með þessar fjölskyldur og við tökum eftir að þetta lærð hegðun hjá foreldrum og forsjáraðilum, að þeim skortir bara verkfæri og þekkingu. Og við erum ekki að tala slæmir foreldrar, þetta bara foreldrar sem vandar þekkingu. Og stundum foreldrar bara hvattir að beita ofbeldi af sínum ættingjum, bara foreldrum, jafnvel sínum eigin foreldrum. Því að það ákveðin kannski viðhorf að ofbeldi eina leið til þess að kenna börn aga. En áður en fjölskyldumiðuð hugræn atferlismeðferð var innleidd voru ýmsar áskoranir sem við vorum að glíma við, ég held að við öll, að forsjáraðilinn sem beitti ofbeldi bjó oft áfram á heimilinu. Það var erfitt að tryggja öryggi barnsins til lengri tíma þegar þetta var þannig. Og þegar við vorum að vinna með börnin til dæmis í áfallameðferð og foreldrin var að vinna meðal annars í eigin meðferð til dæmis hjá heimilisfrið, við vorum ekki að tala saman. Þannig að það var greinileg þörf að sérhæfð úrræði fyrir fjölskyldur. En árið 2023 kom framkvæmdaráætlun í barnavernd, það á að standa 2027, ekki 24, og þar stóð að það yrði komið á fót úrræði fyrir fjölskyldur sem hafa þurft að þola líkamlegt ofbeldi og
og nýtist í þeim tilfellum þar sem foreldrar og börn geti átt áfram samskipti. Þannig að þar var verið að ræða þetta úrræði sem við höfum ákveðið að kalla fjölskyldumiðuð hugræna atferlismeðferð á Íslandi. En við erum að tala gagnreynd meðferðarúrræði, úrræði sem hefur verið rannsakað erlendis og þetta úrræði fyrir foreldrar þar sem hætta að börn séu beitt andlegu eða líkamlegu ofbeldi á heimilinu og byggir á hugræna atferlismeðferð, eins og orðið segir hérna, fjölskyldumiðuð hugræna atferlismeðferð, líka byggir á reiði og streitustjórnun, markvissri foreldrafærnisþjálfun og áfallameðræði vinnu. Og meðferðin hefur verið innleidd í Svíþjóð með mjög góðum árangri og rannsóknir þar í Svíþjóð sýna að það bara minnkað ofbeldi og líðan barna og foreldra eykst og rannsóknir líka í Bandaríkjunum sýna það sama. Við hefum ekki hafið rannsóknir á Íslandi en það framtíðin, við ætlum að skoða þetta nánar hér. En meðferðin fyrir börn 3 til 18 ára sem hafa orðið fyrir andlegu eða líkamlegu ofbeldi og líka fyrir forsjáraðila sem viðurkenna að hafa beitt ofbeldi. Þau þurfa ekki að viðurkenna allt en allavega eitthvað. Við þurfum að hafa eitthvað til þess að vinna með í meðferðinni. Og þetta líka fyrir forsjáraðila sem þurfa aðstoð við að takast á við bara streitu eða reiði tengd uppeldi barna og foreldrar geta sjálfur leita til barnaverndar og óska eftir þetta úrræði fyrir sig og sína fjölskyldu. Og líka þetta úrræði fyrir fjölskyldum þegar barnavernd hefur metið að óhætt sé fyrir barnið að búa áfram á heimilinu og líka þegar barnið hefur verið vistað utan heimilis sökum ofbeldisins og fyrirhugað að hefja, að barnið flytji aftur heim eða að fyrirhugað að hefja aftur umgengni með forsjáraðila sem beitti ofbeldi. Og eini skilyrði að ekki mælt með meðferðinni þegar forsjáraðilinn með alvarlega geðsjúkdóma sem hafa ekki verið að meðhöndla eða með fíkniefnavanda sem ekki verið að meðhöndla. En annars það fyrir hver sem En uppsetningin þannig að við erum að sameina einstaklings- og fjölskyldumeðferð og við erum að tala mjög intensiv meðferð. Þetta eru 16 til 20 skipti og hvert meðferðartími samanstendur að viðtali við barni, viðtali við forsjáraðila og svo fjölskylduviðtali. Þannig að við erum að tala 90 mínútur rúmlega, þannig að 1,5 tími, stundum 2 tíma og jafnvel meira. Þannig að þetta eru rúmlega 4 mánuðir. Og eftir að meðferðin lýkur þá erum við að gefa fjölskyldur hálft ár, 4 mánuðir til hálft ár og svo til þess að halda áfram að bæta sig og nota aðferðirnar sem þau læra. Og svo erum við að meta aftur líðan barna, foreldra og uppeldisaðferðirnar sem eru notaðar á heimilinu og ef allt gengur vel þá erum við að útskrifa fjölskyldunar. En áður en FMHAM hefst þá erum við að meta líðan og hegðun barna. Ofta tíðum erum við að tala börn sem sýna erfiða hegðun. Þetta eru börn kannski með taugaraskanir eins og ADHD eða einhverju rófi eða börn með hegðunarvanda. Við erum að líka meta líðan forsjáraðila, uppeldisaðferðir sem eru notaðar á heimilinu og tengsl og samskipti innan fjölskyldunar. Og foreldrar þurfa að skrifa undir samning og þar sem þau skuldbinda sig að beita ekki ofbeldi. Og við erum að gera þetta í mjög nánu samstarfi við barnaverndarþjónustu, þannig að við vinnum mjög náin með þeim. En uppsetningin þannig að barnið fær áfallamiðað hugræna atferlismeðferð, en það sem við erum að gera við foreldrum að við erum að byrja á því að tala af hverju ertu komið hingað, hver ástæða tilvísunar, og líka við erum að fara yfir afleiðingarnar ofbeldisins, bara það að þú hafi beitt ofbeldi, hver eru afleiðingarnar. En við erum að gera þetta með mikilla samkennd, eins og var verið að tala hér bara ekki dæmandi. Foreldrar axla ábyrgð á ofbeldinu og opna sig jafnvel meira bara það sem hefur átt sér stað á heimilinu.
því að við vorum að tala að þetta ofta eitthvað sem fólk skammast fyrir og það mikið þögn og ekki verið að tala það, opinskap. Og við segjum við foreldrar bara allt sem búið að eiga sér stað áður en þú kemur hingað, við megum ræða, við erum ekki að fara að tilkynna. En allt nýtt sem kemur upp, þá þurfum við að tilkynna. Þannig að það gefur þeim svona svolítið leyfi til þess að ræða bara hvernig þau hafa verið að haga sér á heimilinu með börnin sín. En þá erum við líka að hjálpa foreldrum að skilja af hverju börnin sín eru að haga sér eins og þau séu að haga sér. Við erum að kenna þeim líka alls konar uppeldisaðferðir, streitu og reiðistjórnun. Við erum að búa til öryggisáætlun og foreldrin líka les áfallasögu barnsins, bara áhrif sem ofbeldi hafði á barninu og skrifar svo í lokinni bréf til barnsins þar sem foreldrin biðst afsökunar. En öryggisáætlun gert með barninu líka. Þarna erum við að tala hver eru merki reiði að reiði sé að magnast, hvaða orð eigum við að nota, hvert eigum við að fara, hversu lengi eigum við að vera í burtu, hvernig eigum við að koma aftur, en við þurfum að æfa okkur, þannig að við æfum okkur í fjölskyldutímunum. En það líka ákveðin úrvinnsla áfalla hjá foreldrum, við erum að skoða eigið uppeldi með þeim og áfallasögu þeirra, hjálpa þeim svona svolítið að vinna úr því ákveðin hátt, bara átta sig á áhrifi sem ofbeldi hafði á þeim og sem gæti verið að hafa á börnin sín. Og svo þessi bréf sem líka ákveðin svona, þau eru líka svolítið að senda bréf til sín þegar þau voru börn og voru að upplifa svona svipað hluti. En í sameiginlegu viðtölum erum við að æfa uppeldisaðferðir með annars að hrósa, taka eftir jákvæða hegðun og líka æfa öryggisáætlunin. En innleiðing FMHAM hófst árið 2024. Við byrjum að læra þetta aðferð, það tekur ár að læra þetta. Þannig að þetta massíf kennsla fyrst og svo erum við undir handleiðslu í heilt ár bara. Svo við byrjum að taka fjölskyldur byrjun síðasta árs. Við erum búin að hitta 15 börn eða 13 fjölskyldur. Á þessu ári eru 8 fjölskyldur, 4 fjölskyldur eða 8 börn og það eru 4 fjölskyldur sem bíða á biðlista. Og hér eru 2 konur sem eru í teiminum með mér og við erum að vinna með börn sem börnin sem hafa verið í meðferðinni hjá okkur eða eru á biðlista eru á bilinu 5 til 16 ára og meðalaldurinn 10 ára en algengasti aldurinn 9 ára. Og 54% barna eru af erlendum uppruna eða með erlendan bakgrunn. En áskoranir sem við erum að díla við að æskilegt að 2 meðferðaraðilar vinni með hverju fjölskyldu, og það tekur tíma, eins og ég sagði, þetta einu sinni í viku í rúmlega 1,5 tíma. Líka, það hendur ekki í öllum málum, meðal annars þegar börn eru vitni á ofbeldi og hafa ekki orðið fyrir ofbeldi nema sem vitni og þá erum við að tala að þetta ekki meðferð fyrir einstaklinga sem beita maka ofbeldi. En við erum samt að reyna að fara í samstarfi fyrir heimilisfrið til þess að sinna betur þessum málum. Þetta eru flókin mál eins og Sólveig var að tala hér og líka Þráin að líkamlega refsingar eða ofbeldi í æsku tengjast aukinni árásargirni, andfélagslegri hegðun, kvíða, þunglyndi og lakari námsárangri hjá börnum. Þannig að við erum að díla við mál sem eru mjög flókin og líka að við erum að taka líka eftir að til dæmis ef við erum að ræða fjölskyldur af erlendum uppruna að það erfitt stundum að koma fram og segja, þetta það sem í gangi á heimilinu vegna þess að fólk hrætt að missa leyfið sitt. Þannig að við þurfum að finna ákveðin flöt til þess að hjálpa fólk að tala og segja hvað í gangi. Og lokaglæran, við vitum að ofbeldi stöðvast ekki ef ekkert gert og ofbeldi minnstur sem þarf að rjúfa og ef við stoppum þetta ekki þá heldur þetta áfram. Næsta generasjón, börn þeirra sem hafa verið beitt ofbeldi, gætu beitt sínum börnum ofbeldi. Forsjársaðilar skortir verkfæri en margir eru mjög tilbúnir. Okkar reynsla að foreldrar eru bara mjög viljugir og vilja læra leiðir og æfa sig og vilja vera betri foreldrar.
og við erum líka að taka eftir að börnin bara líðan barna bara eykst, hegðun þeirra er að lagast og foreldrar upplifa líka vellíðan. Þannig að ef við ætlum að rjúfa vítahring ofbeldis þetta úrræði ekki valkostur, heldur bara nauðsynlegt. Þannig að við þurfum að halda áfram að styrkja þetta úrræði. Takk. Kæra þakki Pála. Svo ég rifji nú aftur upp hvað ég var gamall, byrjaði í löggunni 1988. Ég bara fann breytingarnar sem urðu 1998 þegar Barnahús var stofnað. Hvaða úrræði við höfðum sem við höfðum ekki áður. Og Barnahús var stofnað sem tilraunaverkefni 98 til 2 ára en hefur heldur betur fest sig í sessi. Þá komið að kaffipásu. Klukkan 25 mínútur í 11 þá ætlum við að byrja hér aftur. Þannig að farið á klósettið, hellið ykkur kaffi og vatni og sjáumst 25 mínútur í. Takk.
Jæja. Nú farið að heyrast jæja í fundarstjóranum. Jæja, góði gestir, það kominn tími á það að halda áfram. Gengur vel. Allir búin að fá kaffi sitt eða vatnssopann. Ég þarf að fara að rifja upp gamla takta þegar ég var í umferðardeildinni, ég fara að stjórna umferð. En jæja, takk fyrir. Ég var rosa stoltur af tímastjórninni hjá mér, en já, betur má en duga skal. Ég vona að kaffið hafi verið gott og það sem við fengum með því. En við ætlum að skella okkur núna í pallborð og það Eygló Harðardóttir sem ætlar að stýra því. Og umræðuefnið leiðin út frá inngripi til endurhæfingar til að draga úr ítrekuðu ofbeldi. Og viðmælandur Eyglóar Agnar Bragason, forstöðumaður Batahúss Karla, séra Hjalti Jón Sverrisson, fangaprestur Þjóðkirkjunnar, Guðmundur Ingi Þóroddsson, forstöðumaður Afstöðu, Matthías Matthíasson, geðheilsuteymi fanga, Karen Dröfn Hafþórsdóttir, sviðsstjóri meðferðarsviðs Fangelsismálastofnunar, Sædís Jana Jónsdóttir, sérfræðingur hjá lögreglustjóranum á höfuðborgarsvæðinu og Þóra Kemp, skrifstofustjóri ráðgjafar hjá Kópavogsbæ. Gjörðu svo vel. Takk innilega Guðmundur. Þetta Við erum svolítið mörg í þessu pallborði og ég búin að biðja sérstaklega að verði flaggað hérna varðandi tímastjórnina á mig. Ég ætla kannski bara að byrja að fá að þakka ykkur kærlega fyrir. Þau sem sitja hérna í pallborðinu hérna eru fulltrúar frá samráðsvettvangi sem tiltölulega nýlega stofnar að frumkvæði ríkislögreglustjóra og Fangelsismálastofnunar og það eru held ég milli 20 og 30 aðilar sem standa að þessu vettvangi og við erum að leita eftir fleiri félögum í vettvanginn. Þannig ef þau eru ekki á listanum að endilega íhuga það hvort að þið eigi heima hérna líka. En það sem við ætlum þá að ræða hér þá leiðin einmitt út frá inngrip til endurhæfingar til að draga úr ítrekuðu ofbeldi og ég fæ að bæta bara við afbrotum almennt, þannig að við höfum það í huga. Og að sjálfsögðu þetta náttúrulega þá mjög stuttar og einfaldar spurningar. Þannig að það sem ég kannski ætlaði að fá aðeins að byrja hérna og hún að sjálfsögðu bara mjög einföld. Þannig að kannski bara fá beina því til ykkar hérna Guðmundur Ingi og Agnar. Hvað við bara fáum aðeins að ræða hugtakið traust og þannig að hvað þröskuldar sjáið þið og hafið þið upplifað og ættu raun að vera fyrir samvinnu milli þá ólíkra aðila, þá innan fullnustu, lögreglu, sveitarfélaga, félagasamtaka og síðan einstaklingan sjálfra sem hafa beitt ofbeldi, hafa brotið af sér, hafa með þunga sögu og reynslu að treysta því að það sé eitthvað hægt að breyta til og svo kannski fá að snúa þá síðan aðeins í framhaldinu spurninguna hinn aðalina af hverju ættu allir þessi hinnir aðilar að treysta. Og mikrofónuna eru bara opnir, bara gjörðu svo vel. Hvor ykkar vill byrja? Agnar eða Guðmundur? Já, takk fyrir Eygló og takk fyrir þessu spurningu og við höfum einmitt verið að velta fyrir okkur, út frá þessari samþættingu kerfa sem við erum að vinna að í Exit-verkefninu, að hvernig að því að við erum áfang- og stuðningsúrræði fyrir fólk sem að koma úr afplánun og eru búin að starfa í 5 ár
Og þannig að við erum komið smá reynslu af því hvað svona helsti þröskuldurinn fyrir þá sem að koma til okkar og þetta eru aðilar sem eru oft búin að fara mjög oft í meðferðir og oft inn í fangelsi og svoleiðis. Og það er ekki spurning sko hvort einhverjir muni fá bakfall, þetta hvenar. Og það sem að gerist þá er það að það fer í gang svona ákveðið ferli í okkur þar sem að við reynum að grípa einstaklingi þó hann hafi dottið í það og hjálpa hann til að komast inn í meðferð en þá rekumst við á hana þröskuld afeitrunar sem er hjá SÁ og Landspítala þar sem að það getur jafnvel verið margra mánaða bið eftir afeitrun þó að einstaklingur sé tilbúinn til þess að fá hjálp og í framhaldi þá tekum við kannski sko þetta samtal við SÁ þar sem að við fáum að vita að það sé margra mánaða bið eftir afeitrun og það er ekki semst forgangsröðun eftir alvarleika mála, þú veist, virðist vera og ég held að þetta sé eitthvað sem er mjög mikilvægt að við skoðum betur og í samvinnu við SÁ og þá aðila sem að bjóða upp afeitrun til þess að við getum semst boðið þessu fólki sem lendir í þessum bakvöldum aftur upp á okkar þjónustu og að þau getur komið aftur til okkar, þú veist, og því að þau missa náttúrulega allt sitt húsnæðisöryggi, þau missa, þú veist, bara allt sitt öryggi í lífinu og eru bara komin út á götu og í kunnulegra aðstæður þar sem að afbrot og fyrra líferni svona tekur við. En ertu þá kannski, og ef Guðmundur geti kannski fylgt þessu eftir, ertu þá kannski að segja það að þegar fólk stígur fram og óskar eftir hjálp, að þá sé svona hálfgerður gluggi, veist, svona svipað eins og við kannski talaðum bara hjá lögregluna, veist, að það opnist gluggi, veist, á ákveðnum tímapunkti og það sé tækifæri til að stíga inn. Er það sama, ef við mætti kannski bara, Guðmundur, og tekið kannski mikrofóninn, að þessi spurninga mitt upp á þetta, því að veist, fyrstulega bara, veist, þegar fólk stígur fram, eða hver er ástæðan fyrir það að við eigum að geta trúa því að það sé hægt að breyta til, stöðva ofbeldi? Já, sko ég heyrði það í kynninguna áðan hjá henni Sólveigu að fæstir sem að lendi í áföllum fremja ofbeldisbrot en í okkar hópi þá eru flestir sem að eru inn í fangelsónum og þeir hafa langflestir orðið fyrir áföllum og kerfið hefur ítrekað brugðist þeim fyrir að falla milli kerfa og þeir í raun og veru treysta engum. Á sama tíma er þessi hópur þannig að hann telur sig vera ekki hafa gert neitt rangt í langflestum tilfellum og sér enga tilgang til að sækja sér þjónustu og hann er ekki að biðja um aðstoð á okkar mati. Við höfum verið að leggja svolítið áherslu á þetta og þarna kemur inn samtalstækni jafningja. Afstaða sendi 5 jafningja og fagfólks til Finnlands til að læra svokallaða samtalstækni jafningja og jafningjastuðningur er svona að breiðast út heiminn og við teljum að það sé svona ákveðin svona grundvallaratriði til að fá fólk til að leita sér aðstoð og það er að byggja upp þetta traust. Nú man ég ekkert hver spurningi var en Mér sýnist þú að svara ágætlega. En bara takk fyrir það. Ég kannski fæ aðeins Karen til hamingju með nýstarf sem stjóri meðferðarsviðs Fangelsismálastofnunar. Ég er að hitta þess Karen núna í fyrsta skipti held í eigin persónu, þá við séum búin að sitja ansi marga fundi. En nú hefur þú verið að vinna með hjá Fangelsismálastofnun og það sem ég kannski er líka þá bara aðeins að beina því til á grundvelli þinnar reynslu. Að veist hvað þarf til þannig að endurhæfing og meðferð bara nái bara betur til þeirra sem Agnar og Guðmundur Ingi voru hér að nefna og þeir hafa verið að vinna með til þess að bara að fá fólk til að breyta hegðun sinni, sjá að það sé kannski bjartara eða möguleiki á einhvers konar öðrum lífstíl. Sko, ég myndi segja að við þurfum náttúrulega fleiri sérfræðinga inn í fangelsin og meiri mannauð. Við þurfum öflugari vímuefnaúrræði. Við erum með 1 meðferðargang í öllu kerfinu sem nær ekki annað eftirspurn. Við erum ekki með sérstök meðferðarúrræði fyrir konur og þeim fer fjölgandi núna í afplánun. Við þyrftum að gera það eftirsóknarverðara að vera edrú í fangelsi og þegar að fólk kemur til afplánunar það sé þá gerð með þeim
svona markviss áætlun. Við eigum í rauninni að vera að gera það en við höfum ekki náð nógu vel utan það bara þar sem við erum að fá til að sinna því. Við höfum því miður þurft að forgangsraða sem að auðvitað eiga allir rétt á þjónustu sem að koma í afplánun. Við þurfum að vera með meira að vera að mínu viti, meiri virkni, við þurfum fjölbreyttari úrræði og virkni. Það er misjafnt hvað hentar fólki sem kemur í afplánun. Við erum að sjá mjög unga einstaklinga í afplánun sem að kannski finnst ekki gaman að vinna á trésmíðaverkstæði eða járnsmíðaverkstæði, bara svo einhver dæmi séu tekin. Að mínu viti þurfum að vera meira með svona hópfræðslu og meðferðir til þess að þétta hópsamfanga. Já, og bara kannski svona reyna að snúa þessu við einhvern veginn, að gera það, nota meiri umbun frekar en refsingar þegar þú ert komin í afplánun og reyna einhvern veginn að huga að hverjum og einum betur á einstaklingsgrundvelli. Það sem hefur kannski reynst okkur erfiðast, ég hef starfað sem félagsráðgjafi í 5 ár hjá Fangelsismálastofnun og það er alltaf þessi húsnæðisvandi sem við vitum svo sem öll af. Fólk er að ná miklum bata jafnvel og er að standa sig og nær undir sig fótunum í opnum úrræðum og hjá þráni að vernd, en svo er jafnvel ekkert sem tekur við og það er einhvern veginn alltaf þetta sem að er að gera hlutin erfiðari og þarna þarf, ég bind mikla vonu við að Exit grípi það betur. Þannig að það er svona aðalega þetta, að hafa eitthvað við að vera, hafa fjölbreytni og að ná hverjum og einum betur. Ég mætti kannski það aðeins bara með beina spurningu til Matthías, svona í framhaldi af þessu, að því að nú hefur þú verið í geðheilsuteymi fanga, það var stofnað hvað fyrir 5 ár síðan? Það tók til starfa 1. janúar 2020. 2020, þá talum við 5 ár síðan. Þið eru núna, það stendur til að það er verið að færa ykkur frá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins yfir til Landspítalans. Hvað hefur þú séð bara af þessum 5 árum? Hvað er það sem þið voru að koma með inn í þá meðferð eða endurhæfingarstarf inn í fangelsunum sem var ekki áður til staðar? Við vorum náttúrulega svo sem að bæta úr þeim vanda sem hefði verið til staðar að bara geðheilbrigðisþjónusta hafði ekki verið nægilega öflug og sterk og stöðug í fangelsunum. Þannig að geðheilbrigðisteymi fangelsa kom einhvern veginn inn í ákveðið tómarum hvað það varðaði, en hins vegar hafði meðferðarsviðið Fangelsismálastofnunar verið að sinna mjög öflugu verki og við komum í rauninni til liðs við þau. Þannig að, en það er kannski þessi heilbrigðisvinkill og þessi geðheilbrigðisvinkill sem við höfum komið með. Svo höfum við líka komið með þá eða innleitt skaðaminnkun vegna til dæmis ópíóða ánýtunar, þar sem við erum að vinna með þann vanda og draga úr þá því að einstaklingar til dæmis falli í fyrri neysluminstur. En ég tek alveg undir það sem hefur komið hérna fram, að til dæmis þegar við erum að vinna einhverju vinnu inn í fangelsunum, að þá lendum við í vanda varðandi það sem tekur við. Það er húsnæði, það er heilbrigðisúrræði, það eru félagsleg úrræði og ég skil að vissu leyti fyrir lítið landa að það sé ekki auðvelt að láta einhver úrræði bíða, en það þarf stundum vegna þess að það er ótrúlega fyrirbyggjandi að eiga húsnæðisúrræði eða eiga einhvers konar heilbrigðisúrræði tilbúin sem fólk getur þá farið inn í sem er að koma út úr fangelsum. Og það er eins og við getum verið með fangelsi til þess að taka við fólki, okkur getum við ekki verið með úrræði eftir fangelsin líka. Takk innilega. Það er kannski Þóra, því að Þóra er kannski ekki í öfundsverðu hlutverki hér og hún er raunar bæði náttúrulega sem mikla reynslu og starfa hjá Kópavogsbæ og þar áður held ég var Reykjavíkurborg, að fá að tala kannski einhver leyti fyrir hönd sveitarfélagana hérna. Þannig að það sem er verið að ræða hér, stýruna þessu hvað tekur við eða samstarf bara sveitarfélagana eða félagsþjónustunnar við Fangelsismálastofnun og við alla þá ólíku aðila sem eru að sinna þá fullnustu, meðferð, endurhæfingu þeirra sem hafa þá framið ofbeldisbrot eða önnur afbrot. Hvað þarf meira til? Þessi mjög einföld spurning. Já, þetta er mjög einföld spurning. Takk fyrir hana. Það skiptir náttúrulega rosalega miklu máli að tala okkur sem við, en ekki við og þið. Það skiptir öllu máli og hvar við erum stödd í kerfinu og það er ekki gott til árangus. En við hjá sveitarfélögunum, við reynum og eigum að mæta fólki þar sem það er statt. Það þýðir ekkert að fara lengra heldur en þar sem fólki er statt í dag. Það er búið að koma inn á til dæmis bara grunnþarfir fólks þegar það til þess að sporna
við ofbeldi eða bara til þess að komast á betri stað í lífinu og þá skiptir öllu máli fyrir okkur í sveitarfélögunum og sem félagsráðgjafi að valdefla fólk að fólki finni tilgang með lífinu, fólki finni tilgang að gera eitthvað annað heldur en það sem hefur gert, að fortíðin sé svolítið að baki og það sé einhver neisti, það að kveikja einhver neista, valdefla fólk, hlusta á það og ekki alltaf tala um þessar hindranir, það eru hindranir og við og þið og ríkið og sveitafélögin og alls konar, það er endalaust og það er búið að vera frá því að ég byrjaði þessi félagsráðgjafi fyrir margt löngu síðan. En það er ekki gott til árangurs, þannig að ég bara bind mikla vonir við exit-verkefnið og enn og aftur þetta samtal sem að skiptir rosalega miklu máli og það má ekki heldur vera hindrun fyrir samstarfið þagnarskyldan. Við verðum einhvern veginn að halda áfram til árangurs fyrir fólki sem við erum að vinna með, því við erum fyrst og fremst bara að vinna með fólki, hvar sem það er statt og það er bara, við þurfum bara að stoppa þar. Við förum ekkert lengra heldur en þar en við viljum alltaf, við vitum að nám ber árangur, að koma fólki í nám, koma fólki í einhverja smá virkni. Hvernig eyðir það deginum? Og ég er ekki að tala um eitthvað að komast á einhver rosa vinnu, en bara hvernig eyðir það deginum? Og þannig spurjum við, bara hvað ert að gera? Vaknaru? Hvenær vaknaru? Allt þetta, bara algjörlega byrja á basic, en svo ætlum ég bara að segja því ég er búin að tala kannski lengi að það er rosalega mikilvægt að byrja að skema fyrir ofbeldi. Ekki vera hræddir við að spyrja fólk, hefurðu lent í ofbeldi? Hvenær var það? Og eða hefurðu beitt ofbeldi? En fólk er mjög hrætt við þetta líka og þetta er svona, ef hún myndi segja já, hvað gerist þá? Hvað á ég þá að gera? Þannig að þetta skiptir rosalega miklu máli að taka af þessa hættu að spyrja eitthvað sem er svolítið óþægilegt og kannski við fáum líka svolítið erfitt svar og alls konar sögu sem fylgir því. Og vita þá hvað við ætlum að gera við þegar fólk er tilbúið að deila. Vitum við það. En það er bara frumskoðun sem við þurfum þá að fara inn í og fylgja fólkinu þau skref sem að þarf að stíga þar. Þá fá ég kannski aðeins bara Sædís ég var nefnt á svona öðru hvoru við hana að Sædís er eiginlega svona eins og gullið okkar hjá lögreglunni. Hún er með örfáum einstaklingu sem er sérþjálfaður í notkun sérhæfðra áhættumatstækja hjá lögreglunni. Ég ætla eiginlega nánast að segja hversu sjaldgæf hún er Þegar þú ert að heyra þetta sem er að koma fram eins og til dæmis varðandi annars vegar bara hvernig forgangsröðum málum þannig að við séum raunverulega beina kröftunum gagnvart þeir sem við teljum að mögulega séu hættulegastir séu líklegastir til þess að halda áfram að brjóta lög og fremja ofbeldisbrot líka síðan þess að kannski Þóra var að lyfta upp á það að þú hugsanlega ert með þessu upplýsingar eða Þóra er með þessu upplýsingar eða Matthías en hvernig megum við miðla þessu á milli og vinna saman, jafnvel þegar manneskjan sjálf biður um hjálp? Já, það er bara frekar erfitt að vera skilgreind sem eitthvað gull lögreglunnar og ég vona að ég standist undir væntingum. En já, fyrsta lagi varðandi forgangsröðun, að þá er það þannig einmitt, eins og nefndir hver er hættulegur, hvenær verður hættulegur. Og þá fer maður að hugsa er það aðilinn sem beitir alvarlegast ofbeldinu eða beitir oftast en vandamálið er líka þú veist við erum með hættulega einstaklinga út í samfélaginu sem eru hættulegir af því að þeir fá ekki þá þjónustu sem þeir þurfa að fá. Þú verður hættulegur ef þú ferð ekki úrræði sem þú þarft á að halda. Og já, varðandi það sem búið að koma fram, ég tek alveg bara heilshugar undir með Karini og Matthías að við erum meðal annars í samstarfshópi og höfum verið lengi sem þetta hefur verið rætt að það er líka bara mjög bagalegt fyrir okkur hjá lögreglunni að því að við erum fólkið og okkar fólk sem að þarf síðan að fara að hafa afskipti af þessum einstaklingum þegar allt er farið á versta veg. Og það er rosalega vont að vera í samstarfshópum, búin að vera í mörg ár og kannski einmitt eins og Matthías kom inn á að versta við þetta er líka að við vitum alltaf hvenær aðili er að fara að losna út. Það er alltaf tímarammi á því að fer einhverjum í fangilsi og við vitum alltaf hvenær dagsetningin er. Þannig að þetta snýst ekki það að þetta sé eitthvað svona ég alltaf að koma okkur á óvart að allt í einu er nonni komin út, við eigum að vita það. Þannig að þetta snýst það að geta unnið betur saman og svona varðandi út frá áhættu
sjónarmiði þá það þannig að það eru ýmsir þættir eins og þið eru búin að koma inn á sem að kannski erfiðar að vinna með, til dæmis eins og vilji, innsýn og annað, svona innrænir þættir einstaklingsins. En það eru fullt af verndandi þáttum sem við getum haft bein áhrif á, eins og örugg búseta. Að það sé til meðferðarplan fyrir þessa einstaklinga þegar þeir koma út. Að það sé til úrræði fyrir þá. Og jafningastuðningur og alls konar þannig. Og þegar kemur síðan að upplýsingamiðlun, og til ég veit að ég hef ekki mikinn tíma, en ég geti talað um það mjög lengi. En upplýsingamiðlun milli stofnana helsti þröskuldurinn fyrir okkur til að vinna saman. Það algjörlega þannig og ég vil fá að segja það bara að mér finnst við stundum þurfa að horfa í staðinn fyrir að við byrjum alltaf að horfa á það að hvernig eru lögin og hvað segja lögin, hvað við megum ekki gera og þurfum við byrja að horfa á hvert vandamálið, þú veist, hver vandamál þessar einstaklinga sem við erum að díla við og hvernig getum við aðstóðs, hvert markmiðið og ef að lögin að vinna gegn því, ef við erum með lög sem vinna gegn því að við getum tryggt öryggi einstaklinga, þá erum við með gölluð lög og það þarf að breyta því og þannig að og líka sem hindra það að við getum unnið saman þá kerfið einhvern veginn orðið að einhverju sjálfstæðri veru sem að þú veist, lögin eru mannanna verk við hljótum að geta gert þau þannig að það sé hægt að vinna, að þau vinni fyrir fólkið. Takk. Hjalti, ég mætti kannski aðeins bara því að nú ert þú fangaprestur Þjóðkirkjunnar og það sem verið að koma þá inn á það einhver leyti kannski spurningi svipa sem ég var að spurja Guðmund Inga og Agnar og snýra raunar að þessu samtali við og jafningastuðningur eða stuðningur við einstaklingar sem hafa fengið dóma og eru í fangelsum. Hvernig sér þú þetta hlutverk eins og fyrir að vera fulltrúi stærsta trúfélags landsins og hvernig hafið þið verið að stíga meira inn í hvernig þið getur stutt við þá bæði þá sem hafa fram með afbrotin almennt bara fólk sem meira jaðarsett? Já, takk fyrir þessa spurningu og búið ótrúlega gott að hlusta í allan dag nú þegar. Mér finnst svona eitt af því stærsta hlutverki sem ég að fást við í mínum störfum, í mínum sálgæslu samtölum, einmitt það sem að Sólveig kom svo vel inn á í fyrirlestunum sínum. Það að svipta skömm valdi sínu. Því að hún fái hún að verða svona það sem maður myndi kalla svona eitruð skömm, að þá hún halda áfram að eitra fyrir einstaklingin í eigin lífi og í lífi annarra. Þannig að mitt hlutverk að skapa farvegi mitt þar sem að einstaklingur fær að ávarpa og tækifæri til að vinna með eigin reynslu heim. Bæði ofbeldi sem hefur orðið fyrir, eins og ofbeldi sem hefur beitt, svo maður nefni einhver svona dæmi. Og auðvitað vitum við líka bara hvað víðfeðm áföll geta verið oft sem margar birtingarmyndir. Og það sem ég fæ kannski líka að gera oft í mínu starfi, og mér finnst mjög mikilvægt að leggja áherslu á það líka, að ég er fangaprestur Þjóðkirkjunnar, sannarlega. Og það hluta minni faglegu sjálfsmynd að það ábyrgðarhlutverk mitt að starfa á þvertrúarlegum basis. Það þýðir einmitt að mæta einstaklingum þar sem þau eru stödd og finna hvernig ég get orðið að liði með þá menntun og þá færni sem ég hef að vinna með einstaklingum með alla þrjár víddir tilraunina sem tengsl við okkur sjálf, tengsl við annað fólk og svo tengsl við þessa þriðju vídd sem fyrir sumum er Guð, önnur nota orð sem æðri máttur. Við getum jafnvel verið bara að hugsa tilgang, merkingu, eitthvað sem algjörlega svona afhelgað, sem orði komast. Þannig ég líka brúarsmiður inn í önnur trúfélög og önnur lífsskoðunarfélög og mér finnst bara, svo ég komi aðeins inn á það, en það sem ég líka fæ kannski að taka þátt í að gera, og það hefur komið inn á líka mikilvægt þess að geta skapað samfélag og skapa hópa, í mínu starfi þá fæ ég tækifæri til að stunda sem ég myndi kalla samfélagslega sálgæslu og sem þá líka það að geta tala þemu og stef sem við erum fást við í tilverunni, til dæmis bara reiði og vera ekki einungis í direkt einn á einn samtali, heldur að tala þessi stef í almennara samhengi og skapa það vonandi vettvang þar sem fólk getur upplifað einmitt aukna samkennd og finna sig tilheyra. Svo ég fari aðeins út í og við erum að tala leiðina og líka út að
mér langar að bjóða okkur öllum að hugsa líka að þjóðkirkjan er lágþröskulda úrræði og það er kannski ekki oft talað þjóðkirkjuna á þann hátt, en þjóðkirkjan er það og vissulega er hún ofta að starfa líka með verkefni sem trúarleg, en alls ekki endilega og í söfnuðum þjóðkirkjuna víðs vegar um heim geta einstaklingar sem að kannski finna sig ekki endilega þörf hjá sér að sækja trúarlegt starf, geta fundið ýmislegt samfélagslegt starf eiga síður sem í boði og það sem að verkefni sem ég sé að er núna framundan er að kortleggja með auknum mæli hvaða úrræði í boði söfnuðum landsins sem allt land og eins, já, bara almennt, hvernig betur hægt að mæta einstaklingum og styðja við áfram því að ég þurfti ekki að starfa lengi sem fangaprestur til því miður að upplifa það að hitta einstaklinga aftur og aftur sem að koma inn og það sem að mér þykir ekki síst sárt að sjá að þeim einfaldlega líður miklu betur inni heldur en þarna úti og það segir mér að við sem samfélag sem að glíma við vanda sem við þurfum að hjálpast öll að saman. Ég tek undir það Stef sem hefur sagt þetta getum við bara saman í einhverju góðri viðhugsun. Takk innilega. Takk, tíma okkar búinn. Takk hérlega fyrir. Takk kærlega fyrir þetta. Mjög gott samtal sem við áttum þarna. Næstur hingað upp á svið gamall nemandi minn úr lögregluskólanum og hann orðinn lögreglustjóri á Austurlandi. Tókst bara ágætlega held ég menntun mín á sínum tíma. Hann verður að svara því. En Kristmundur Stefán Einarsson, hann ætlar að fjalla nálgunarbann, brottvísun og ákvörðun ákæru og verndarúrræði og framkvæmdin í reynd. Gjörðu svo vel, Kristmundur. Takk fyrir góð orð, Guðmundur, og kynna mig til leiks með þessum hætti. Komið öll sæl og blessuð. Ég heiti Kristmundur Stefán og lögreglustjóri á Austurlandi og það er gott að sjá ykkur og gaman að vera með ykkur í dag á þessum mikilvæga vettvangi sem við erum hér í dag. Ég ætla að fjalla nálgunarbann og brottvísun. Ég hef unnið með þann málaflokk í rúmlega 8 ár í fyrra starfi mínu sem ákærandi hjá embætti lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu og svo einnig núna í starfi lögreglustjóra. Þannig hef ég reynslu á því að taka ákvörðun nálgunarbann og brottvísun og allt sem að því fylgir, svo sem að vega og meta lagaskilyrðin, nauðsyn, tryggja eftirfylgni og viðbrögð við því þegar nálgunarbann brotið, svo eitthvað sé nefnt. Ég ætli í þessu erindi mínu fyrst og fremst að fjalla mína eigin reynslu af því að vinna í þessum málaflokki og velta annars vegar upp hvað vel gert og hins vegar hvað við getum gert betur. Ég ætla að leggja minni áherslu á skilgreiningar, lagaskilyrði og lagatæknilega atriði beitingu nálgunarbanns og brottvísunar. Ég vil byrja á því að rifja upp að árið 2000 var nálgunarbann fyrst innleitt í lög hérlendis og árin 2008 og 2011 var innleidd sérstök löggjöf hvað þetta varðar. Nálgunarbann á Íslandi því ekki eldra heldur en 26 ára og við getum öll verið stolt af því að hafa stigið það skref að innleiða þetta úrræði í okkar löggjöf til þess að auka vernd og öryggi brotaþola. Fjölda margar ákvarðanir eru teknar á ári hverju nálgunarbann, flestar þeirra á grundvelli beiðni brotaþola en sumar eru þó teknar af frumkvæði lögreglustjóra eða ákæranda á hans vegum. Sjálfur tók ég eina slíka ákvörðun fyrir nokkrum vikum síðan fyrir austan. Hér á skjánum má sjá fjölda beiðna nálgunarbann síðustu 8 árin. Ég tel það vera ákveðið umhugsunarefni að beiðnum virðist vera að fara fækkandi síðustu 3 árin og það vert að velta því upp hver skýringin á því sé. Það að segja hvort að þörfin fyrir nálgunarbann fari minnkandi eða hvort að brotaþolar séu í minni mæli að óska eftir þessu verndarúrræði
Þessar tölur eru auðvitað með þeim fyrirvara að inn í þeim er ekki sá fjöldi nálgunarbanna sem að tekin er að frumkvæði lögreglustjóra og hér er þá sem sagt eingöngu að ræða beiðnir nálgunarbann. Ég hef í störfum mínum síðustu ár meðal annars unnið með heimilisofbeldismál og umsáturseineltismál, auk fjölda annarra mála vissulega, og ég hef á þessum vettvangi unnið fjölda nálgunarbanna og brottvísana af heimili á þeim vettvangi. Mín reynsla er sú að flestir sem sæta nálgunarbanni virða bannið og hætta háttseminni, líka eftir að nálgunarbann rennur sitt skeið. Þetta er afar ánægjulegt að upplifa fyrir okkur sem að vinnum að þessum málaflokki og undirstrikar það hversu áhrifaríkt og gott úrræði nálgunarbann er. Allir sem hafa komið að því að innleiða og framfylgja nálgunarbanni, svo sem löggjafinn, lögregla, ákærendur og fleiri aðilar, mega vera stoltir af því hversu vel úrræðið er að virka, sem er fyrst og fremst afrakstur góðrar löggjafar og fagmennsku við framkvæmdina. Það er hins vegar svo að reglulega koma upp tilvik þar sem gerendur láta sér ekki segjast með þessu yfirvaldsboði sem að nálgunarbann er og halda uppteknum hætti, svo sem áreiti, ónæði, hótunum, ofbeldi, birtast innan þess svæði sem nálgunarbann hefur meinað þeim aðgang að, svo eitthvað sé nefnt. Áreiti sem þetta hefur oft staðið yfir í fjölda ára og það er jafnvel dæmi um áreiti gerandi meira en áratug. Þessi tilvik hafa reynst erfið úrlausnar og þrátt fyrir góða löggjöf og starfsfólk í kerfinu sem er alltaf vilja gert, þá hefur ekki tekist nægilega vel að tryggja vernd og öryggi brotaþola í þessum tilvikum. Við höfum heyrt frásagnir margra brotaþola sem búa við ótta og búa við óöryggi vegna háttsemi geranda í þessum tilvikum og það eru dæmi um að brotaþolar hafi neyðst til þess að flytjast búferlum, jafnvel landshorn á milli, í þeim eina tilgangi að flýja gerandann. Og í einhverjum tilvikum hefur það ekki einu sinni dugað til að stöðva gerandann. Það eru meira sett til dæmi það að gerendur reyna að ryðjast inn í kvennaathvarfið til að nálgast brotaþola. Og það er gríðarlega mikilvægt að við sem samfélag gerum allt sem við getum til að tryggja öryggi og vernda brotaþola, en ekki að setja það á þeirra herðar, svo sem með tilneydum búferlaflutningum og þess háttar. Ógnar ástandið sem brotaþola búa við verður að laga með öllum tiltækum ráðum. Eitt af því sem ég hef rekist á í störfum mínum er það að menn sem að sæta nálgunarbanni sæta nánast engu eftirliti á meðan banninu varir. Þannig er nánast eingöngu treyst á það að viðkomandi hlýði banninu án þess að yfirvöld fylgi banninu eftir með góðu eftirliti. Þannig tekst mönnum í nálgunarbanni að brjóta gegn banninu án nokkurrar viðvörunar til lögreglu og í sjálfu sér er það lagt á herðar brotaþola að óska aðstoðar í hvert einasta skipti, hvert einasta tilvik sem að brotaþoli verður þess áskynja að sé brotið gegn nálgunarbanni. Rafrænt eftirlit myndi hér skipta sköpum, það er að segja hið svokallaða ökklaband, hvar hægt væri þá að fylgjast rafrænt með því hvort maður í nálgunarbanni fari á það svæðis þar sem að honum er meinaður aðgangur. Þetta myndi ekki bara veita gerandunum aðhald við að hlýða banninu, heldur líka flýta viðbragði lögreglu þegar brot er yfirstandandi og þannig tryggja öryggi brotaþola mun betur en er gert í dag. Rafrænt eftirlit er líka til þess fallið að stórbæta sönnunarsstöðu mála þegar brotið er gegn nálgunarbanni og mín reynsla er sú að sönnun tekst ekki í stórum hluta þessara mála, til dæmis eru sjaldan vitni eða öðrum sönnunargögnum til að dreifa og því oft eingöngu að ræða orð gegn orði sem einfaldlega nægir ekki til sönnunar sekt manna í okkar samfélagi. Það er gríðarlega mikilvægt að í nálgunarbanni felist varnaðaráhrif, þannig að sá sem því sætir sjá ekki möguleikann á því að brjóta gegn banninu án afleiðinga. Rafrænt eftirlit myndi á nokkurs vafa auka uppljóstrunartíðni þessara brota og hafa fælingarmátt í för með sér. Það sem er líka til þess fallið að auka varnaðaráhrif er þyngd refsinga. Refsingar fyrir brot gegn nálgunarbanni eru vægar, en gerendur hafa verið dæmdir til greiðslu sektar eða stuttra skilorðsbundinnar fangelsisrefsingar fyrir slík brot.
og mig rekur ekki minni til þess að brot gegn nálgunarbanni hafi leitt til óskilorðsbundinnar fangelsisrefsingar og í ljósi þess eru til dæmis skilyrði til þess að taka mann úr umferð með gæsluvarðhaldi ekki uppfyllt. Nálgunarbann, þetta er yfirvaldsboð sem formlega er kynnt geranda að undangenginni ólíðandi háttsemi viðkomandi, auk þess sem vægari úrræði hafa verið reynd. Þannig hefur talsvert meðalhóf átt sér stað áður en að menn eru dæmdir til refsingar fyrir slík brot. Ég tel að það megi skoða það af fullri alvöru að refsingar fyrir þessi brot séu þyngri með hliðsjón af þessu og það ásamt hærri uppljóstrunartíðni er klárlega til þess fallið að hafa aukin varnaðaráhrif. Við ákvörðun nálgunarbann er það skilyrði að vægara úrræði hafi verið reynt. Í framkvæmd hefur það þróast þannig að sakborningi er boðið að skrifa undir yfirlýsingu, svokallaða Selfossleið, sem er að efni til sambærilega nálgunarbanni en hefur þó þann mun að brot gegn yfirlýsingunni hefur ekki afleiðingar aðrar en þær að vægari úrræði eru þó fullreynd. Ég tel tilefni og mikilvægt að skoða það alvöru að yfirlýsing sem þessi sé lögfest með nákvæmari hætti en undir hefðbundnum formerkjum almenns meðalhófs og að brot gegn yfirlýsingunni varði geranda refsingu, þá mögulega vægari refsingu heldur en brot gegn nálgunarbanni. En það er mín reynsla að menn eru mun líklegri til þess að brjóta gegn yfirlýsingunni heldur en nálgunarbanni. Og spila þar mögulega inn í að það varðar ekki refsingu að brjóta gegn yfirlýsingunni. Hvað er framundan? Það er eitthvað spennandi framundan. Fyrir nokkrum mánuðum var lagt fram frumvarp á Alþingi til breytinga á lögum um nálgunarbann, hvar meðal tillagna er að innleiða rafrænt eftirlit með ökklabandi. Ég fagna þessu frumvarpi og óska þess að frumvarpi ná að verða lögum svo að tryggja með öryggi og vernd brotaþola með enn betri hætti en gert er í dag. En eins og ég sagði nú hér í upphafi þá er verið að gera gríðarlega góða hluti í þessum málaflokki og grettistaki verið lyft síðustu ár og áratugi í viðbrögðum hins opinbera við ofbeldi, heimilisofbeldi, umsáturseinelti og þess háttar mála. En það breytir því ekki að við verðum að horfa fram á veginn og ávallt stefna því að gera gott betra. Og ég ætla að láta það vera lokaorðin í þessu erindi mínu hér í dag og með baráttu kveðju gegn glæpum í landinu þá þakka ég ykkur öllum fyrir gott hljóð. Takk fyrir þetta, Kristmundur, fyrir þessa góðu yfirferð og takk fyrir að koma mér á bara tíma í dagskráni. Þannig að 11:15 er klukkan og næst hingað upp í pontu er kollegi minn, Dr. Hildur Fjóla Antonsdóttir, lektor í lögreglufræði við Háskólann á Akureyri. Hún ætlar að fjalla hvað sé réttlæti í huga þolenda. Gjörðu svo vel. Takk hérlega fyrir Gummi. Hæ, komið sæl. Já, Hildur Fjóla heiti ég og ætla að fjalla í mjög stuttu máli réttlætið út frá sjónarhóli þolenda kynferðisofbeldis. Og ég mun aðallega vera að vísa hérna í rannsóknir sem byggja það á reynslu þolenda kynferðisbrota en auðvitað má einhver leyti líka yfirfæra þetta yfir á annað ofbeldi og þá sérstaklega ofbeldi sem einkennist af nánd og valdamismun. Og ég er hérna, titluð sem lektor í lögreglufræði sem ég sannlega er en er alltaf að tala hérna í dag sem réttarfélagsfræðingur sem er minn bakgrunnur. Í fyrsta lagi ætla ég aðeins að koma inn á bara hvað er réttlæti fyrir þolendur kynferðisofbeldis, hvað rannsóknir hafa verið að segja svolítið ítrekað það. Og svo ætla ég að koma aðeins inn á ólíkar sönnunarkröfur og hugtakið refsiréttarreki sem ég ætla að kynna fyrir ykkur. Og koma svo aðeins inn á fjárhagslega bætur, geta peningar bætt fyrir ofbeldi og svo í lokin uppbyggilegir réttvísi ástæða til að þróa slík úrræði frekar. Hvað er réttlæti í hugum þolenda? Þetta hefur verið í auknum mæli held ég í umræðinni, aukin vitund þetta. Þetta skiptir virðingin ofsalega miklu máli, þessi komið fram við þolanda virðingu,
að viðkomandi fá tækifæri til að veita og fá upplýsingar meðferð máls í hvaða svo sem farvegi það hvort að það sé óformlegum farvegi eða formlegum. Nú hafa rödd að þolandi fái að segja frá því sem gerðist með eigin orðum og að viðkomandi fái tækifæri til að hafa eitthvað það að segja hvernig staðið að meðferð málsins og aftur þá sama á hvaða vettvangi það Og svo það viðurkenningin, þessi langþráða viðurkenning sem nú ekki endilega, ekki sjálfsögð, allavega í kynferðisbrotamálunum, að hlusta sig á frásögn þolanda og henni tekið alvarlega og trúanlega. Og svo að tilheyra að þolanda sé veittur persónlegur, félagslegur og fjárhagslegur stuðningur og finni það að þessi staði með viðkomandi. Og svo það ábyrgðin sem mikil svona eftirspurnir eftir en kannski lítið framboð, að manneskja sem framdi ofbeldið iðrist, biðjist einlæglega afsökunar á gjörðum sínum og taki ábyrgð á þeim á þýðingarmikinn hátt. Og það mikilvægt að hafa í huga hér að þó að í huga sumra brotaþola skipti fangelsis eða sakfellisdómur og fangelsisvist máli, að þá það alls ekki iðulega lykilatriðið. Lykilatrið þess að fá fram þessa iðrun og þessa einlæglegu afsökunarbeiðni. Þannig að og við vitum það náttúrulega þó að fólk sé dæmt í fangelsi þá þýðir það ekki náttúrulega þess að taka ábyrgð á gjörðum sínum. Þannig að það þessi ábyrgð sem fangelsisvist náttúrulega tryggir ekki. Þannig að það ekki endilega fókusinn hér. Og svo það forvarnir að koma í veg fyrir að manneskjan sem framdi ofbeldi beiti fleira fólk ofbeldi og að umbreyta samfélaginu þannig að kynferðisofbeldi eigi sér ekki stað. Og það náttúrulega oft ástæðan fyrir því að við vitum það eins og í kynferðisbrotamálunum að það mjög fáir sem leita til dæmis til lögreglu að kæra eða tilkynna brot og þeir sem það gera iðulega segja að þeir hafa verið að gera það til þess að tryggja að vernda aðra en að koma í veg fyrir frekara ofbeldi. Nú svo ætla ég að koma hérna aðeins inn á ólíka sönnunarkröfur sem svona kannski mikilvægt að hafa í huga. Það náttúrulega iðulega að tala að þessi lítið bein sönnunargögn kemur að kynferðisofbeldi og ofbeldi gegn börnum. Þó iðulega sé eitthvað óbein sönnunargögn og því skiptir svona sönnunarkrafan og sönnunarmatið mjög miklu máli sem notað. En hún getur náttúrulega verið mismunandi eftir í hvaða réttar eða réttlætisferli við erum að nota og nú svona kannski orðin svona meiri vitund svona ólíka leiðir. Við erum náttúrulega með refsiréttin í fyrsta lagi, þess að háa sönnunarkröfu hafið við skynsamlega vafa og ég vona nú að lögfræðingarnir hér fyrirgefi mér fyrir að setja hérna prósentur á, það nú ekkert endilega vinsælt, að það sé svona þessi 95–100% bara vissa að það sem hafi átt sér stað hafi sannlega sé brot á lögum og að það sé hægt að sanna ásetning og svo framvegis. Og svo það skaðabótarétturinn, einkamál eða gjafsókn, það nú frekar lítið notað hér á landi, en það sem sagt í boði eða það er hægt að sækja gjafsókn á þeim grunni ef þetta kynferðisbrotamál eða heimilisofbeldismál. Og í skaðabótaréttinum erum við náttúrulega með þessar líkur, meiri líkur en minni, sem þessi venjulega sönnunarkrafa, það bara 50,1% meiri líkur á að eitthvað hafa átt sér stað, eða þá afar líklegt sem svona þessi örlítið hækkaða sönnunarkrafa. Og þannig að tala það ef að máli varðar háttsemi sem gæti fallið undir hegningarlög eða eitthvað slíkt að þá hækkuð sönnunarkrafa. En annars skilst mér nú að hér á landi, nú ég ekki með lögfræði bakgrunn, mér skilst nú á lögfræðingum að svona sönnunarréttur sé ekkert mjög þróaður í íslenskum rétti og íslenskri lögfræði. Ólíkt kannski víða annar staðar, Norðmenn eru með þetta mjög svona skýrt til dæmis, á meðan við erum kannski meira með þetta svona í praxís dómaframkvæmd. Nú svo erum við náttúrulega með þessa sértæku löggjöf, svo sanngirnisbæturnar, þegar við erum með þessi mál, náttúrulega þessi 5. mál, þar sem ríkið tekur ábyrgð eða ábyrgt og allavega hingað til hefur verið að setja þessa svona sértæka löggjöf utan þetta. Og hérna náttúrulega kemur upp í hugan Bakkakotsmáli sem það næsta mögulega mál sem við erum að vinna með þessum hætti. Nú þá þessi almenna krafa meiri líkur en minni séu á því að ill meðferð hafi þá viðgengist, en svo það vægari krafa fyrir einstaklingar sem ætla þá að sækja sér bætur. Og þá henni nóg að þessi nægilega í ljós leitt.
að viðkomandi hafi verið beittur illri meðferð eftir að búið þá að skilgreina það. Nú svo það stjórnsýsluréttur, þá erum við með fagráðin og kvörtunarferli á vinnustöðum og svo framvegis og það hérna reglugerð 1009 frá 2015 sem það kannast örugglega við. Sem reglugerð aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni og ofbeldi á vinnustöðum. Og þar talað að í rauninni rökstuddur grunur sé nóg til þess að taka þá einhverjar ákvarðanir. Og rökstuddur grunur þá ekki sterkur grunur, heldur rökstuddur grunur og þá þarf stuðning í gögnum eða vitnum. Nú svo það uppbyggileg réttvísi sem ég ætla að koma aðeins betur inn á eftir og það náttúrulega allt annað hugmyndakerfi og allt annað svona viðmiðunarkerfi. En það nú hugmyndin sú að sá sem ber ábyrgð á ofbeldinu ætlar í rauninni að gangast við því. Allavega ef á að halda fund með báðum aðilum eða eitthvað slíkt að það sé þá alveg ljóst fyrir að sá sem ber ábyrgð á ofbeldinu ætlar að gangast við því. Nú svo þetta hugtak hérna refsiréttarreki. Þetta nú mín tilraun að þýða á íslensku hugtak á ensku sem heitir Criminal Justice Drift og var hérna coined af Cohen og Monroe sem var að gera rannsóknir í Bretlandi á svona fagráðum og kvörtunarferlum í skólum, háskólum í Bretlandi. Og svona þeirra rannsóknir hafa sýnt fram á að gefa til kynna að það sé ákveðin hætta á því að viðmið sakamálaréttarfars geti lítið svona meðferð kvartana kynferðisofbeldi og kynferðislega áreitni sem bornar eru þá fram á öðrum vettvangi. Og það gefa svona dæmi þetta, til dæmis að vera að styðjast mögulega við hærri sönnunarkröfu heldur en á að vera að styðjast við, eða þá að reiða sig á lögfræðilega ráðgjöf sem miðar þá við sakamálaréttarfari kemur að rannsókn og sönnunarmati. Og svona kannski önnur nálgun á andmælaréttin, sem að það verið að meðhöndla andmælaréttin sem vörn gegn sakfellingu í staðinn fyrir að andmælarétturinn eigi að aðstoða aðila að fá rétta og upplýsta ákvörðun. Og eins líka að svona ákveðið hik við það þá að taka ákvarðanir brot á reglum og því svolítið rugla saman við það að svona hræðsla við að ákvörðunin geti einhvern veginn fungera sem svo að það sé verið að segja svo sekt í sakamáli. En okkur skortir nú rannsóknir á Íslandi til þess að vita hvort að þetta sé eitthvað sem við erum að eiga við hér á landi, en örugglega mikilvægt að hafa þetta í huga og svona velta þessu fyrir sér. Og svo svona spurning hvort að við sjáum ákveðið dæmi refsiréttarreka í umræðinni, að svona eftir að þolendur fór að tjá sig opinberlega reynslu sína og nefna gerendur á nafn, að þá sjáum við hvernig umræðan fór að hverfast hugtök eins og slaufunarmenning og ærumissir, að vera jafnvel dæmdur að tekin af lífi án dóms og laga, dómstól götunnar og svo framvegis. Og þannig má maður sjá svona hvernig samfélagsleg umræða kynferðisofbeldi tekur svona mið af hugsunarhætti refsiréttarins. Við erum öll svolítið með svona refsiréttin í kollinum þegar við erum að ramma þetta inn. Jafnvel þegar erum að ræða tjáningu utan þess kerfis. Og við þetta náttúrulega getur athyglin færst svolítið frá reynslu fólks á ofbeldi yfir í spurningar málsmeðferð og réttindi sakar og svo framvegis. Þannig að einhvern veginn þurfa að ná að halda utan öll þessi svona ólíku kerfi og ólíku viðmið, Nú ætla aðeins að koma inn á fjárhagslegar bætur. Þolendur kynferðisbrota hafa oft tvíbent viðhorf til fjárhagslegra bóta og það nú við kannski við þolendur ofbeldisbrota yfir bara almennt. Afleiðingarnar geta náttúrulega verið mjög miklar, tekjumissi vegna fjarvista frá vinnu, hlé eða brotthvarf úr námi, sálfræðimeðferð, sjúkraþjálfun, endurhæfing, örorka jafnvel, skert lífsgæði af völdum kvíða, þunglyndis, endurupplifana, martraðna, ádraskana, sjálfsvígshugsana og sjálfsvígstilrauna og svo getur þetta haft náttúrulega djúpstæð og mjög neikvæð áhrif á sjálfsmynd og samskipti við ástvini. Og svo eins og við höfum séð til dæmis bara í bakkakotsumræðinni að sumir deyfa sársauka með vímuefnum og geta jafnvel leiðst út í afbrot. Þannig að afleiðingarnar geta verið mjög kostnaðarsamar en svona skaði, miski og þjáning náttúrulega svona verufræðilega annars eðlis heldur en fjárhagslegt tjón. Og þess vegna svona fátt svör náttúrulega hjá okkur þegar verið að spyrja hvers virði líf í peningum, hvers virði nauðgun, hvers virði ofbeldi. Og við þekkjum það að þetta náttúrulega passar ekkert saman við fjárhagslegar bætur.
En bæturnar geta náttúrulega samt falið í sér svona táknræna viðurkenningu sem getur skipt fólk mjög miklu máli, en kemur samt svona að mjög takmörkuðu leyti svona mætir réttlætis svona hagsmunum þolenda að mjög takmörkuðu leyti. Svo hérna í lokin bara aðeins uppbyggilega réttvísi ég komið með rauða spjaldið. Heyrðu, það hérna restorative justice og bara minna á það ekki náttúrulega sama og sáttamiðlun, ég hugsa að við hérna inni náttúrulega vitum það. Það þarf að liggja fyrir að sá sem ber ábyrgð á ofbeldinu ætla að taka ábyrgð á því, að sé ekki verið að semja það hvort að ofbeldi hafi átt sér stað eða valdið skaða, það liggi fyrir. Þetta náttúrulega þarfnast töluvert undirbúnings, hitta aðilar í sitthvoru lagi, mögulega framkvæma öryggismat, stilla væntingar áður en aðilar ákveða hvort það eigi að hittast á fundi. Oft úrræði sem tengt sem sagt réttarvörslukerfinu, mál sem eru þá líkleg til sakfellis sem sagt, og ekki mikið kannski kynferðisbrotamálum sem eru þannig. Og þess vegna er svona óvíst hver hvati sakborninga til þátttöku oft. Nú rannsóknir sýna að þolendur verða oft fyrir vonbrigðum með getu eða svona ætlun gerenda til þess að taka ábyrgð og hér á landi þetta notað í málum þar sem sakborningar eru til dæmis ósakhæfir sökum aldurs, stafrænum kynferðisbrotum, blygðunarsemisbrotum og fleiru. Þannig að spurningin hvort þessi ástæða til að koma upp slíku verkefni óháð réttarkerfinu og það hefur nú verið vísar að því eins og hjá Domus Mentis geðheilsustöð þar sem slíkt í boði. En þá komum við fljótt að spurningunni svona hver hvatir fyrir gerendur að taka ábyrgð og þá skiptir máli að við sem samfélag tökum þessar frásagnir mjög alvarlega vegna þess að annars myndast ekki þessi samfélagslegi þrýstingur þar sem gerendur upplifa að þeir þurfi að taka ábyrgð. Og slíkt verkefni þyrfti að vera unnið og þróað í nánu samstarfi við þolendur og talsmenn þeirra og aðilar sem miðla í slíkum málum verða þá að hljóta sérstaka þjálfun og hafa skilning á kynferðis- og kynbundnu ofbeldi og valdamismun. Nú, ég er búin. Bara hérna að vísa í það sem Unnar Þór Sæmundsson, einn af bakkakotsmönnunum, sagði í Kveik. Það er ekki rétt að kerfi hafi brugðist, það var byggt svona. Kerfi virkaði nákvæmlega eins og kerfi átti að virka. Það var eftirlit samkvæmt kerfinu, það fór allt fram samkvæmt reglum. Boðaðar heimsóknir, pappírar, greiðslur, hvað fór úrskeiðis. Og þetta myndi mig svolítið á umfjöllun Judith Herman sem er bandarískur geðlæknir og fræðimaður og hefur haft mjög mikil áhrif á rannsóknir á áfallastreitu og kynferðisofbeldi og heimilisofbeldi. Og hún talar einmitt þetta að skiptir raun ekki máli hvað réttlætisferli beitt ef að samfélagsleg viðmið mótast af feðraveldis hugmyndum og almenn viðhorf til slíkra brota eru enn tvíbent eða mótsagnakennd. Takk fyrir. Sæl Guðný, takk kærlega fyrir að gera þetta. Ég held að koma hér og eiga þetta samtal, ég held að við eigum að skiptast kannski á mikrofónum en okkur annar hérna hjá við hliðina á þér. Nei. Já. Gjörðu svo vel. Takk. Þú hlusta hérna á Hildi Fjólu og hún er að fjalla þetta bara hvað þolendur telja réttlæti vera. Og ég baði að koma hér vegna þess að ég veit að þú þekkir þetta bæði persónulega og svo náttúrulega í gegnum starfið sem stjórnarformaður vitundar. Og það kannski bara, ég fæði að spyrja, annars bara það sem hún er að segja og þitt svar kannski við þessu. Hvað er það sem þolendur þurfa að á að halda til að finna til réttlætis, stórt hugtak? Já, þetta er auðvitað gríðarlega stór spurning og réttlæti lítur mismunandi út fyrir mismunandi þolendum. Og ég held að það sé ótrúlega mikilvægt að tökum svolítið með því. En það sem ég heyri svona oftast í þessari umræðu er einmitt ábyrgðin, að gerendur taki ábyrgð. En það sem að við getum auðvitað ekki þvingað fólk til að taka sérstaklega ábyrgð, að þá finnst mér líka mikilvægt að skoða til þess að sérstaklega fyrir fólk sem kærir. Að öll sem koma að málum brotaþola í gegnum kæruferlið eða ferlið sjálft á einhverju leyti að það sé að hlusta, það sé að taka mark af þolandanum og ég held að það sé ótrúlega mikilvægt að þau finni til ábyrgðar
Vegna þess að ef að eitthvað fer úrskeiðis í meðferð málsins í réttarvörslukerfinu eða einhvers staðar annars staðar, þá getur það skila sér í að þolandinn sjálfur ber þungan af því og fær ekki réttláta málsmeðferð. En það sem hún til dæmis kom hérna inn á, að það svo sjaldgæft að, sérstaklega til þessum kynferðisbrotin, að ég held að það hefði verið rannsókn sem Hildur Fjóla og hvort það sé núverandi dómsmálaráðherra stóða að það kom svo fram að það var svo sjaldgæft, sérstaklega í kynferðisbrotunum, að það væri nokkur sem viðurkenndi sök. Og þannig að hvernig þá hægt að bregðast við því, annars eins og við tölum að fá mál sem tilkynnt til lögreglunnar, það þá í framhaldinu að þá væntanlega fá mál sem við erum að fá sakfellingar í. Jafnvel eins og að kannski kemur eitthvað upp á í málsmeðferðinni eins og ég veit að þú þekkir til. Þannig hvað teldir þú til þess að það þyrfti að bæta til þess að setja bregðast betur við þessu hugtæki varðandi réttlæti, þessi hugmynd sem Hildur Fjóla kom hérna inn á, eða ertu með eitthvað annað sem þú verður að benda á? Sko, ég alveg hrifin af hugmyndinni af restorative justice og ég held að í einhvern tilfellum muni það mjög vel eiga við. En ég hef líka alveg talað mjög mikið það að mér finnst mjög mikilvægt að við sem að skoða allt kerfið okkar frá grunni. Það fólk sem vinnur innan kerfisins og kerfið bara fólk. Og við þurfum að fara að líta á þetta miklu mannlegri augum og eins og Hildur Fjóla var að benda áðan hvað varðar eins og sönnunarbyrði og því líkt, að það miður þá erum við með mjög gamaldags viðhorf innan kerfisins sem að skila sér í því að þolendur fá ekki réttláta málsmeðferð. Þannig að ég held sko að ef við gætum bara reynt að líta á þetta öðrum augum, við erum alltaf að horfa það að það cirka bát 78% líkur á því að málið fellt niður eða fær ekki áheyrn dómstóla og við þurfum að breyta þessu og hvernig við breytum því með því að breyta viðhorfi gagnvart þessu brotum. Við verðum að viðurkenna vandann, við verðum að viðurkenna hvað þolendur að segja og við verðum að taka þessi mál miklu alvarlegar. En nú það þannig að bara svona undanfarna árum eins og við komum hérna líka eins fram að það hafa verið gerðar verulega breytingar og við höfum séð að það kannski ekki eins mikil fjölgun tilkynninga eins og við höfum viljað sjá þegar kemur að kynferðisbrotunum. En þegar bara varðandi eins og það ábendingar sem þú væri til þess að því að hér eru fjölmargir og eins og ég sem starfa innan lögreglunnar og við vitum að það búið að vera mjög mikil vinna í því að hvernig við höfum farið yfir ferlana hjá okkur það að stytt málsmeðferðartímana breytt til þess bara skýrslutökum, þjálfun lögreglunnar hvað meira myndir raun að þurfa til og jafnvel þá eins og sem hún var að nefna hér eigum bara að tikka í þau box sem til þess Hildur Fjóla var að koma inn á. Þú hefur talað það að þurfi kannski einhvers konar umboðsmann þolenda ef ég heyrti vera að nefna. Hvernig sérðu þetta fyrir þér? Sko í draumheimi, ef ég mætti ráða, þá að sjálfsögðu varum með það sem ég myndi kalla umboðsmann þolenda eða málastjóra og það svona verkefnið það sem ég sé fyrir mér að það eitthvað utanumhald varðandi brotaþola, bara bæði varðandi réttindi brotaþola, úrræði og hvernig ferli virkar. Vegna þess að eins og þetta lítur út í dag, það það mjög þannig að þú kemur bara inn og segir þetta kom fyrir mig, skýrslan tekin og svo í raun og veru gerist ekki neitt og ég bara skólabókadæmi manneskju sem fékk ekki réttláta málsmeðferð sem hefur verið viðurkennd af ríkissaksóknara en ég ber bara þungan af því. Það ekkert sem gerist, ég fæ ekki endurupptöku máls og allt sem fór úrskeiðis í rauninni ekki hægt að laga eftir á. Þannig að ef ég tek bara sem dæmi að árið 2022 þá var lögunum breytt þannig að brotaþolar eiga rétt að fá allar upplýsingar úr sínu máli, það að segja skýrslutökur og leið og lögin breyttust að ég kærði þarna 2021 og leið og lögin breyttust að það baði ég þessar upplýsingar og bæði í gegnum réttargæslumannin minn og sjálf og í gegnum allar mögulega leiðir í þjónustugáttina og allt og ég fékk þessar upplýsingar ekki og ég fékk þar ekki fyrir en mál mitt var fellt niður 2 árum seinna og það þú veist, ef eitthvað sett á pappír að það séu verklagsbreytingar, að það séu breytingar þannig að þær eru til hagsbóta brotaþolum að þá þarf að fylgja því eftir. Það þarf að tikka í öll bóksin og það þarf að sjá til þess að öll sem koma að þessum málum að þetta ekki bara málsnúmer, þetta ekki bara enn eitt málið, þetta fólk. Þannig að ég held að það sé minn aðalpunktur að þó að við sjáum verklagsbreytingar í þessi stað eða eitthvað slíkt
að það þurfum við alltaf að halda utan hvert einasta mál. Takk innilega fyrir þetta. Ég verð kannski að vera smá játningu núna, að ég held að þú hefur verið í viðtali sem ég sá hérna fyrir ekki löngu síðan, að nú er það þannig að við hjá lögreglunni höfum fengið mikla gagnrýni eins og þú ert að tala hér sem snýr að því að við séum ekki að hlusta nægilega á sjónarmið þolenda. En að einhverju leyti höfum við verið að heyra kannski meira undanfarið það að við séum jafnvel búin að ganga of langt. Hvernig myndirðu bregðast við því? Ég held ég þyrfti bara að fá meiri upplýsingar hvað er að ganga of langt, en ég held sko og það ég ætla ekki að segja það er auðvitað fullt af góðu fólki innan lögreglunnar og það hefur verið að vinna mjög gott starf að mjög mörgu leyti. Hins vegar þá er það bara þannig að hver einustu mistök sem eiga sér stað í einhverju máli hafa bara svo ofboðslega afgerandi afleiðingar og ég held að það sé bara eitthvað sem við megum ekki horfa upp á. Bara ég ætla að fá að þakka þér kærlega fyrir þetta og líka síðan að bara fá að þakka þér fyrir að vera hér en það er líka að fá kannski að segja fyrir hönd okkar einmitt sem störfum undir lögreglunnar að það er ekkert endilega kannski alltaf auðvelt að heyra gagnrýnina en ég held að við þurfum að horfa og taka það orðið í sundur og þetta sé rýni til gagns, þannig að takk fyrir. Takk hérlega fyrir. Takk Guðný fyrir að deila þessu með okkur og þetta voru stórar spurningar sem var verið að svara hér. Hvað er réttlæti í huga þolenda? Það er áleitið spurning sem á að svara hérna næst. Taktu skrefið, hefur þú áhyggjur af kynferðislegri hegðuninni? Og þeirri spurningu ætlar Anna Kristín Newton, sálfræðingur hjá Taktu skrefið að svara. Gjörðu svo vel, Anna. Já, góðan daginn. Það er alltaf erfitt að koma upp og kannski ræða mál af þessum toga og eftir svona mikilvægri umræðu sem við heyrðum hérna áðan stöðu og upplifun brotaþola. En að því við erum að horfa til þess að við ætlum að reyna að rjúfa þennan ofbeldishring sem við verðum oft vitni af, að þá vitum við líka að við þurfum að beita mjög mismunandi leiðum og aðferðum til að ná til þeirra sem máli skipta. Þolendur náttúrulega það sem það er að beina sjónum að, en til þess að rjúfa ofbeldi þá þurfum við einnig að beina sjónum að þeim sem að beita ofbeldinu. Og það er það sem við hjá Taktu skrefið höfum svolítið verið að reyna að höfða til. Ef ég fæ að stela þessum setningum sem hafa verið settar hér fram, að þá erum við svolítið að reyna að finna leiðir til að aðstoða þá sem að beita ofbeldi að taka ábyrgð á gjörðum sínum til þess að það sé þá kannski hægt að hjálpa brotaþolum einni og koma í veg fyrir frekari brot. En ég set upp þessa spurningu í upphafi. Átt þú í vanda með kynferðislega hugsunum þína eða hegðun þína? Af því að þegar við fórum af stað með þetta verkefni að ætla að reyna að ná til þeirra sem að beita ofbeldi, þá sérstaklega kynferðislegu ofbeldi, að þá vorum við að velta fyrir okkur hvernig náum þeim í þetta samtal. Hefði staðið þarna spurningin, ert þú kynferðisofbeldismaður? Að þá er ég ekki viss að tölurnar sem við höfum í dag þeirra sem leita til okkur myndu líta eins út. Svo það var vísvitandi gert að við tókum svona mjög óræðna setningu og sett hana fram með þessum hætti. Þetta er loðin setning að því við viljum reyna að laða til okkar þeirra sem að þurfa á aðstoð að halda. Og já, ég segi í þessu samhengi að við teljum að þeir sem að beita ofbeldi og eða hafa hugsanir ofbeldisfulla gjörðir, að þeim vantar samtal og aðstoð sem að við reynum að mæta. Ég kannski gefi ykkur svona pínlítið innsýn inn í af hverju Taktu skrefið varð til með þessum hætti. Ég er sálfræðingur og hef starfað mjög lengi innan veggja fangelsana þar sem ég hitt fólk sem hefur fengið dóm og vissulega beitt grófu ofbeldi. Þau samtöl hafa leitt af sér kannski umræður sem að lítið talað og kannski lítil trú á að eigi sér stað og það snýr það að mjög margir af þeim einstaklingum sem ég hef talað við gegnum tíðina þegar þó að þau hafa hlotið dóm
hvort sem þau viðurkenndu það ekki, segja samt sem áður, ég vildi að mér hafi staðið einhver aðstoð til boða áður en að ég lenti á þessum stað. Mín túlkun er þessi, ég hefði átt að gera eitthvað fyrr, en ég vissi ekki hvert ætti að leita. Svo það í raun og veru svona hugmyndafræðin á bak við taktu skrefið, að það sé til einhver staður sem hægt að leita ef að fólk hefur áhyggjur eða jafnvel hefur gert eitthvað á hlut annarra. Við erum nokkur sem að standum á bak við taktu skrefið. Þau eru sko öll í útlöndum að skemmta sér, menn ég stend hér, bara svo að það sé sagt, ég vona þeir séu að hlusta á þetta í beinni útsendingu, bara svo það sé sagt. Og en við leituðum á náðir ráðuneytanna til að fá stuðning við þetta verkefni, af því að eins og með margt annað, að þá þetta bæði kostnaðsamt að leita sér aðstoðar og það þarf að vera sýnilegt. Við töldum að það væri ekki mjög gagnlegt að reyna að fá almenning til að styðja við þetta verkefni og sem betur fer hafa félagsmálaráðuneytið í raun og veru stutt okkur alveg frá upphafi og sem og önnur ráðuneyti líka með góðri umræðu og boð á erindi eins og þetta. En ef við hugsum og bara svona setjum upp hverja við hugsum þetta fyrir, að við hugsum þetta eins og með margt annað, þetta átti að vera svona lágþröskuldar úrræði. Það að segja að við vildum bara sem flestir myndi hafa samband við okkur. Svo við settum fram, þetta var sölupunkturinn okkar, að við settum þetta fram til ráðuneytisins að við værum að horfa til þeirra sem að hafa brotið gegn fullorðnum, gegn börnum, í gegnum netið með einhvers konar hætti, til dæmis með því að skoða barnaníðsefni og eða jafnvel bara fólk sem hafði áhyggjur af hugsunum sínum eða mögulegri hegðun sinni sem þau hefðu sýnt. Við erum líka að hugsa það fyrir fólk sem hefur ekki komið til kasta lögreglunnar, af því að eins og við heyrðum áðan, að þá vitum við að það undantekning ef að mál rata upp á yfirborðið svona með formlegum hætti. Svo mörg af þeim málum sem að við höfum séð hingað til eru kannski jafnvel gömul mál sem að verið að taka svo til umfjöllunar seinna meir þegar fólk hefur stundum aldur og þroska til að skilja hver skaðinn af þeirra hegðun hefur verið. Svo við settum þetta fram að það bara væri í raun og veru allir velkomnir, þetta hugsað fyrir fullorðna einstaklinga, ekki börn. Við höfum séð að það hafa, ungir einstaklingar hafa einnig leitað til okkar og það hefur verið pínlítið klemma. Yngsti skjólstæðingurinn okkar var til að mynda 16 ára, það bara svona samkvæmt lögum, en það hafa börn alveg frá 13 ára aldrei haft samband við okkur. Elsti einstaklingurinn sem hefur komið í þjónustu til okkar var 84 ára. Svo það svona breytt aldursbil sem kemur. Nú, hvert markmiðið með þessari þjónustu? Og ég ætla ekki að fara í einhver smáatriði hvernig við veitum meðferð, þið verður bara að hafa samband við mig ef þið viljið vita meira það. En fyrst og fremst akkurat markmið okkar að tryggja öryggi og koma í veg fyrir kynferðisbrot af hvers konar toga. Það stóra markmiðið. Hvernig við gerum það kannski óhefðbundnara. Það að segja að við erum að leita til þeirra sem við teljum að hafi verið að beita ofbeldi. Og fyrst og fremst þurftu að eiga sér stað ákveðin vitundavakning það að það sé hægt að leita sér aðstoðar. Við vitum að það ákveðin tækifæri sem gefast við það að taka samtal eitthvað sem að fólk hefur almennt ekki opnað á. Fæstir viðurkenna fyrir öðrum að þeir hafi beitt aðra ofbeldi, þeir vil ekki sjá sig sem ofbeldismenn eða konur ef að svo ber undir, en það þýðir ekki að þau þurfi ekki að lifa með því sem þau gerðu og þessi tilfinning sem hefur verið svolítið rætt og Solveig og fleiri ræddu að þessi skömm sem fylgir því að vita til þess að maður hafi gert eitthvað á hlut einhvers annars, að hún mjög mannskemmandi. Svo við vildum fyrst og fremst vekja athygli á því að það hægt að gera eitthvað. Þið geti leitað ykkur aðstoðar og við fengum mjög mikla og góða aðstoð við það og við höfum séð að það skiptir mjög miklu máli hvernig þessi aðstoð boðin upp. Það að segja orðavalið og framsetning, hvernig við tölum einstaklinga sem að beita ofbeldi. Að við gefum þeim færi á að það sé einhver möguleiki að taka á ræða hvað hefur átt sér stað og það einhver von sem að breytingar sem að getur fleytt þeim áfram og
og eins og ég nefndi áðan varðandi þetta aðgengi, að það sé auðvelt aðgengi að okkur. Til að reyna að mæta þessum viðmiðum að þá í raun og veru erum við með þessa virku heimasíðu þar sem að finna bæði leiðir til að hafa samband við okkur, það hægt að senda okkur tölvupóst, það sjálfshjálparefni þarna af ákveðnum toga, við bjóðum upp á meðferðarviðtöl, nánast á kostnaðarlausu, við veitum líka ráðgjöf og fræðslu, jafnvel til aðstandanda ef svo ber undir og höfum verið í samstarfi til að mynda við lögregluna. Einstaklingarna sem koma til okkar eru náttúrulega allt fólk sem upplifir sig í einhvern vanda. Við fáum vísbendingar og fólk kemur í gegnum lögregluna og aðra opinbera aðila, sumir leita á náðir geðdeildar til þess að fá aðstoð og fá þá í raun og veru svo þær upplýsingar að hægt að hafa samband við okkur. Við fáum fyrirspurnir nánast vikulega. Dómstólar hafa í raun og veru nefnt þetta úrræði sem leið til að taka á ákveðnum málum. Þið sjáu hér, sumir eiga kannski ekki erindi inn í fangelsi þrátt fyrir að þau hafa orðið uppvís af brotum, en við reynum að mæta þeim sem að koma til okkar með þeim bestum hætti sem við mögulega höfum tök á. Bara svona til að gefa okkur smá innsýn hvernig þetta hefur gengið, að frá janúar 2022 þegar við hófum þetta úrræði formlega, að þá hafa ca. 130 mál komið inn á borð taktuskrefsins. Í svona gróflega áætlað má segja að 55% mála varðar börn, það sem að annarkvort hugsun eða hegðun beinist gegn börnum. Ég ætla bara að taka sérstaklega fram ef þið tók ekki eftir í að sjálfsögðu höfum við tilkynningaskyldu ef að við höldum að það sé eitthvað sem hafi átt sér stað, sem hefur ekki verið ferlað rétt. 45% mála varðar brot eða hugsanir gagnvart fullorðnum einstaklingum. Helminguna af þessum málum, sirka svona 70 mál, hafa komið að því einhver annar vísar einstaklingum til okkar. Hinn helmingur á málunum að því að þessir einstaklingar hafa heyrt í okkur í útvarpi eða séð okkur í einhvers konar viðtölum og leita sér sjálft aðstoðar. Og það vekur hjá mér von að það eru til einstaklingar sem að vilja aðstoð. Það eru sýnileiki okkar og aðgengi gera það verkum að fleiri leita sér aðstoðar. Það mjög mikilvægt að eiga samtal og samráð við þolendur hvernig þessari vinnu háttað og hvernig einstaklingar taka ábyrgð á gjörðum sínum. Við höfum fengið óskir að vera þátttakendur og við höfum tekið þátt í samtölum sem að vísa til uppbyggilegra réttvísir, í sjálfsögðu í fullu samráði við þá þolendur. Sumir af þeim sem koma til okkar þurfa viðvarandi stuðning. Við finnum það líka og reynslan hefur sýnt okkur og það ekki bara þeir sem beita ofbeldið, heldur líka aðstandendur þessara einstaklinga sem þurfa á stuðning og það eitt af því sem við ætlum núna að beina sjónum af á þessu ári. En stóra í raun og veru stóru skilaboðin sem við höfum fengið bara þetta, að það þarf eitthvað annað heldur en refsingu til að brjóta upp vítahring ofbeldis og sérstaklega kynferðisofbeldis. Og ein leiðin því með að taka þetta skref og hafa samband við okkur. Svo við hvetjum alla til að taka skrefið. Takk. Takk Anna fyrir að fara yfir þetta með okkur. Miklu og góður upplýsingar sem við fengum. Næst ætlum við að skella okkur í pallborð. Hvaða breyttu birtingarmyndir ofbeldis eru þið að sjá í ykkar vettvangi, á ykkar vettvangi? Og því pallborðið ætlar Margrét Dóra, Magga Dóra, hún segir bara að mamma sín kallar sig Margrétu Dóri, þannig að skamma hana. Magga Dóra ætlar að stýra því pallborði, hún verkefnastjóri ofbeldisgáttar 112 og eigandi Mennskrar ráðgjafar. Og viðmælendur eru Gunnlaugur Thorlacius, yfirfélagsráðgjafi Landspítalans, Jónas Hallgrímur Ottosson, aðstoðar yfirlögregluþjónn hjá lögreglustjóranum á Vesturlandi, Linda Dröfn Gunnarsdóttir, framkvæmdastýra samtaka kvennaathvarf, Magnús Jónsson, formaður Kennarasambands Íslands, Skúli Bragi Geirdals, sviðsstjóri hjá Netvís og fjölmiðlanefnd, Svala Jóhannesdóttir, stofnandi Matthildar, samtaka skaðaminnkun og Alma Ýr Ingólfsdóttir, formaður ÖBÍ réttindasamtaka. Gjörið svo vel.
Veit ég hvort þið búin að taka til því það kom skrið á dagskrána. Við erum komin eftir á. Sem þýðir við ætlum að tala rosalega hratt í þessu pallborði, það ekki? Vantar okkur einn, veitu? Hvað er Skúli? Skúli? Skúli bara ekki í salnum. Er einhver annar frá Netvís fjölmiðlanefnd? Nei. Ok, heyrðu, við látum það ekki tefja okkur. Alfa. Við fáum í staðinn hana dásamlegu Ölfu frá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga. Við erum þar í forvarnarstörfum. Hent út í djúpulaugina. Heyrðu, meðan hún komið sér fyrir. Og svona til þess að vinna upp smá tíma. Mér langar, fyrsta spurningin sem ég langar til að beina til ykkar er hvort þið hafi séð breytingar í birtingarmyndum ofbeldis í ykkar störfum undanfarin ár. Og aftur upp á tíman að gera. Mér langar til að þið byggið á svörum næsta á undan ykkur, þannig þið séu ekki að tína til aftur það sem hefur verið gert, en mér hef líka áhuga að vita hvort að fleiri hafi vitað. Þannig ef að þið heyrið eitthvað frá einhverjum sem er að tala, megið bara rétt upp hönd. Og það væri líka bara forvitnilegt að sjá ykkur rétt upp hönd, ef að þið kannist við þetta. Þannig við getum svona fengið á tilfinningunum fyrir hversu algengt þetta er. Megar það sens? Ok. Heyrðu. Það byrja bara líka. Alfa, hvaða breyttu birtingarmyndir? Herðu, já, ég sinni sem sagt mest forvörnum fyrir börn og ungmenni innan sveitarfélagana og við erum búin að vera að sjá náttúrulega gríðarlega aukningu á stafrænu ofbeldi og það er náttúrulega þannig að í stafrænu ofbeldi þá eru líka gerendur oft svolítið ósýnilegir og einn gerandi getur auðvitað náð til margra þolenda þegar við erum að tala um stafrænt ofbeldi og það er svolítið vandinn sem við erum að glíma við. Og við sjáum þetta mikið í skólastarfi og við heyrum þetta mikið frá skólunum innan sveitarfélagana að það er krefjandi hegðun er að aukast og við þurfum að bregðast við því og það er bara, já, við erum bara komin á þann stað að við þurfum svolítið að stíga svolítið fast í jarðar, vera markviss í öllum okkar aðgerðum og það sem við sjáum líka, það sem hefur skipt okkur mestu máli er samvinna, þvert á kerfi, að við séum að tala saman og það er svolítið kjarninn. Ég bað þig bara um að nefna birtingarmyndirnar, elskan. Má ég stýra þessu? Já, fyrir ekki. Herði, birtingarmyndirnar eru stafrænt ofbeldi. Einhverju fleiri sem kannast við það? Okay. Já, ég fæ kannski bregðast aðeins og eftir vegna þess að það var frábært að hlusta á Þráinn. Mér langar að fá að benda aðeins á það sem hann var að tala um, að við þurfum að óna eitthvað og skólar, það ætlum að tala um gamla Ísland, skólar fyrir 30 árum voru held ég að mörgu leyti eins og hann lýsti, skólar sem voru tilbúin að ýta börnum frá sem þurftum meira og ég held að við séum dálítið að tala inn í umræðu sem ég hef áhyggjur af í dag með að það sé einhvern veginn afturhvarfið að við eigum að fara að horfa inn í þá hluti sem við erum að tala um. Sko stóra breytingin hjá okkur, ég styð stafrænt ofbeldi algjörlega með það er klárlega breyting. Við greinum klárlega það að ofbeldi, því er nú fólk hérna sem ég hef vunnið með einhverju leyti í 30 ár, við hefum alltaf verið með ofbeldi inn í skólum. Það var bara mikið ofbeldi í Breiðholtinu þegar ég kom það 98, það bara var ekki mikið sem fór upp í loft um það. Breytingamyndi núna sem við greinum er það að við erum að greina ofbeldishegðun fyrir hjá krökkum. Það er að koma fyrir inn hjá okkur að þegar maður var að byrja í þessum bransa hérna, þá voru verkefnin okkar 12 til 16 ára unglingar að stærstum hluta, við erum miklu fyrir, við erum að lenda í atvikum alveg á leikskólastig sem við verum vitna. Hinn breytingi sem ég held að skipti máli að bara frábært að sitja hérna, því þetta hefur verið verkefni sem hefur kannski staðið mér nær í langan tíma í kennslunni, sem ég hef alveg áhyggjur af sem kannski snertir því hérna sem er að gerast í samfélaginu, sem er krafan það að fólk segir frá og viðbrögð. Og við erum núna reglulega niður í kennarasambanddeildinni að fá símtöl frá kennurum sem að fá upplýsingar sem að þeir hafa kannski erfitt með að vinna úr. Og við erum að tala svo ég tali beint inn þess að við erum að tala hérna áðan, kennari sem lendir í því að faðirinn nálgunarbanni er mættur fyrir utan gluggann á stofunni. Við erum að tala námsráðgjafa sem kemur inn í framhaldsskóla þar sem að brotaþoli tilkynnir atvik á skólaballi í gær alvarlegt og brotlegi eða gerði hvað sem var ætlaði brotamæðurinn er inni á gangi. Og þetta eru hluti sem við erum allt í einu núna að sitja uppi með að díla við, nýtt átak sem segir segðu frá.
við erum nýlegt dæmi að því við erum að tala þverfaglegt kerfi. Kennarar sem hringdi búin að tilkynna sama barnaverndarmálið, býsna alvarlegt okkar mati, 6 sinnum áfram, en það stoppar í kerfinu. Og þetta líka held ég ákveðin breyting og sennilega kannski var það vegna þess að það var allt of fáum einhvern málum vísað inn í einhver kerfi, en við greinum þarna líka breytingu að það virðist vera erfiðara og það getur verið mikil ábyrgð að setja inn í svona kerfi að við séum á þessum stað því að kennarar eru almennt ekki undirbúnir undir það. Og ég veit, ég ætla að fá að vera að taka smá tíma því að út í það því að það er svo sjaldnast síðan að ég hitta þennan hópina. Því lykilatriði held ég að þessi þverfaglegu kerfi vinni. Okkur hefði aldrei tekist að búa til betra ástand í Breiðholtinu nema því að löggan var með okkur, með því að félagsmiðstöðvar var með okkur, með kerfin voru með okkur. Við vonandi erum að ná því það er líka ákveðin breyting í gangi. Frábært. Já, sko, við erum kannski á aðeins öðru meiði í okkar þjónustu. Við sem sagt í Matthildarsamtökunum settum nýja skaðaminnkandi þjónustu á laggirnar í 4. febrúar í fyrra og heitir Reykur skaðaminnkandi þjónusta. Og við erum sem sagt búin að sérhanna þjónustu sem snýr að fólki sem er að reykja ópíóða, methamfetamín og svo kókaín. Og það var bara mikil brýn þörf á að koma á þjónustu fyrir hennar hóp og á fyrsta starfsárinu þá hafa 220 einstaklingar leita til okkar. Hluti af þeim hópi er fólk 16 til 25 ára og öll mál undir 18 ára vinnum við í góðu samstarfi við barnavernd. Það sem, og ég er búin að vinna lengi með fólki með vímuefnavanda og svona, sumir segja, svona lif og hrærist í þessum ólögulega hagkerfi og þekki marga og margir sem hafa samband sem treysta samtökunum og mér. Það sem ég sé mestu breytingarnar á er kannski tvennt. Eitt er að við sjáum aukningu í að sérstaklega ungt fólk er að taka að sér verk, afbrot gegn greiðslu eða á skiptum af vímuefnum. Þetta er, og þetta hefur alltaf verið, en ég finn töluverða aukningu í þessu. Meðal annars að það vera að taka svona ákveðin hita á ákveðnum málum, fara með 1 kíló kókaíni milli bæjarhluta, fara út á land í strætó, taka sér einfaldari rukkanir, brjótast inn á heimili og meiða fólk og þetta er eitthvað svona sem við sjáum að yngsti skjólstæðingarhópurinn okkar er mjög mikið og aktífur í og við höfum verulega áhyggjur af þessu. Hitti síðan það sem ég sé mikil breyting á og ótrúlega þung og erfið mál er að það er að handrukkanir eða sem sagt þegar að sölu aðilar eða heildsalar eru sem sagt að reyna að fá pening sem þeim er skuldað sem sagt þeir að vera að kaupa vímuefni. Það í dag breytta myndi þar er að það er mjög algengt að það er beitt kynferðisofbeldi. Áður fyrr var beitt sko alvarlegu líkamlegu ofbeldi, frelsissviptingum. Í dag er mjög mikið verið að beita kynferðisofbeldi. Og þetta eru ótrúlega þung mál og jafnvel eru félagar að horfa upp á kynferðisofbeldi. Þau búa í ákveðinni menningu þar sem hefur aldrei verið MeToo og þau var rosalega þolenda ábyrgð í gangi. Þannig að svona nær umhverfi þeirra er ekki styðjandi. Þetta er hópur af einstaklingum sem er mjög erfitt að ná samstarfi við að fara inn á neyðarmóttöku. Þannig að þau eru oft ein með þetta. Mikið af strákum sem lendi í þessu og líka náttúrulega konur. Þannig að þetta er kannski svona, það er meiri harka innan í þessu ólögulega hagkerfi og þar að leiðandi höfum við náttúrulega í Matthildarsamtökunum talað mjög mikið fyrir því að við þurfum að endurskoða okkar vímuefnastefnu því hún er algjör gjaldþroti. Ofbeldi er alltaf aukast, efnir eru alltaf að vera hættulegri og aðgengilegri og þess vegna svona fer þetta mjög mikið saman. Já, takk. Já, komið sæl. Ég er þessi meinti Gunnlaugur og ég ætla að tala fyrir hönd Landspítalans. En Landspítalinn er eins og þið bara vitið öll, er hjartað og lunga svolítið í samfélaginu og sveiflast mjög mikið með því sem gerist bara
út í íslensku samfélagi á landsvísu. Og við veitum mjög öfluga og sérhæfða áfallameðferð á Landspítalanum og hluti af áfallateymi Landspítalans svokölluð móttaka heimilisofbeldis sem tekur á móti þolendum í nánum samböndum. Og þessi móttaka hún staðsett á bráðamóttöku Landspítalans og þjónustar alla þolendur ofbeldis í nánum samböndum á landsvísu og á að vera svona ráðgefandi fyrir heilbrigðisstofnanir á öllu Íslandi. Mér langar kannski einna helst af því að toppikið hér í þessu pallborði birtingamynd og það langar mér kannski einna helst að lyfta upp 2 hópum. Við fáum auðvitað alla þessa hópa. Það koma allir á Landspítalann sem þurfa hjálp vegna ofbeldis, ef þeir vilja þar að segja. Það eru 2 hópar sem okkur dettur helst í huga við þurfum svolítið að lyfta upp og gefa rödd og það annars vegar eldri borgarar. Og eldri borgarar sem eru í nánum samböndum, í þolendur ofbeldis í nánum samböndum, það mjög mikil meðvirkni. Það mjög erfitt að fá fólk til að átta sig oft á því að það verði eða sæti einhvers konar ofbeldi og þetta ofbeldi af öllum toga. Fjárhagslegt ofbeldi, andlegt ofbeldi, jafnvel líkamlegt og mögulega kynferðisofbeldi líka. Þannig að þessi hópur stendur svolítið höllum fæti og á sér ekkert mjög marga málsvara og við heyrum stundum að mér langar svolítið að segja bara í gæsalöppum það tekur því ekki að gera neitt í þessu. Þannig að þegar að fólk kemur á bráðamóttöku vegna einhverra afleiðinga ofbeldis að þá þetta gjarnan svörin sem við fáum. Og það mjög erfið staða fyrir heilbrigðisstarfsmenn að standa gagnvart því að geta ekki gert neitt. Hinn hópurinn sem við langaði aðeins að lyfta upp eru einstaklingar af erlendum uppruna og stærsti hlutin af þeim hópi eru konur sem hafa litlar tengingar við innviði og samfélag, tungumálaörðugleikar eru mjög hamlandi og svo framvegis. Þannig að þetta væru kannski þeir hópar sem við myndum vilja draga svona útlínur á akkurat núna. Sæl, Alma heiti ég og formaður ÖBÍ réttindasamtaka. Bara það ofbeldi sem í gangi hverju sinni það á við fatlað fólk. Þannig hefur það verið í gegnum söguna og kannski miklu meira en við höfum þorað að viðurkenna. Og þarna hópur sem oftar miklu berskjaldaðri heldur en aðrir hópar, kannski samanborið við það sem þú varst að nefna, aldra fólk og innflytjendur. En ég held að það sé kannski ekkert ný birtingamynd eða breytt birtingamynd nema kannski það að við erum farin að kannski gefa því gaum að þetta sé í gangi. Það hefur verið svona kannski mikill ótti við að þora að segja það upphátt að þarna sé mjög jaðarsettur hópur sem beittur mjög miklu ofbeldi. Það sama hvaða ofbeldi það og þarna kannski bætist við að þarna mjög kerfislegt ofbeldi líka því að margt fatlað fólk býr í alls konar úrræðum sem þá forræði annarkvort ríkis eða sveitarfélag og þar viðgengst bara gífurlega alvarlegt ofbeldi sem kannski næri ekki að rata út í þá málsmeðferð sem það ætti að eiga heima en svo náttúrulega líka það að sem betur fyrir bæði bara með tilkomu aktivisma og umræðu að þá hafa fatlaðar konur sem eru miklu líklegri en ófatlaðar konur til þess að verða fyrir hvers konar ofbeldi og til lengri tíma líka að þora að trúa því að réttlætið eigi við þær og að þær geti leita sér aðstoðar og sótt sín mál. Og það kannski það breytast í þessari birtingamyndin sem slíkri en þetta hópur sem þarf á samfélaginu að halda og í rauninni ákall til stjórnvalda og samfélags sem það viðurkenni það að þetta hefur verið í gangi og á sér stað í miklu meira mæli en ratar á borði sem það á heima. Þannig að það kannski helsta. Þetta var sem merkimeitt það að tíminn okkar búinn. Við höldum samt bara áfram. Ég skal vera snögg. Sæl, Linda Dröfn heiti ég og kem frá Kvennaathvarfinu. Ég náttúrulega ekki tekið undir margt hér þannig að það styttir mál mitt. Það kannski rétt að það komi fram strax að eðli ofbeldis í nánum samböndum ávallt í grunninn það sama og það kúgun, ógnarstjórnun og einangrun og hverjar sem birtingamyndirnar eru og helsta áhyggjuefni hér í dag náttúrulega að slíkt ofbeldi ekki að minnka. Það koma upp nýjar kynslóðir að beita sama ofbeldinu með sömu einkennunum. Vissulega sjáum við nýjar aðferðir poppa upp og vissulega stafræna ofbeldið sem í rauninni alltaf að þróast, alltaf að breytast, við þurfum alltaf að vera á tánum og það erum við ekki. Við erum ekki að tryggja öryggi þolenda sem að verða fyrir stafrænu ofbeldi. Við erum ekki skrifa á undan, við erum mörgum kílómetrum á eftir.
Kerfin eru ekki að bregðast rétt við og framlínan er ekki nógu vel upplýst. Svo það fjárhagslega ofbeldið sem er alltaf að taka nýjar vendingar, alltaf eitthvað nýtt að gerast þar líka og verða dýpra og alvarlegra og þetta helst náttúrulega í hendur og stafræna ofbeldi náttúrulega orðið þannig að það orðið auðveldar að fylgjast með þér, auðveldar að komast inn í öll þín gögn. Með rafrænum skilríkjum erum við að sjá aukna stjórnun, konur eru að missa fjármuni, bankarnir eru ekki að grípa nógu vel þetta ofbeldi og konur eru jafnvel að afsala sér ýmsum réttindum hjá sýslumanni með rafrænum skilríkjum. Þannig að þetta svona það ofbeldi sem við sjáum að við erum ekki að ná að grípa nógu vel og alltaf eitthvað nýtt að gerast. Svo eru það eldri konurnar sem við erum ekki að ná að þjónusta nógu vel og við erum einnig að sjá stóran hóp ungra kvenna, mjög ungra kvenna og komi kvennaatkvæðið. Þetta eru börn, þetta eru 18 ára konur, 18 til 20 ára að koma úr alvarlegu, löngu ofbeldi og það þarf að bregðast hratt og skjótt við. Þannig að þetta svona það sem brennur á núna. Takk. Það svolítið flókið að koma á eftir öllu þessu fólki með allar sína birtingamyndir. En það sem við sjáum kannski, það sem því umhverfi sem ég kem úr, það sem við erum með mjög fjölbreyttar gerðir af samfélögum á okkar svæði, og þá sjáum við mismunandi birtingamyndir eftir stærð samfélaga. En allar eiga þá sameiginlegt að það þetta stafræna ofbeldi og skipulag á ofbeldi í gegnum stafræna miðla, sem að þó sameiginlegt og þó sérstaklega í ungu fólki. Og við erum að sjá svona alvarlegri birtingamyndir á ofbeldi sem að við síðan getum rakið inn á samfélagsmiðlana. Þannig að það og kannski okkar viðbrögð hafa verið þau að við erum búnir að koma á mjög nánu samstarfi við allar stofnanir á svæðinu hjá okkur, félagsmálayfirvöld, og reynum að fá alla að borðinu sem við getum til þess að tala saman um þetta og einmitt að deila upplýsingunum þó þannig að við getum þá unni með þær og brugðist við. Þannig að við vitum alltaf að ofbeldi smitandi og þannig að lykillinn að þessu að reyna að grípa gerendurna sem fyrst, hjálpa gerendum vegna þess að flestir gerendur eiga sér marga þolendur. Þannig að ég held að við það okkar áhersla eins og samfélagslöggæslan held ég að sé lykilatriði svona til framtíðar, en við þurfum að sýna þolinmæði, þetta gerist ekki á einu degi. Takk, þeir eru alltaf bara svo stórkostlegt fólk ég veit ekki hvernig ég á að vera. Ég ætla að fá að stela pínulítið meira af hádegismatnum ykkar, fyrirgefið þið, en því mig langar að heyra, aðeins að fá ykkar innslag í það sem ég heyri við erum að meira ofbeldi, fólk að segja meira frá, sem Magnús að segja, og það að koma upp meira í nærumhverfinu af því að fólk að leita sér aðstoðar, en svo hvar eru úrræðin? Hvað getum við gert? Sérstaklega þegar við erum að tala ofbeldi sem að fellur ekki beint undir einhverjar lagagreinar, eins og þú veist, svo skýrt kannski með líkamlegt ofbeldi, en svo margt stafrænt ofbeldi og einelti og í gegnum það. Hvernig getum við brugðist við því þannig að það sé að það sé gripið inn í, það sé stoppað og sé afleiðingar? Bara að því þú ert með mikrofóninn. Ég held að eins og ég sagði á hann, ég held að lykillinn að þessu sé samvinnan, að við höldum uppi virku samtali sem örast og síðan þá með alla sem að koma að, sérstaklega þá börnunum og ungu fólki, þannig að þess að heimilisofbeldi það birtist í skólunum og þannig að ég held að þeir séu lykillinn að þessu, að við höldum upp þessu samtali við félagsmálayfirvöld búa við miklum upplýsingum og þannig allan að það svo áhersla sem við leggjum eins og staðan er. Ég á bara algjörlega sammála að því að verandi þetta gamall maður þá fundum við breytinguna þegar allir hverfislögreglan í Reykjavík var skorin niður og forvarnadeildin var bara lögð af. Við bara fundum hlutir að gerast strax, það bara leið og þess vegna hef ég meldingur að það að samfélagslögreglan sé að koma sterkar inn og við finnum það líka. Og ég held að þetta samtal skipti bara mjög miklu máli bara alla leið. Við erum, eins og ég sagði, kennarar að sitja upp með mál sem þeir þurfa aðstoð við frá fullt af þessu flotta fólki hér sem þekkir það til. Samtal lögreglu þarf að ná í gegn og það þarf að vera hluti af stærra samtali og ég held að við ætlum að fá að taka undir Landsspítalanum
við erum hérna inni og ég ætla stundum að leika mér að því að því ég bý í hverfi sem fjölmenningarlegt hverfi. Við erum ekki hérna með mörg sem fæddust ekki á þessu skeri og það er auðvitað sameiginlegt verkefni sem ég held að sé lykilatriði því við erum auðvitað líka að greina það að það ákveðin, við köllum þetta gengjasöfnun en ég held að sé bara fólk safnast saman með svipaðan bakgrunn og það hluta til það að núna erum við að tala það börn eru börn til 18 ára aldurs, það er líka breyting í umræðinni þannig að framhaldsskólarnir okkar í dag að fá inn krakka sem voru ekki inn í skólunum á þeim tíma og það akkurat alls konar hlutir sem kom upp hvað sé alvarlega stærri í samfélagi þar sem að eldri einstaklingar verða. Þannig að þetta samtal og ég algjörlega á því að skólarnir sem eru nótabene eina stofnunin sem að margir erlendis ríkisborgarar þurfa að koma til. Þetta er eina þjónustan sem eiginlega garanterað að við fáum fólk til okkar sem að það má ekki sleppa því. Og það held ég sé tækifæri fyrir okkur í samtalinu að búa til meira samtal byggt á því. Það við að nota það. Alfa, skrifa orðið Linda. Takk. Ég er bara með svona draumsýn og ég trúi því svo einlæglega að forvarnir séu lykillinn að því að breyta samfélaginu og við eigum að leggja fjármagn og við eigum að leggja tíma fólkinu okkar og tímanum okkar í þetta og ég held að þið kannski hér inni og þau sem eru að horfa í streymi áttið ykkur ekki á því hvað þið eru að gera með því að taka þátt af því að þetta er sannarlega forvörn og bara með því að mæta hér og taka þetta samtal þá erum við að taka skref í rétta átt og það er það sem skiptir öllu máli, við séum að tala saman og gangi í takt. Já, ég skal bara örstugt, þetta er náttúrulega risastór spurning sem það gæti verið sér pallborð, en ég held að absolutt forvarnir, nummer 1, 2 og 3 og svo í hinum megin þá er það fræðslan fyrir framlínuna birtingarmyndir og eðli ofbeldis í nánum samböndum. Við erum með risastóran ramma sem við getum unnið inn í sem við erum ekki að nýta. Það er sláandi að sjá nýtingu á nálgunarbanni og hversu illa hún er, hversu lítið það er sótt og hversu máttlust það er enn og við eigum að geta nýtt þennan ramma miklu betur og oftar og tryggja öryggi og ég held að þetta sé, við erum mikið búið að tala hér líkamlegt ofbeldi og við vitum að þetta er bara svo miklu stærra mengi heldur en það og þar þurfum við fræðslu í dómstóla og annar staðar til þess að senda skýr skilaboð að við séum í þessu saman. Svala, svo held ég við verðum, ég verði rekin út af sviðinu, Guðmundur fyrir að kalla mig Margréti Dóru áður en ég veit af, áskorun þegar maður fólk sem glímir við mjög alvarlegan vímuefnavanda, það upplifir að það hafi ekki aðgang að almennum úrræðum eins og margir aðrir, af því við glæpavæðum það. Og þau upplifa að þau vegra sig við að leita inn í flestöll úrræði og sérstaklega heilbrigðisþjónustu. Og við til dæmis rekum símaþjónustu alla daga frá 12 til 5 og það er fólk mjög mikið að hringja alls staðar á landinu og bara óska eftir ráðleggingum hvert get ég farið, hvar er ég ekki dæmdur, hvar er ég ekki skráð að ég sem er ópíóðavanda og etc. Þannig að áskorun okkar er svolítið að finna úrræði sem raunverulega getur mætt þeim. Og við til dæmis höfum alltaf átt gott samstarf í Bjarkarhlíð og höfum vísað fólki í Bjarkarhlíð að við vitum að þar er ákveðin skilningur á fólki sem glímir við vímuefnavanda. Það er algjörlega game changer að fá félagsráðgjafa á Slysó af því að þar er hægt að mynda svona öruggan tunnel inn þannig að fólk þarf ekki að bíða í móttökunni. En áskorun er bara alltaf þetta að harkan verður meir, undirheimarnir verða hættulegri og á meðan að ríki ætlar ekki að taka ábyrgð á þessum markaði að þá bara verður þetta alltaf svona. Og ég held að við þurfum að hafa þor til þess að taka þetta samtal. Er löggjafinn og stefnan okkar raunverulega skila árangri af því hún er gríðarlega kostnaðarsöm og þannig náum við að draga úr ofbeldi. Fyrir, ef við ætlum bara að halda áfram sömu löggjöf og sömu stefnu, þá bara verður áfram allt þetta ógeðslega ofbeldi í gangi. Og þetta er ótrúlega jaðarsettur hópur. Og við þurfum að taka þessu alvarlega. Það að verða fyrir ítrekuðu kynferðisofbeldi og vera beðin að gera hluti sem það langar kannski ekki að gera, af því þú glímir við vímuefnavanda, það á bara ekki að vera boðlegt, en okkur finnst það boðlegt af því þau eru að nota ólögleg vímuefni. Og það er bara komið gott. Við skulum vera sammála því að við þurfum að viðurkenna ofbeldi allra hópa. Já. Gunnlaug, Alma, eina setningu, svo verðum við að hætta þetta. Vil ég skjóta einni setningu áður en ég verði dregin á sviðinu? Mér langar að segja eitt, af því að það er búið að nefna hérna innviði.
Innviðir eru griðastaður fyrir þá sem að þurfa einhverja vernd og það eru skólar, spítalar, félagsþjónusta og svo framvegis. En það mikilvægt. Ég bara tek undir það sem hefur komið hérna fram og sérstaklega sem að Svala sagði að við viðurkennum alla þessa mismunandi hópa. Þannig að ég ætla ekki að bæta mér. Takk fyrir allt sem þið gerið og þá held ég að við hleypum út í hátíðismat. Aðeins, hérna Margrét, hérna áður ég missi ykkur úr salnum, bíðið aðeins, takk fyrir þetta kærlega. Bara praktísk atriði, við byrjum aftur klukkan 1, þannig að þið fáið 40 mínútur. Það er afsláttur í Vox restaurant og afsláttur á barnum varðandi mat í hádeginu. Það eru vinnustofur, það er vinnustofa A hér í þessum sal. Þessum sal verður skipt upp í tvennt. Vinnustofa A verður hér. Vinnustofa 1 segi ég, nú ætlum ég alveg búin að missa þetta. Vinnustofa 1 verður í salnum Vox. Það er gengið dyrnar hérna brúnu og það er þverfagleg þjónusta við þolendur ofbeldis. Vinnustofa 2, heimilisofbeldi og landsbyggðin er í þessum sal þarna megin. Þessum sal verður skipt í tvennt. Heimilisofbeldi og landsbyggðin, salur B. Vinnustofa 3, ofbeldi og eldra fólk er í sal A hérna megin í salnum. Og vinnustofa 4 sem er svo nákvæmlega drengir og karlar sem þolendur ofbeldis er í sal FG, það er upp á annarri hæð, það er hringstiginn og upp á aðra hæð. Við byrjum aftur klukkan 1 og verðum ykkur á góðu. Takk.
að fólk fara að skila sér í salin eftir vinnustofunar. Endilega biðja þá sem ennþá frammi að koma inn svo við getum haldið áfram og klárað þennan góða dag. Ég flakkaði aðeins á milli vinnustofa og það voru fróðleg erindi sem fóru þar fram og góðar umræður. En til þess að fylgja því eftir þá ætlum við að fá fundarstjóra vinnustofuna hérna upp og ég nefni þá bara í þeirri röð sem þetta kemur á kunni. Það er Ellert Geir Ingvarsson sem fór fyrir þverfaglegri þjónustu fyrir þolendur ofbeldis. Heimilisofbeldi og landsbyggðin, það var Ásdís Ýr Árnadóttir. Ofbeldi og eldra fólk, það var María Pálsdóttir. Drengir og karlar sem þolendur ofbeldis, það var Guðmundur Fylkisson. Þannig að ég ætla að biðja ykkur að koma hérna upp. Eru blóm með það? Það eru blóm. Ég held að sé bara best að þið fá okkur sæti og svo tökum við þetta samtal svona. María, já. Guðmundur, viltu ekki bara koma nægir? Ég held að ég fari bara best og tökum þetta bara í þeirri röð sem vinnustofurnar eru merktar og þá er það sem sagt Ellert Geir Ingvarsson, þverfagleg þjónusta við þolendur ofbeldis. Hvað segir okkur? Hvað helst á þeirri vinnustofu? Já, takk fyrir þetta, Gummi. Við vorum svöruð 2 spurningum. Fyrir spurningin var: hvað þarf til þess að tryggja að þolendur ofbeldis fái sambærilega þjónustu eða þverfaglega þjónustu hvar sem þau búa á landinu og hvað stöð var það í dag? Og það var rætt það að fjármagn og mannauður væri helsta áskorunin. Þá segir sig sjálft skortur á þverfaglegu og kerfisbundnu samráði. Það þarf samræðendari vinnubrögð land allt, stuttar boðlegri lykillinn. Eigum að vinna meira samhæft áhættumat, þurfum að geta sest niður saman og meta hættulegu málin. Verklagsreglur sem ekki að virka fyrir þolendur. Í kerfisbundnum samráði að skoða það að samræma alla verklagsreglur svo það tali saman, allir ferlar og verklag. Ungmenni verða að fá sæti að samráðshópum. Þurfum að rjúfa kynslóðavegginn að úrræðin virki líka fyrir börn og ungmenni. Og gæta þess að byggja allar aðgerðir og samráð á gögnum og tölfræði. Það var svona það sem við tókum út úr þessari fyrstu spurningu. Og þá er það önnur spurningin sem var hvernig getum við styrkt samstarf ólíkra aðila, sem lögreglu, sveitarfélag, heilbrigðisþjónustu og svo framvegis til þess að bæta þjónustu og eftirfylgni við þolendur ofbeldis. Og það var talað gegnsæi, samstarf og upplýsingagjöf ekki mjög straumlínulögð og það vantar upplýsingar það hvaða þjónustu í boði á hverjum stað, hvernig fáum upplýsingar það og höldum betur þær upplýsingar. Meira aðgengi eða allri þjónustu fyrir þolendur, þarf að lyfta ofbeldisgátt 1-2 meira að tala Inngilding skiptir öllu máli, það hafa ekki allir tækifæri til að koma sín á framfæri, þurfa málsvara fyrir samtalið, fatlað fólk útsettara fyrir ofbeldi en annað fólk og skortur á aðgengi að upplýsingum, til dæmis fyrir innflytjendur. Við þurfum að búa til upplýsingar fyrir fólk sem tilheyrir viðkvæmum hópum, heyrnarskert fólk, til dæmis sem talar ekki tungumálið, það þarf að grípa þriðja geiranum inn með. Áskorun það að vera bundin af persónuverndinni, má ekki deila upplýsingum á milli sem stór þröskuldur í þverfaglegu samstarfi og svo eru peningandi, það eru helstu áskorunin. Þá þetta komið það sem við vorum búin að punktuðum hjá okkur. Hóp 1, takk. Takk fyrir þetta, Ellert. Þú ert líka samfélagslögga á Suðurlandi og spennandi verkefni sem þær eru í gangi. Vinnustofa 2, heimilisofbeldi og landsbyggðin og Ásdís Ýr. Gjörðu svo vel.
Góðan daginn, takk fyrir. Ásdís heiti ég hjá Lögreglustjóranum á Norðurlandi vestra. Við vorum líka með 2 spurningar en við komumst nú bara í gegnum aðra þeirra. En það skrifast eitthvað á fundarstjórn held ég. Það var þetta Dísa að hlæja. Annars vegar, ein spurningin var hvernig við tökum frá þær hindranir sem fólk á landsbyggðinni býr við vegna ofbeldis. Og við vorum í raun og veru með af nokkri þættir, annars vegar fræðsla. Það var sammerkt og það þarf meiri fræðslu bæði til ungra krakka, við þurfum að byrja á krökkunum, fræða þau hvað ofbeldi. Það þarf líka fræðslu til fagaðila. Við sem fagfólk þurfum líka að vera duglegri að leita ráða hjá öðru fagfólki. Fjarlægðir á milli staða. Í okkar umdæmi til dæmis aflið með þjónustu. Það rætt það að það stutt á milli staða þar sem aflið býður upp á þjónustu. Hún þarf að vera nálæg og hún þarf að vera veitt af þeim sem ekki nátengdur inn í samfélagið. Því við sáum það líka því sem kom fram hjá okkur að slúður til dæmis bara gríðarlega stærsta valdatæki í dreifðari byggðum, í litlum byggðum. Við sáum líka að heimilisofbeldi eins og það skráð í gögnum lögreglu að það að öllum líkindum mjög vantilkynnt eða vanskráð hjá lögreglu. Það eru mikið fleiri ágreiningsmál hjá lögreglu á landsbyggðinni heldur en annars staðar. Þannig að það ákveðin slagsíða þar. Að sjá, hvað ég? Já, og við ræddum mikið svolítið bara hvernig við þurfum svolítið að vinna út frá þessari menningu sem skapast í minni samfélögum og hvernig við eigum að standa saman. Því að bæði í litlum samfélögum, það bæði fólkin í því ákveðnar hindranir. Þar bæði nándin og samheldnin, hún erfið. Hún getur hindrað okkur í því að leita aðstoðar, en hún getur líka verið styrkur. Og þetta 2 hliðar á sama pening. Þannig að það sirka það sem við ræddum. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Ég hef oft hugsað út frá lögguvinklinum. Ég hef ekki starfað út á landi en ég starfað lengi hérna á höfuðborgarsvæðinu. Og ég held að það sé oftar á tíðum erfiðara að vera lögg út á landi. Það nánar allt saman og maður hittir síðan bara þann aðila sem að aðstoða í útkalli í búðinni kannski bara sama dag eða eitthvað. En það getur verið kostur líka. Getur verið kostur. Ofbeldi og eldra fólk. María Pálsdóttir. Þú væri til að koma að segja okkur aðeins frá helstu niðurstöðum. Sæl. Við fórum nokkuð vítt yfir sviðið á okkar vinnustofu sem fjallað ofbeldi og eldra fólk, en kjarninn samt var fjallað nauðsyn þess að hafa skýrt verklag ef að grunur vaknar ofbeldi, sem og mikilvægi fræðslu og forvarna á þessu sviði. Það kom vel fram á okkar vinnustofu að brot í nánum samböndum og eða fjölskyldum geta verið flókin tilfinningalega og spanna yfir langan tíma, og að það sé rík tilhneiging meðal eldra fólks að gera lítið úr eigin vanda og bera ekki sín mál á torg. Vanlíðan og óöryggi getur fylgt í að vera öðrum háður, sérstaklega ef að þessi sem að við erum háð hefur ekki okkar bestu hagsmuni eða heilsu að leiðarljósi. Eldri borgarar geta verið í viðkvæmri stöðu og við veltum því upp hvort að þörf væri á sérstakri löggjöf til að slá skjaldborg fólk að þessu aldurskeiði með sértækri lagasetningu. Það að segja ef að eldri borgarar eru í viðkvæmri stöðu, hvort að þörf væri að kveða á að það væri sérstakt brot að beita aldraðra ofbeldi að annarri vanvirðandi meðferð eða misnotkun. Og auk þess að hvort að aðilum sem að sinna öldruðum á einn eða annan hátt væri gert skylt að tilkynna ef að grunur væri að aldraður einstaklingur sæti ofbeldi. En fordæmi slíka löggjöf til dæmis í Bandaríkjunum og Kanada. En það kom mjög vel í ljós á okkar vinnustofu að fólk á því sem við köllum þriðja æviskeiðinu eftir að starfsævinni lýkur
fjölbreyttur hópur með ólíka þarfir, en það sem þeir eiga þó sameiginlegt að ef að allir eldri borgarar hafa þörf fyrir sjálfstæði og að sjálfræði þeirra sé virt og að hafa ætti mannlega reisn eldri borgara ætíð að leiðarljósi og í hávegum. Við settum fram tillögur að þróa áfram samstarf og verkferla lögreglu, félagsþjónustu og heilbrigðisþjónustu með hagsmuni eldri borgara að leiðarljósi, að þörf væri að tryggja upplýsingamiðlun og þverfaglega samvinnu milli stofnana, víkja þagnarskyldu þegar þörf á til að tryggja öryggi hugsanlegra brotaþola, þörf á að framkvæma gagnaöflun og rannsóknir á ofbeldi gegn öldruðum og skoða þessa sértæku lagasetningu sem að ég lýsti hér á undan. En síðast en ekki síst þarf að stór auka fræðslu birtingarmyndir ofbeldis gagnvart eldri borgurum, bæði meðal eldri borgara sjálfra og umönnunaraðila aðila þeirra og í samfélaginu öllu. Okkur var tíðrætt hér í morgun skömmina sem að getur fylgt ofbeldismálum. Þarna skömmin líka, kemur hún líka við sögu, en skömmin, hún þrífst í myrkrinu. Þannig að ef að okkur tekst að draga þessi mál fram í dagsljósið, þá skömmin ekki lengur fyrir hendi. Takk. Takk María. Skömmin þrífst í myrkrinu. Ég held að við séum öll sammála það. Það þrífst nú mjög vel. Þannig að þetta samtalsvegum hér virkilega dýrmætt. Þá það 4. og síðasta vinnustofan, drengir og karlar sem þolendur ofbeldis, og það Guðmundur Fylkisson. Gjörðu svo vel. Komið þið sæl. Ég var svo upptekinn að ég halda tíma því Eygló var búin að pressa svo á mig tíman. Ég náði kannski ekki alveg, en ok. Við vorum sett með drengi og síðan karlkyns fatlaða einstaklinga og það voru 4 fyrirlestrar eða 4 kynningar sem voru svo sem allar held ég svona sjokkerandi. En svo ég að reyna að fá eitthvað til úrbóta og þá var það sem svo staðan í dag þá svo mikil vantrú á kerfinu og hvernig ætlum við að laga það, hvernig ætlum við að auka traust fólks á kerfinu öllu saman. Það liggur allt undir. Það var talsverð umræða biðlista og reyna hvað gerist þegar fólk á biðlistum og þá getum við á einhvern hátt veitt stuðning þegar að fólk á biðlistunum. Það voru 2 atriði sem eru nokkuð einsæðir að segja að það var talað forvarnir. Hvað erum við búin að tala forvarnir í marga áratugi? En á einhvern hátt forvarnir og þá komum við ábendingu það ef að fara aftur í íslenska módelið. Komin kannski tími til og getum við hugsanlega nýtt okkur það á einhvern hátt. Svo kom fólk eftir á þegar það var búið að loka mælendaskrá. Og þá var það hvernig tölum við við tölum í raun og veru niður drengina og hvaða orð erum við að nota. Til dæmis eins og núna í Bakkakotsmálinu þá verið að tala fóstur og fósturheimili og fósturbörn og það taka það öll til sín. Við þurfum að gæta varúðar þar. Eitt sem ég tengdi sem kom í einum fyrirlestrinum, það var það að fötlun ekki skráð í neinum kerfum. Og það bara hlutur sem ég hef upplifað í lögreglu að vera að reyna að hringja í einstakling sem fatlaður og hann skellir alltaf á mig. Ég hef stundum leyft mér að segja það, mér finnst í raun og veru réttindakerfið eða réttindi sumra einstaklinga eru farin að vinna gegn þeim. Ég að gleyma einhverju? Rópnum? Nei, ok, takk. Kæra þakki fyrir þetta. Það voru góðar og gagnlegar umræður sem áttu sér stað í vinnustofunum og þær niðurstöður verður teknar saman og unnið með þær áfram. Þannig að þið eru laus úr prísundinni. Takk kærlega fyrir ykkar framlag. Nú stöðumalavörðurinn mættur í punkt UTH 36, NYP 01 og SY 87. Bílarnir ykkar ekki á góðum stað.
Fjallakofinn er ekki ánægður með lagningu, þannig að þið sem eiga þessa bíla, ef þið munið ekki númerinn eitthvað, þá er það bara eitthvað vandamál. En hvernig lítur framtíðin út í baráttunni gegn ofbeldi og afleiðingum þess? Hvaða skref viljum við taka í þeim efnum? Pallborðsumræður. Þeim ætlar Dr. María Rún Bjarnadóttir að stýra og hennar viðmælendur eru Grímur Grímsson, þingmaður og formaður starfshóps mótun nýrrar löggæsluáætlunar, Margrét María Sigurðardóttir, forstöðumaður Mannréttindastofnunar Íslands, Salvör Nordal, umboðsmaður barna, Herdís Gunnarsdóttir, forstjóri Gæða- og eftirlitsstofnunar velferðarmála, Sigurður Örn Hilmarsson, varaþingmaður í allsherjar- og menntamálanefnd og Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, þingmaður og formaður velferðarnefndar. Gjörið svo vel. Takk fyrir. Hafa 4 mismunandi aðilar komið að máli við mig og sagt mér að tala sem allra minnst og sem allra styst og ég rak þau öll á sviðið og ég er ekkert að heilsa með neitt, bara let's go. Eitra bingo. Það er búið að kynna alla svið, þau eru öll búin að setja ykkur í stellingar og þá byrja hraðaspurningar. Fyrsta spurning. Nú erum við öll búin að vera í dag, sum erindin hafa kannski sjokkrað okkur og önnur eitthvað sem við höfum heyrt margoft. Við höfum frekar stuttan tíma en áður en við byrjum með spurningarnar, þá langar mig örstutt að spyrja ykkur ef það eru eitthvað svona bara 3 orð og þið hafið 30 sekúndur og ég bara stopp ykkur ef þið farið yfir, eitthvað þrennt sem að situr eftir hér eftir umræðunar áður en við förum inn í framtíðina. Hver býðst til að byrja? Það eru auka sekúndur. Já, vel gert. Það er samstarf, mannhelgi og fræðsla. Glæsilegt. Já, einmitt. Ég var reyndar bundin á þinginu þannig ég gæti ekki mikið verið með ykkur. En kannski, ég veit ekki hvort það hefur verið rætt þetta. Mér er mjög umhugað svona þetta landamærileysi afbrota sem er svona svolítið nýtilkomið. Við förum kannski yfir eftir. Já, ég er undir sömu sökseldur, ég var ekki hérna í morgun, því miður, en gaman að vera með ykkur núna. 3 orð, fyrst orðið sem er dettur í hug er samvinna. Ég held að ef við ætlum að geta tekist á þetta þá þurfum við að við geta unnið saman. Upplýsingaskipti kannski annað orðið. Og svo ég læti bara staðunum, ég man ekki eftir 3. orðinu í bili, kemur kannski eftir. Já, góðan daginn. Ég var nú að hlusta bara á niðurstöðnar hérna úr málstofunum. Þannig að það sem kemur í minn huga eru ferlar, samþætting og þverfagleg samvinna. Ég myndi segja fræðsla, já, og virðing. Ég held að virðing fyrir börnum og fyrir öllum sem koma að málum, ég held að það sé númer 1, 2 og 3. Frábært, takk. Glæsileg framistæði, fá öll auka sekúndur út af þetta. En það sem í gegnum daginn þá erum við búin að tala breytingar á birtingarmyndum, við erum aðeins búin að vera að horfa á svona raunveruleikann eins og hann er núna. En þegar við horfum aðeins fram í tímann, þegar við horfum aðeins fram á við, hvað er það svona sem að brennur á ykkur? Hvað er það sem að svona þau hugsið að þurfi að leika lykilhlutverk í því hvernig við svona horfum til framtíðar í því hvernig við útrýmum ofbeldi. Þetta er bara fíkniefnalaust Ísland. Ég skal byrja, þetta er nú mjög erfið spurning, en sko ég veit ekki hvort að ég vil nú helst vera raunsær, getum við einhvern tímann útrýmt ofbeldi, ég veit ekki, ég vona að við getum minkað þannig að það sé kannski innan ásættanlegra marka, en við gerum það held ég bara með því sem við vorum að segja hérna áðan. Það er að vinna saman þverfaglega að því að geta aðstoða þá sem að bæði verða fyrir ofbeldi og beita ofbeldi. Ég held að sé forvarnirnar skiptir líka gríðarlega miklu máli að við getum áttað okkur á því, eða börn geti áttað sig á því snemma hvað ofbeldi sé. Þá meina ég bæði þegar verður að beita því og þeir sem verða fyrir því. Sjáum það í könnunum að stundum átt að krakka sig, virðist ekki átt að sjá því að þó það hafi verið slegnir þá sé það ekki ofbeldi. Þannig að ég held að fræðsla skiptir hérna höfuðmáli en ég held að ég er svolítið fastur í því að við þurfum að vinna saman. Ég þurfum að draga svolítið marga að. Ég meina auðvitað skóli, foreldrar
og tómstundastarf. Ég held að þetta sé kannski í grunninn og síðan að því að þetta auðvitað þessi stendur krökkunum næst þegar við tölum unga aðila og síðan það auðvitað ríki og sveitarfélag sem þurfa að koma að þessu. Já, ég get tekið bara heilshugar undir þetta og auðvitað efast ég því miður að við getum útrýmt ofbeldi en við getum hins vegar telja útrýmt skömminni sem að risa þáttur í mörgum af þessum svona alvarlegustu og erfiðustu málum sem við erum að fást við. Það ofbeldi í nánum samböndum og kynferðisbrotum. Þar held ég að við svona sem samfélag getum stigið betur inn. Þar verk að vinna. Það svona markmið sem við getum stefnt að og getum svo sannarlega gert betur í. Já, takk fyrir þetta. Þetta er þungar spurningar, en það sem að ég held að sé eitt verkfæri sem við megum nýta betur, það mannréttindamiðuð nálgun. Þessi fræðsla í því og til dæmis eins og UNICEF hefur verið leiðandi í fræðslu í skólum og leikskólum varðandi mannréttindi. Og ég held að það sé eitthvað sem við gætum gert betur og ég hafa líka svo mikilvægt að bregðast strax við og ofbeldi bara einn stærsta mannréttindaógn sem við höfum og ekki síst gagnvart kynbundið ofbeldi og jaðarsettir hópar og þetta er náttúrulega bara grafalvarlegt og þetta samtal í dag er búin að vera mjög áhugavert og margt svona sem stendur upp úr en samtalið og samstarfið er gríðarlega mikilvægt í þessu sambandi. Þetta er nú búið að vera mjög áhugavert að sitja hérna í dag og fyrsta lagi viljum bara þakka fyrir að fá að vera hérna og ávarpa ykkur aðeins. Eitt sem til dæmis var rætt í morgun var að rjúfa ofbeldis svona hringinn og vegna þess að við vitum það að börn til dæmis sem lenda í vandræðum oft í skólakerfinu eru náttúrulega kannski búa við ofbeldi eða hafa reynslu af áföllum og ég hef miklar áhyggjur af því og við höfum verið að ræða það mikið hjá mínu embætti að ofbeldisumræðan eins og það er mikilvægt að vera með þessa vitundavakningu ofbeldi að þá nær hún yfir orðið svo margt og hún nær yfir hegðunarvanda barna. Það farið að tala börn sem gerendur í ofbeldismálum allt niður í leikskólaaldur og mér finnst ég uggandi yfir þessari þróun vegna þess að þarna eru börn sem eru það einhvers konar vandi komin upp, hvort sem það í umhverfinu eða í baklandinu eða hvar það og það þarf náttúrulega að mæta barninu þar sem það og við þurfum að styðja barnið en ekki að gera það að geranda bara frá unga aldri og við erum að sjá það að börn sem, það bara hópur barna og kannski ekki síst drengir sem í þeim hópi sem að lenda utangars í skólakerfinu kannski bara nánast frá fyrsta degi og þau ná sér aldrei á strik og það kom nú reynda fram hérna í morgun í reynslu sögunni að þú veist, börn fara að upplifa þetta sem ofbeldi, gagnvart sér þau tilheyra ekki, þau rekast ekki í kerfinu, þeim þau eru að vel rekin, þau eru verða utangátta. Við erum að búa til umhverfi sem við erum að skapa þessum börnum umhverfi sem þeim algjörlega óbærilegt og gera það verkum að þeirra eina svar og kannski eina hegðun sem þau hafa alist upp við eða fá einhvern veginn skilaboð einhvern veginn að slá frá sér. Þannig ég held að við þurfum, þarna sé mikilvægur hlutur sem við verðum að ávarpa og taka hérna á. Og ég eins og ég segi, ég hef verið mjög uggandi yfir þessari miklu ofbeldisumræðu talandi gerand og þolendur þegar börn eru bara lítil og það hefur komið hér upp í fréttum umræðu þar sem bara það hefur verið að tala refsingar og það hefur verið í skólakerfinu það þurfi bara aukna öryggisgæslu og svo framvegis. Þarna erum við algjörlega á rangri leið og við verðum að snúa þessari braut og reyna að mæta börnunum þar sem þau eru og styðja þau og þarna náttúrulega kemur inn á það að það vantar úrræði, það vantar úrræði innan skólana og allt mögulegt. Þannig þetta það sem ég myndi vilja sjá að við myndum virkilega leggja okkur fram að rækta þennan garð sem við höfum sem skólinn styðja börnin með fjölbreyttum úrræðum og það alveg hægt. Við sjáum það alveg í ýmsum skólum þar sem þetta hefur tekist vel.
Já, takk fyrir að það er ánægilegt að vera hérna með ykkur, ég tek undir það og takk fyrir að bjóða mér að koma og deila mínum hugsunum og fyrir hönd Geðeftirlitsstofnunar hingað inn í þennan fína sal og þetta flotta fagfólk sem hér er. Ég myndi svona vilja byrja á því að segja að þetta eru tekið undir hér að það eru engar töfralausnir og sennilega útrýmum við aldrei ofbeldi. En kannski byrja á því að segja það að auðvitað er ofbeldi hvort sem það snertir þá og við erum að horfa á þolandan sjálfan eða gerandan, að þá er þetta í rauninni mjög stór heilsu og velferðarvá hjá okkur hér á landi eins og annar staðar og í rauninni ýmislegt sem við höfum tækifæri til að gera sem tiltölulega fámenn þjóð þar sem að boðleiðir eru stuttar. Í tengslu við það sem þau hafa verið að segja hérna áðan, þá vil ég taka undir það sem hefur þegar komið fram, en kannski til viðbótar myndi ég vilja bæta við að grunnurinn að því að fyrirbyggja og að veita aðstoð er alltaf að greina þarfinnar. Greina hverjar eru þarfinnar þeirra sem að verða fyrir ofbeldi og þeirra sem að eru gerendur. Ég kalla þetta vá vegna þess að ofbeldið og afleiðingar þess geta haft svo rík og stór áhrif inn í líf fólks og lífsgæði fólks til framtíðar. En það sem að þarf að gera er að hafa svolítið þarfir þessa fólks í brennipunkti og síðan að bregðast við. En hvernig gerum við það? Við erum held í því miður, ég ætla bara að fá að lega mér að segja það, að vinna of mikið í ólíkum kerfum, í ólíkum sílóm og við þekkjum það örugglega úr okkar störfum að þessir einstaklingar eru stundum að geta þetta svolítið milli skips og bryggju þegar þeir eru að leita sér aðstoðar og við erum að meðhöndla vandan með sittkoru mótinu í sittkoru kerfinu. Þannig ég held að það sem kom hérna fram áðan varðandi fræðsluna auðvitað fyrst til þess að stíga fram og útrýma skömminni eins og líka að greina þarfir þessa fólks þeirra sem að verða fyrir ofbeldi og eru gerendur, samþætta þjónustuna í kringum þessa aðila og hefja þverfaglegt samstarf þar sem að kerfin er að tala saman og við erum að mæta þessum þörfum, bæta lífsgæði fólks og veita fólki alvöru þjónustu og meðferð sem að hjálpar fólki að stíga út úr þessu. Þetta er svolítið gegnumgangandi þema. Ég fór hérna á milli nokkra vinnustofa og svo heyrði maður líka í erindunum í dag. Það eru þessi kerfi og það hvernig kerfin tala saman og kerfin séu oft kannski orðin háð sjálfum sér með mismunandi skilgreiningar, með mismunandi viðmið og svo er persónuvernd eitthvað sem kemur kannski aftur og aftur upp og er það einhvern veginn þannig að við séum búin að byggja kerfi sem eru orðin andstæð markmiðum sínum? Er það sem við erum að horfa upp á? Ég taka þetta. Ég held að það geti vel verið bara. Mörg þessari kerfi eru þetta mjög gagleg. Ég sitt núna á þingi en svona venjulega er ég lögmaður, hef starfað sem verjandi og réttargæslumaður og komið á alls konar málum. Mér finnst mjög áhugavert þetta sem Guðmundur Fylkisson nefndi hérna áðan að það sé ekki í lögreglukerfunum og kerfunum sem þið eru að vinna með gert grein fyrir því að fólk sé merkt sem fatlað sko. Ég þekki það á mínum störfum sko að strax bara í hvaða farveg máli fer strax í byrjun. Það getur verið lögreglumaðurinn á vettvangi sem skráir kannski í stað þess að skrá sko brot eða grunum brot sem heimilisofbeldi að skráir það sem minniháttar líkamsárás og það bara grípur, það er bara farið út úr kerfinu. Þannig að og allir þessi verkferlar, endurskoðun og annað sem við erum að reyna að grípa það bara náði ekki, bara út af annarkvort mistökum eða vanga og bara fólksins á vettvangi. Og það er náttúrulega líka sem að mér finnst sko, við getum talað kerfi en í grunninn sko byrjar þetta endar þetta alltaf með fólkinu bara á gólfinu, á vettvanginum sko. Ég get talað endalaust persónuvernd, ég held að við séum bara búin að persónuvernda yfir okkur og þetta er bara til trafala bara í íslensku samfélagi sko. En það er bara efni í annan landssamráðsfund. Ég nótir að þetta, við erum búin að persónuvernda yfir okkur. Ég var á Austurlandi í nokkur ár og þar var ég að leiða starfið Öruggar Austurland og þá var þetta vandamál sem kom upp aftur, sérstaklega milli sveitarfélagana og heilsugæslunnar og lögreglu.
Og þetta vandamál sem við þurfum að vinna að. Hvernig getum við tryggt þjónustuna? Auðvitað þurfum við líka að gæta persónu frelsi þessa einstaklinga sem ræðir. Þannig að þetta glíma en við verðum að finna lausn. Já, kannski ég fá að grípa boltan meðan mikrofónin gengur á milli en ég rétti mitt Sigurði Erni mikrofónum vegna þess að ég veit að hann er mikill áhugamaður persónuvernd og þá sem persónuvernd yfir sig. En málið er að sko að ef við horfum bara til þess að við viljum ná þverfaglegri samvinnu að þá verðum við að geta deilt upplýsingum. Og þá er einhvern veginn, finnst mér, persónuverndin farin að vinna gegn markmiði sínu ef það verður kannski til þess að við náum ekki að aðstoða viðkomandi með viðeigandi hætti. Þannig að allar svona hömlur á því að geta deilt viðeigandi upplýsingum til þess að ná árangri með viðkomandi einstakling eða einstaklinga, að það held ég að sé vandinn við það. Vegna þess að ég trúi því að það sé það allra mikilvægast að það er að geta unnið saman að þessu. Ég held að sé engin ein stofnun sem að mun redda þessu og við erum auðvitað 400.000 manna samfélag en við erum orðið ansi flókið samfélag og ég held að þess að það sé mikilvægt við getum einhver leyti brotið upp það sem þarf til að geta deilt upplýsingum. Það hefur verið til dæmis í lögreglunni, þá höfum við verið að tala upplýsingamiða á löggæslu, að reyna að miða okkar starf við það og við erum kannski, lögreglan er kannski þannig að sko, hún getur tekið við miklu upplýsingum en getur gjarnan ekki deilt upplýsingum. Sama með heilbrigðiskerfið og það hefur verið alveg, og við höfum ekki gleyma því að það eru til alls konar úrræði, alls konar brýr það sem er verið að reyna að byggja á milli þessara stofnana til þess að geta tala saman. Það er kannski ekki, það vantar kannski svona heildar áhrifin að því. Því miður þá er það þannig að kerfin eru ekki að þjónusta borgarana í þeim mynd sem það ætti að gera og við sáum það nú bara mjög vel í Kveik í gær að það er bara frábending frá geðheilbrigðismálum ef fólk er með einhverfu og geðheilbrigðisvanda og þá bara geta stofnanir sagt nei, við tökum ekki viðkomandi að þeirra með þetta tvennt og maður spyr sig hvernig í óskopunum getum við verið með velferðarkerfi sem bara ákveður að þjónusta ekki eitthvað ákveðin hóp og þetta á náttúrulega við börn og svo fullorðna og þetta er býsna stór hópur, þetta var náttúrulega alveg hörmulegt að sjá þetta í gær og þetta er auðvitað því miður, heyrir maður fleiri dæmi það sem stofnanir geta svona bara skilgreint sig frá vanda og þá er ekkert ljóst hver á að taka við. Þannig að þetta er auðvitað eitthvað sem við getum ekki liðið í okkar samfélagi. Varðandi, sko annað sem ég held að sé vandamáli í sambandi við kerfið er það að við erum að koma með lausnir og þá koma þær oft ofanfrá og það eru settar svona að fara alveg frá efsta lagi og niður á gólf. Svo ná þeir bara aldrei niður á gólf. Þannig að við þurfum að koma með lausnir sem raunverulega bæta þjónustuna við fólkið sem er að þjónusta fólki á gólfinu. Þetta verður að ná niður. Þetta stoppar oft í svona bara alls konar einhverjum stofnunum og starfshópum og alls konar og svo þegar þetta komin á gólf þá er ekki peningarnir lengur til eða klárast kannski eitt ár eða hvernig það er. Þannig að við þurfum núna, ef við ætlum að bæta þjónustuna, þá þurfum við að bæta þjónustuna við fólki. Við þurfum að bæta skólana sjálfa, ekki sko hugmyndina skólana. Þannig að við þurfum að fara alveg niður á gólf og þá getum við bætt þjónustuna við fólk. Já, heyrðu, ég langaði með þetta, vonandi það eru að koma upp á yfirborðið ýmis mál sem eru vonandi undirtekningar eins og þetta sem að Salvör er að lýsa. Ég get alveg tekið undir það og sagt frá því hér að við höfum upplifað það á starfstíma okkar stofnunar frá 2022 að við erum að fá innsendi erindi og erum að rannsaka okkar frumkvæði ýmis mál þar sem að þetta er stundum því miður rauði þráðurinn og þess vegna er ég að tala um þessa sílóahugsun að til dæmis börn með flókið vanda er að detta milli skips og bryggju vegna þess að ég ætla bara að segja að þeim er vísað frá Pontíusi til Pílatusar. Ýmist þau eiga að fara á Bugl, eiga að fara á Stuðla, hvar eiga þau heima og hvar á þjónustan heima. Þess vegna er ég að segja við búum tiltölulega í litlu landi þar sem að
við ættum að geta samræmt lausnir og sem betur fer er vilji fyrir því og verið að vinna að því núna í fyrsta sinn að það eru 4 ráðuneyti að vinna saman að því til dæmis með börnin með flóknavandann. Hins vegar vildi ég líka segja það að fá náttúrulega tækifæri kannski komin út fyrir spurninguna að við erum hins vegar ef við tölum áfram um börnin að þá erum við með lítinn hóp af börnum hérna hér á landi sem eru með flókivanda og þau geta ekki beðið eftir því að 2 ára áætlun birtist og nýtist þeim. Við þurfum átak fyrir þessi börn og við þurfum að byrja að æfa okkur strax í að láta kerfin vinna saman fyrir þau og bjarga þessum krökkum. Það er svona mitt mat. Hins vegar eru kerfin búin að, eru þau að þjóna tilgangi sínum eða hægt að þjóna tilgangi sínum var spurningin. Þá vil ég taka undir mig grími. Ég held að margt sé mjög vel gert, bæði í menntakerfinu, í heilbrigðiskerfinu og í velferðarkerfinu. Ég trúi því að þar sé fagfólk í fremstu röð sem hefur góðan ásetningum að gera vel, en kerfin eru með afmarkað hlutverk og þau þurfa að tala saman og það þarf að brjóta niður múra og það er hægt með lagasetningu að leyfa bæði lögreglu og heilbrigðisstofnunum, félagsþjónustum að deila upplýsingum sín á milli. Og við til dæmis erum meðal annars stofnun, reyndar eftirlitsstofnun sem að þjónum fleiri en einu og fleiri en 2 ráðuneytum. Þannig að við erum að getum unnið þverfaglega og er þvert á málaflokkana. En ég hef gjarnan sagt það líka, hvað þú ert með persónu og þú ert með einstakling, þá bútar þú hana ekki niður eftir ráðuneytum. Og þarft samræmda þjónustu fyrir mannesku út frá hennar þörfum. Bútum ekki fólk niður eftir ráðuneytum. Það eru góð skilaboð. Það er ákveðin samhljómur í því sem þeir eru að segja og það er kannski gott. Það er jákvætt. Og ég held að þegar ég horfi hérna yfir salinn hvað það er frábær mæting hérna og hvað er mæting frá rosalega fjölbreyttum geirum og hópum samfélagsins að þá er það líka hvatning í sjálfu sér vegna þess að svona fundur fyrir 20 árum verið óhugsandi held ég. Þar sem að fólk frá þessum ólíku geirum gæti verið að tala og jafnvel svona opinskátt að það væri kannski ekki allt alveg eins og best vera á kosið. Þannig að það er líka ákveð þroski sem hefur náðst í umræðinu að við getum talað kerfin okkar með gagnrýnum hætti án þess að tala þau niður. Þannig að ég vildi bara hrósa ykkur sérstaklega fyrir það. Það eru 7 mínútur eftir að þessum tíma. Ég er með motto í lífinu sem er svona passlega raunveruleika tengt að það er til nóg að tíma og peningum. Og auðvitað sem sagt er þetta oft erfitt fyrir manni minn, ég ætla ekki að gera lítið úr því, en þetta er samt ákveðin svona, þetta er ákveðin hugsunarleið vegna þess að eins og við hugsum kerfið okkar, ef við hugsum íslenskt samfélag, þá er til nóg af peningum í þessu samfélagi. Það er til fullt af peningum. Hvað getum við gert til þess að þeir fari á betri stað? Hvernig getum við hjálpað vegna þess að þetta er samvinnuverkefni? Hvað getum við gert til þess að hjálpast til að forgangsraða þannig að tíminn og peningarnir fari í rétta hluti og þið hafið svo cirka 30 sekúndur á mann. Þetta er frábært upplegg. Ég beðst afsökunar fyrirfram. Já, ég byrja. Ég langar til að byrja að segja það þegar maður sem stjórnmálamaður fer og heimsækir fólk þá eru allir sem þurfa peninga. Já. Allir. Þannig að þá er þetta eins og spurningin varðar, það er hvernig við forgangsröðum þeim. Og ég kann ekki á einhverjum sekundum að segja hvernig það verður best gert. En ég held við verðum samt sem að hugsa til þess hvað er það sem skilur okkur mestu tilbaka. Og ég held að því að það var nefnd þátturinn í gær á RÚV að það er fullt af fólki sem getur gefið þessu samfélagi svo mikið ef það fær rétt inngrip snemma. Það sé grundvallaratriði og við ættum kannski að reyna að forgangsraða peningum einhver litið þangað. Já, einmitt. Já, þegar stórt er spurt, ég held að í grunninn er talað í svona breytingastjórnum sem við erum grunninn að fást við, að þá þarf alltaf svona sense of urgency, ég kann nú ekki þýða það yfir á íslensku svona, en fólk þarf að finna til að það sé áríðandi að grípa til aðgerða og ég held að við, svona sem samfélag erum að einhverju leyti segum bara svona almennt andvaraleysi þegar kemur að þessum málum, svona fallega orð duga ekki, svo er þetta hitt bara þetta klassíska sem ég verð nú stundum var við er að
þetta auðvitað svona þverfaglega vandamál, sko, en fagstjættina sjálfar, sko, þetta svona, þó maður halda á hamri þá ekki allt naglar, sko. Og þá held ég að stór hluti af þessum málum sem að koma inn á borð til að mynda lögreglunar byrja náttúrulega sem svona félagsleg mál, sko, velferðar og félagsleg mál, sko, að ég held að að styrkja stuðningur þar skila sér margfalt, sko, annars staðar í samfélaginu. Ég tek undir það sem búið að segja þetta undan. Þetta grunnurinn öllu saman að hugsa vel börnin okkar, við vitum það. En að það sem mig langar kannski að taka þetta í aðeins aðra átt og það sko, mér finnst kristallar vel í dag sko líka mikilvægi sko frjálsra félagasamtaka því að almenningur virðist á einhvern hátt eiga erfitt með að nálgast þessi kerfi. Þannig að við megum ekki gleyma þeim, þetta samfella, við erum öll að vinna saman en ég held að þessi umræði væri ekki í gangi hér nema fyrir þrýsting frjálsra félagasamtaka. Þannig að, já. Já, ég held að það er náttúrulega bara mjög brýnt að til dæmis að útrýma þessum biðlistum og efla úrræðin, þannig að vandi til dæmis að því nú hugsa ég þetta náttúrulega út frá börnum að við erum bara að sjá það að vandin vex, færa grassera og vaksa allt og lengi og verður náttúrulega orðin mjög erfiður og bara mörg ár kannski farin að lífi barns í súginn og þetta er náttúrulega óskaplega dýrkeypt og bara, þetta er náttúrulega bara hræðilegt. Þannig að ég held að það sé engin spurning að við eigum að forgangsraða peningum þangað. Síðan langar mig að segja svona í lokin að því ég held ég fá ekki mækin aftur að við eigum, og það er auðvitað mjög gott í þessar ofbeldisumræðu, þá er náttúrulega farið að hlusta miklu meira á börn og það er náttúrulega gríðarlega mikilvægt og við sjáum það líka bara í öllum samtali við börn að þau hafa líka alls konar hugmyndir og lausnir. Þannig að til dæmis inn í skólunum og þau eiga náttúrulega fá að koma að þessu borði og þessu samtali það hvernig við getum bætt til dæmis stöðu barna inn í kerfunum, hvort sem það er inn í skólakerfinu eða öðrum kerfum. Já, ég skal lofa að vera fljót. Ég tek undir þetta með biðlistana. Ég hef nú gjarnan sagt það líka oft í gegnum tíðan að það hafa verið að tala biðlista fyrir sálfræðiþjónustu fyrir börnin í heilsugæslu eða annað slíkt. Biðlistin einn og sér er kannski ekki vandamálið, heldur biðtíminn. Tíminn sem þú bíður á listanum. Og það þarf klárlega, ég er sammála því að það þarf klárlega að skoða það því þar ert að greina upphaf af einhver vanda, þú ert að greina einhverju, þú ert að greina ADHD, þú ert að greina einhvern vanda ef við erum að tala börnin. En þegar þú segir að nóg til að peningum, þá sé ég nú fyrir mér svona söfnunarátak í sjónvarpinu. Ég sá það svona ljóslifandi fyrir mér. Hvert ég var að sækja þessa peninga og það er alltaf sótt í ríkissjóð. Það er tvennt sem ég mætti nefna, þá er það sem ég nefndi áðan. Það eru börnin með flóknasta vandan. Við þurfum að bregðast hratt við fyrir þau. Þau geta ekki beðið. Og svo er það heldur líka þetta sem við nefndum líka áðan með eldra fólkið okkar. Það er mjög stutt á milli það sem við köllum félagslega einangrun og vanrækslu og ofbeldi. Það er þunn lína þetta á milli og það þarf fræðslu og vitundarvakningu. Frábært. Ég ætla að hrósa ykkur, við erum 1,5 mínútu á undan og ég ætla að gefa ykkur hana. Þannig að þið megið nota hana að vild. Þið megið grípa mækinn. Það sem mér hefur lást að segja núna hérna upp á sviðinu er það að við þurfum að miða, held ég, nálgun okkar við áföll. Ég held að áföll sé eitthvað sem við þurfum að horfa á. Hvaða áföll verður einstaklingu fyrir og hvernig getum við meðhandla þau. Ég held að við þurfum að hafa svolítið fókus á áföll. Ég greip mækinn áðan til þess að koma að því sem ég vildi absolutt koma að. Go for it. Ég ætla bara að taka undir með Grími. Ég held að áföllin geta oft verið rótin af mörgum vanda sem að þarf að greina, talandi þarfir og síðan þurfum við að byggja upp áfram þjónustu í kringu það. Og svo eru þetta viss veikindi og annað sem maður getur spilað inn í þetta líka hjá fólki, fatlanir. Við þurfum líka að hlúa að fatlaða fólkinu okkar. Við höfum ekki gleyma því. Ég er rosalega ánægð með verkefnalistan sem þið eru búin að gefa ykkur hérna. Þið eru að fara að breyta lögunum, 2. Þú ert að fara að keyra í söfnunarátak.
þið ætlið að stýra útdelingunni, bara til hamingju með þennan frábæra panel. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta. Svona rauði þráðurinn í þessu samtali sem við höfum átt í dag við þurfum að eiga samtal, við þurfum að vinna saman, við þurfum að hafa samráð og svo það bara söfnun á RÚV. En mér finnst reyndar sem spurningin var hvaða skref viljum við taka í þeim efnum að berjast gegn ofbeldi og mér finnst nú Sigurður hafa alveg fókusað það í nokkrum orðum. Við erum að persónuvernda yfir okkur. Ég held að það sé allavega hluti af vandamálinu sem við getum breytt. Ekki spurning mínum huga. Það fer að líða að lokum og ég bara ætla að hrósa öllum þeim sem hafa komið upp að ég hef ekki þurft að skamma mikið fyrir að fara yfir tímann og sérstaklega Maríu Rún, hún var alveg upp á 10 í þessu. Sendi mér skilaboð hérna í miðju, hvað átti ég aftur að vera lengi? Þannig að ég svaraði því 15. Jú, ég segi frá öllu. En mér langar bara svona rétt í lokin, áður en Grímur Grímsson settur ríkisstjórnarstjóri kemur hérna og slítur fundinum að aðeins að ég skila bara bréfinu mínu strax. Afsakið. Grímur Hergeirsson settur ríkislögreglustjóri. Að ég búinn að eins og ég upplýsti hér í morgun, búinn að vera lengi í lögreglunni, 38 ár og ég búinn að upplifa allt sem búið að gerast, hvernig við vorum fyrir 38 árum síðan og síðan það sem við erum að gera í dag og ég sé alveg gífurlega mun. Ég sé alveg gífurlega mun á úrræðum og öllu í kerfinu og við megum ekki gleyma því að við erum búin að gera fullt af góðum hlutum en við getum gert betur. Og ég held að ég svona bara, síðan sem ég segi, við skuldum þeim sem lifa við ofbeldi meira viðbragð í augnablikinu. Við skuldum meiri samfellu í þessum aðgerðum sem við erum að vinna að. Við skuldum meira samstarf og við skuldum lausnir sem endast. Það sé svona frá mér. En Grímur Hergeirsson, velkominn í púltið. Já, þakkaði fyrir þetta Gummi minn. Komiði sæl, kæru þáttakendur og gestir. Við erum að ljúka degi sem að ég vona hafi skilið eftir spor í huga okkar allra. Ekki vegna þess að við höfum leyst vandann. Ofbeldi hefur og mun því miður fylgja okkur mannkyninu sinn. Heldur vegna þess að við höfum sýnt að við getum horft á þetta vandamál saman. Með opnum huga og sameiginlegu vilja til breytinga. Ég vil þakka öllum sem komu hér saman í dag, öllum þeim sem héldu erindi, viðmælendum, öllum sem tóku þátt í pallborðum, bæði frá lögreglunni, frá sveitarfélögum, frá heilbrigðiskerfinu, fjölbreyttum fulltrúum frjálsra félagasamtaka, fræðafólki, þingmönnum og fulltrúum lykilstofnana, auk allra þeirra sem hafa verið með okkur hér í dag, bæði hér á staðnum og í streymi. Þið, hvert og eitt, táknið í rauninni það þverfaglega samtal og samstarf sem algjört skilyrði fyrir því að við náum að tryggja nauðsynlega vakningu, viðbrögð og valdeflingu til þess að bregðast við ofbeldi og afleiðingum þess og þannig stuðla að enn öruggara Íslandi. Sérstakt þakklæti fær ráðherra félags- og húsnæðismála fyrir samstarfið og að baki þessum samráðsfundi, landssamráðsfundi og öll þið sem studdu við skipulagningu dagsins.
Ég vil líka þakka sérstaklega svæðisbundnum samráðsverkefnum lögregluembættanna og samstarfsaðila þeirra fyrir mikilvægar vinnustofur hér í dag. Ábendingarnar sem komu fram í vinnustofunum verða teknar saman og þeim deilt áfram. Þær munu leiðbeina okkur í vinnu að bættu kerfi, hvort sem það varðar þverfaglega þjónustu við þolendur, viðbrögð við ofbeldi gegn öldruðum, leiðir til að vinna gegn heimilisofbeldi hringinn í kringum landið eða bættum stuðningi við drengi og karla sem þolendur ofbeldis. Á hverju ári svara 7% Íslendinga að þau hafa orðið fyrir ofbeldi í þolendakönnun lögreglunnar eða tæplega 30.000 manns. Nýjar birtingarmyndir eru þróaðar. Oft fær enginn að vita af ofbeldinu nema þolandi og gerandi. Eitt af því sem einkenndi þennan fund var skýr samstaða að við getum ekki unnið þetta verk hvert og eitt. Lögreglan ein getur ekki stöðvað ofbeldi. Félagsþjónustan ein getur ekki brotist í gegnum einangrun þolenda. Heilbrigðiskerfið getur ekki meðhöndlað sárin sem ofbeldi skilur eftir sig eitt og sér. Og félagasamtökin okkar, eins frábær og fjölbreytt og þau eru, þau geta ekki gert þetta ein. Og þaðan af síður einstaklingarnir, hver í sínu horni. Aðeins saman getum við breytt hlutunum til batnaðar. Aðeins þannig. Góðu gestir, takk kærlega fyrir daginn og ykkar framlag til fundarins. Ég segi þessum landssamráðsfundi ofbeldi slitið. Takk.